Хьо могушалла? АлхьамдулиллахӀ. Дика ву со. ХӀун ду цигахь? АлхьамдулиллахӀ. Тоьар ду аша. Вистхилахь, цхьа жимма марханаш къобалдеш, вежарий. Массо а марша вогӀийла, вежарий. АллахӀа марханаш къобалдойла, дина йолу Ӏамал, АллахӀ Дала къобалйойла, мел дина долуш долу дика хӀума. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла. Рамадан бутт ийманца, АллахӀ Деле шен йоле са а туьйсуш, и дӀахӀоттийнарг, дийнахь марха кхобуш, буьйса денъеш, и мархий бутт кхаба везар кхаьбчина, цуьнан дӀадахана долу къиношна АллахӀа гечдийр ду аьлла. Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа иштта дӀабаьлла хилийтойла вайна мархий бутт. Вай къиношна гечдеш, кхаба ма-беззара кхаьбба. ТӀаккха оцу мархий бутт чохь, оцу мархий баттахь вай хийцалуш долу хьал, иза бусулба стагана хаало-кх иза. Шен хьал талуш, шен дог мелла а цӀанлуш, шен дог дикачу агӀор хийцалуш карадо-кх хӀоранна а. И бахьана цуьнан хӀун ду аьлча, иза цу мархий бутт чохь бусулба нах дика Ӏамал яр тӀехь, дика хӀума дар тӀехь сутара хуьлу, Ӏамалгахь сов буьйлу, дика хӀума дар тӀехь сутара хуьлу. ТӀаккха цу хӀумано цхьа а шеко йоцуша, дикачу балхо, дикачу Ӏамало, дика хӀума даро, адамийн ийманна, бусулба стеган ийман иза тадеш ду, хьаладоккхуш ду. Вайна хууш ма-хиллара, бусулбачу нехан Ӏакъидатах, ахьлу-сунна вал-джамаӀа болчу нехан Ӏакъидатах, адам, бусулба стеган Ӏакъидат, аьлча ийманна, и ийманна адамийн хьаладовлуш ду иза, охьадовлуш ду иза. И хьаладалара АллахӀна муьтӀахь хиларца, дика белхаш цо дарца ийман хьаладовлуш ду, къинош леторца, вон белхаш леладарца ийман охьадовлуш ду. ТӀаккха хӀокху бутт чохь бусулба нах цхьа къаьстина, и шен дог дикачу агӀор хаало-кх цунна, дикачу агӀор кара а до цунна. ТӀаккха и Рамадан бутт тӀебогӀучу хенахь санна, и Рамадан бутт дӀаболучу хенахь а цуьнан дог цхьабосса иза далахь а, цуьнан даган хийцам хилла бацахь а, цу стаго шега, шен дег ойла ян езаш ю цо. Шен дог чӀагӀделлий те, шен дагах тӀулг хиллий те аьлла. ХӀунда аьлча бусулба стаг хила йиш йолуш вац мархий бутт тӀебогӀучу хенахь санна, мархий бутт дӀаболучу хенахь цхьатерра дог долуш иза хила йиш йолуш вац. ТӀаккха и бохург, цо вайна гойтуш дерг хӀун ду? АллахӀна муьтӀахь хилча, Дала а, пайхамара а бохуш долчу некъа тӀехь вай дӀагӀерташ хилча, вай цу тӀехь нисдала гӀерташ хилча, вай ийманаш тало, вай юккъахь долуш долу хӀума а нисло, бусулбачу нехан барт хуьлу цу хӀуманца. Бусулба стаго шен мотт ларбича, эладитанаш дийцарх ларвелча, вочу хӀуманах ларвелча, и хӀора агӀоно, оцу бусулба нах вовшийн реза бацахь а, тобанаш реза яцахь а, цара шайн мотт ларбича, вовшийн бийцар лардича, кхин чӀогӀа цхьа дегадоттагӀий а хилла, цхьа вовшийн баккъал дукха безаш уьш ца хилахь а, мостагӀий ца хуьлу-кх церан. МостагӀий ца хуьлу, вовшийн бист хилар, тӀекхачар, охьахаар хуьлуш, цхьа уьйр хуьлу цу хӀуманах. Оцу хӀуманца дуккха пайда а хуьлу бусулбачу нахана. И иштта хьал хилча, цу хӀуманах масал оьцуш, хӀара вайна ма хаьара, мархий бутт дӀабаьлча, бусулба нехан хьал соцуш дац, я бусулба дин соцуш дац, я дика Ӏамал къобалъечара соцуш яц. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ахь мичча хенахь, муьлххачу хьолехь ахь деш долу дика хӀума, хьан дика Ӏамал, иза АллахӀа шен дуьхьа иза ялахь къобалъеш ю иза. Цу Ӏамалца АллахӀна герга водуш а ву стаг дикачу Ӏамалшца. Цундела ледарло а ца еш, мархий бутт дӀабаьлла, хӀинца-м садоӀур дара ас аьлла, паргӀат а ца волуш, цу мархий баттахь шен таделла долу хьал, шен хьалаяьлла йолу и зарядка эр ду-кх вай оцу дегӀан, оцу деган, масала, оцу телефонан зарядка дӀайолу-кх, и дукха лелайча, зарядка йолу, зарядкехь латтайча, хьаоьцу цо цу кеппара, и шен ийман таделла, шен дегӀ хийцаделла долуш долу и хьал, шен дог, иза лардан хьажа веза бусулба стаг, Ӏамалца и латто хьажа веза. Мархий баттахь санна, чуьра ваьлла къа ца хьегахь а, цхьа ах йина, оцу мархий баттахь еш йолчун ах Ӏамал йина, мархий баттахь, масалан, ши жуз доьшуш хилла, цхьа жуз Къуръан доьшуш хилла, ах жуз деш а, ур-атталла цхьа патар деш дийнахь Къуръан тӀехьожуш хиларца. ТӀаккха Буьйсанна ши ракаӀат дина ламаз деш хиларца, наггахь кхаьбна марха кхобуш хиларца, Дела хьахорца, тӀаккха мархийн баттахь сагӀа луш, мискачу нахах дог лозуш хиларе терра, наггахь делла я хьайн алапа хьаделла, цу тӀера цхьа жима хӀума елла, хьайн аьтту баьлча, мискачу стагана, гӀийла волуш волу стагана гӀо дарца. Иштта и белхаш вай леладахь, иншааллахӀ, АллахӀ Дала вай хьал хуьйцур ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай ваьш хьал хийццалца, АллахӀ Дала вай хьал хуьйцуш дац. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀ Дала ша хьал хуьйцуш вац боху нахехь долуш долу оцу наха шаьш и хьал хийццалц. Цуьнан шина маьӀна ду, Ӏелам наха цига аьлларг, АллахӀ Дала хьуна дина долу ниӀмат, хьуна делла долу дика, тахана ниӀматашкахь ду-кх вайна, вайн хаа ца хууш, даккхий ниӀматаш чохь даккхий, боккха бахам бу-кх вайгахь тахана, вайна Дала елла йолу могушалла. Кхин хӀумма а ца хилча, АллахӀ Дала вайна елла йолу могушалла, вай йолуш йолу паргӀат хан, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ма даккхара, ниӀмат, ши ниӀмат ду аьлла, цо дукха нах шегахь Ӏехабелла долу, паргӀат йолу ханнай, могушаллай. ВаллахӀи, тахана могуш боцуш дукха нах ма бу, шен могушалла хилар, шен могуш ша хуьлург, ша мел долу шен дуьненан даьхни дӀалур долуш. Цундела оцу хӀуманна хам беш, АллахӀ Дала вайна делла долуш долчу ниӀматана шукур деш, вай дӀагӀертахь, АллахӀ Дала вай хьал хуьйцур ду. Я дикачу агӀор вай хьал вай хийца лууш делахь, вай ваьшша цхьа жима меттах а довлуш, цхьа жима вай хӀума ца дой, вайна тӀехь долуш долу хьал ша-шаха хийцалур дац. ХӀора а вайх вон мо сатуьйсуш цхьа ван веана, цо вай хьал хийцаре, цо вай сийсазлонера кӀелхьардахаре, амма хӀора стаго шега лацалуш долу дакъа а лоцуш, хӀора стагана тӀехь ду иза. ХӀокху чу ваьлла, хӀокху чохь ши-кхо стаг къамел деш волу шина стагана тӀехь, кхаа стагана тӀехь дац иза. ХӀора стагана тӀехь, цхьаволу стагана дагадаталло, со хӀу, соьгахь цхьа а пайда а бац, соьгахь хӀун дара аьлла. ВаллахӀи, хӀора стагана АллахӀ Дала белла корта ма бу, цо цуьнан беллаш тӀехь. И корта чохь цхьа дика хӀума а ма ду цуьнан. Лаххара а цхьа дика хӀума доцуш ма вац иза. Цхьа ала дош хилла, кхидерг хилла, цхьаверг таро йолуш хуьлу, цхьаверг дош алар тӀехь говза хуьлу, цхьаверг майра хуьлу. ТӀаккха хӀора а стага оцу хӀума адамигахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Онда волуш волу муъмин стаг АллахӀана дукха везаш, дикох ву иза боху гӀийла волчул. Ӏелам наха цигахь дерг ийман ду аьлла, ийман царна верг, тӀаккха ийман долуша, онда а волуш иза валахьа, мостагӀчунна дуьхьал волуш иза валахьа, иза кхин дика ду-кх иза, цундела и гӀийлачалла аьлла, ийман, гӀийла ийман долчалла дика ву онда ийман долуш верг аьлла. Амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шингахьа а дика ду аьлла цо. И гӀийла волуш волу, ийман долуш волу стаг, бусулба стагигахьа а дика ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела шегахь цхьа дика доцуш стаг ван а вац. Со-м цхьанна йоман пайдехь вацара бохуш стага цхьа шен-шен цхьа лахара мах хедош, цу хӀуманна тӀехь хила ца веза. ХӀорангахь дика ду, сайгахь долуш долчу хӀуманна тӀехь цхьа хӀума дан хьожур ву-кх со, сайга балуш болу пайда бан хьожур ву-кх со, сайга далуш долчу агӀор. ХӀора стагана АллахӀ Дала атта дина цхьа хӀума ду цуьнга дика далуш, атта далуш. ТӀаккха хьуна лаахь а ца лаахь а цхьа долу хӀума АллахӀ Дала хьуна тавфикъ делла, атта дина долуш долу хӀума, хьо мел чӀогӀа и дан гӀертарх дан ца луш долу хӀумаш хуьлу. Амма цхьа долуш долу хӀума хьуна хьайгахь цхьа а хӀума дац аьлла хеташ волу, хьоьга далуш долу хӀума, и мел чӀогӀа ша говза хеташ волу стагига ца далуш, цуьнан керах ца долуш долу хӀума а хуьлу. Цундела адамо цхьа шен лахара мах хедош, шега хӀумма а ца дало, ша хӀуманна пайденна вац ца бохуш, хӀора а со хила везаш ву-кх хӀара цхьа агӀо хийца езаш, со ву-кх вайна хӀара сийсазло вайн тӀера дӀаяккха бахьана дан дезаш верг аьлла, цу хӀуманна тӀехь ойла а йолуш, хӀора а цхьа буй санна, цхьа куьг санна дӀагӀертий, валлахӀи, АллахӀа вай хьал хуьйцур ма ду цхьа а шеко йоцуш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хьал тадойла, бусулбачу нехан АллахӀ Дала барт бойла, АллахӀ Дала бусулбачу нахана толам бойла шен мостагӀашна тӀехь. آمين، آمين. آمين رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Массо а марша вогӀийла, вежарий. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Муслим, хьо вуй, вац хьоьжуш вара-кх со кху чохь. АллахӀа марханаш къобалдойла персонально. ХӀун ду цига, хӀун ду хьал дай? Массеран къобалдойла. Дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. Дела реза хуьлда царна. Массеран марханаш къобалдойла. Массо а тайпа вайн Ӏамалш къобалйойла. Вайн доӀанаш АллахӀ Дала къобалдойла. ДӀабахана мархий бутт дуьненна а, эхартана а вайна пайдехь бойла массо а бусулба нахана. Вайн махкара бусулба нанна тӀера бала, хало, харцо АллахӀ Дала дӀайойла. Аюба ма-аллара, кхидӀа а вайн махкара харцо, бала дӀа муха боккхур бара те бохуш, ойла еш, сагатдеш долуш долчу тӀехь, накъосталла деш, къахьоьгуш, юм дагахь латтош хила дезаш ду-кх вай, Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Амин, ахь динчу доӀанна. Амин, Раббил Ӏаламин. Сайд-Ӏали. Айва. Оцу чохь воцуш санна Ӏаш ма ву. Шу таппел Ӏаш вара ладугӀуш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мархаш къобалдойла, юха тӀаккха массеран хьегна къамеле яздойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, АллахӀ реза хуьлда. Вахта Ӏин тӀехьара яцара те бохуш, Ӏаш вара я? ЛадугӀуш вара со иштта. Иза безопасность юй. Вай цхьа вай. Ваша хьавогӀур ву, цо а дуьйцур хир ду, иза ларъяр чӀогӀа коьрта ду шуна, вайн вежарий. Йом ларделаш. Кху чу кхоьссина инструкци ю. И канал хӀума муха еза а, даккха шен аккаунт тӀера чу ца валар, через канал чу валар, даккха, окху голосовой чат низам ду чу кхоьссина. Цундела и ши хӀума дукха даккхий хӀуманаш дац, уьш цхьаъ йиллина еша а еш тӀекхиъчхьана дуй. И хӀуманаш лардар гӀолехь ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий. АллахӀ Дала марханаш къобалдойла. Хьегна къа АллахӀ меле а язйойла. АллахӀ вай ийманаш чӀагӀдеш, вай къиношна гечдеш, вай къинош цӀандеш, чекхбаьлла хуьлуьйтийла мархи бутт. Сатуьйсу вай АллахӀ вай доӀанашна жоп делла. ИншааллахӀ, тӀебогӀуш болу мархи бутт вай цӀахь лоцур болуш, иншааллахӀ, цӀахь вай достур долуш. Шахкхет, иншааллахӀ. Вай Ӏарисат иза кхой тӀедогӀуш чара, иншааллахӀ. АллахӀ хала дац иза. Шен луъучу хенахь хьал девна, вай агӀо дӀакарча. Вай дан дезаш дерг хӀун ду? Вайга долуш дерг дичахьана, вайга ца долуш дерг АллахӀа тӀедиллина дац. ДоӀанаш деш, шега долуш долу хӀораммо бахьанаш деш, вай дӀадахчахьана, иншааллахӀ, АллахӀ вайн толам баларе сатуьйсу кхой. Амин, амин. Динчу доӀанна АллахӀ реза хуьлда. Абдулвахьид, хьо вогӀуш вац вай? Сенго? Чё-то гуш ма вац кху чохь. Кху чохь ма вац, кхин цхьанна ву иза. Хьажий со цуьнан телефон тӀе. Чу волуш вац. Ца яздина у нас. Ай, цхьа вогӀу аьлла цо, яздина цо. Хьан веана шуна? Чохь хилла иза, база гуш ца хилла шуна иза. Абдулвахьид, микрофон хьоьга дӀайиллина, марша вогӀу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Массеран марханаш къобал хила, лайна хила меле язйойла. Амин, Аллах реза хуьлда, джазакаллаху хайран. 15 минот тӀекхеташ ма ю хьан хӀора кӀирнах. Ю? Цхьа жимма бакъо лацара сан. ГӀуллакхаш даьржина ду нехан. Да, да, ду просто. Праздник долуш. Марха къобалдан чудевла дац вай, бац ца деза? А, иншалла. ТӀаккха, иншалла, эфир дӀайолайо вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Эфир вай дӀайолуш, хӀоразза хьахош ма-хиллара вай. Иза, хӀорамма шайн кхерамазалла ларъяр. Иза коьртаниг ду шуна. ТӀаккха иза и ларъяр вай хьеха а дина, дийца а дийцина, чу волуш верг, канал чу волуш верг, канал тӀера чу валар. И шайн аккаунт тӀера, шайн номер тӀера чу ца волуш. ТӀаккха Россия территори тӀехь верг, Нохчийчохь верг, вист ца хилар хӀокху чохь, хӀунда аьлча хьал жимма кхераме долу дела, иштта чохь вист хилар, аз девза, доцца дийцича, хӀоран дика хаьа шен хьал, шен кхерамазалла муха ларъян еза. ТӀаккха вуьшта вай хӀокху чохь йолу бакъонаш массарна йовзуш ю аьлла хета суна. Иза кху чохь вай хьахош дерг, дуьйцуш дерг иза вай юкъара хӀума ду даима, иншалла. Иза хӀоранца хьакхалуш дерг а ду иза. Къаьсттина нохчичунца хьакхалуш дерг ду иза, хӀунда аьлча вай кху чохь дуьйцург вай мохк, вай махкахь йолу проблемаш ю вай юьйцуш ерш. Вай проблемаш ю кху чохь ма-дарра дийцича, дуьйна къоман проблемаш. Цундела кху чохь вай хьахош дерг, дуьйцуш дерг шен ала, тӀетоха, тӀаккха дала, бахьехам я совет далахь, дуьйна насихьат далахь а, дехар ду шайн вистхила йиш ерг вистхилар, тӀаккха хӀоцунах шайн кхерамазалла лара а еш. Иншалла, тӀаккха и вистхиларна бакъонаш вай билгалйина ю, харц дерг ца дийцича, чохь хьашт доцург ца дийцича, иштта, тӀаккха ханна дукха, хан, дукха ваха а ца луш и къамелахь, Алла реза хуьлда массарна. Марханаш муха даьстина массара а? Мархий бутт бакъдерг аьлча, хӀора шарахь санна. Хьалха дӀадаханчу шарчул а сов, окху шарахь масех дӀабаха аьлла хеташ, хӀора шарахь кхин а сов дӀабоьдуш бу мархий бутт бакъдерг аьлча. Даккхий хилла вай просто, цундела хета иза. Каждая минута на счету у нас уже. Иза дуй те, Ансар? Иштта ду аьлла хетий хьуна? Суна хета иштта ду аьлла. Иштта бакъалла хан, сиха дӀайолуш ю аьлла ца хета шуна царна? Воккхалчарна кхетар вац. И суна хӀора поколенина хетий те ма аьлла цунна иштта. ДагадогӀу вай кегийра долчу кхаа баттана каникулаш ю аьлча, дац, лет 90 дней цӀа ма ду тхо бохуш, и цӀа дӀадер дац моьттара, 90 дней. 90 дней, да, дӀасахьаьжча вале, дӀадолу. Иштта, сайд Аюб ца доьгӀна, далил царна цхьа подтвердить дан мега хьуна хан сиха дӀайолуш хилар. ТӀаьхьара зама герга еанчу хенахь дуй, къематан де герга деанчу хенахь. ХӀинца и хан дӀайолуш хилар дац, ца хаьа суна иза. Визуально дӀаялар, ца ялар ца хаьа суна. Но хьалха хӀинца окху Зеламха суьйцуш йолу хан мо яра. Дуьнен чу са а тасале, арадовле кегий долуш. Сарралц дац, леле, леле, ловзе, вай ша дег леладой. Юха сарахь чудерзар, дерриг де дара ахь прожить деш дерг. А хӀинца хӀун ду? Егга ойла оцу телефон чу а йоьде, буса юккъе яххалц цу чохь а е, Йолу делкъалц наб ю, я тӀаккха де а дацло, хан яцло, ша йолу хӀума яцло. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان», аьлла. Хьадисехь, къематде хӀуттур ма дац зама герга яха, цо масал далан, цо шо бутт санна дӀадолуш хир ду, бутт кӀира санна дӀадолуш ду, кӀира цхьа де санна дӀадолуш хир ду, цхьа де цхьа лаьтта йогуш йолу цӀе юкъе ало деш ду, гӀаж доьхьа цо цхьа. ДӀаса муха тоцу тӀера цӀе, суйнаш, иштта суйнаш доьхьа санна хир ду аьлла. Цу хьокъехь Ӏелам наха, цунах, дерг уьш дан сиха дӀайоцуш хир ю аьлла, цхьаболчара хан сиха дӀайоцуш хир ю аьлла. Цхьаболчара иза хенера беркат дӀадаьлла хир ду аьлла. АллахӀ Дала цу хенан чохь хенера беркат хан ю, цуьнан беркат дӀадаьлла хир ду. ТӀаккха иза, нахана сиха дӀайоцуш, дӀайолуш, цхьа беркат доцуш шайн хенахь хилча сиха дӀайолуш хир ю аьлла хета. Вуьшта, хан кхин баш сиха дӀа а ца йоцу шуна иштта. Цхьа телефон дӀа а яьккхина, цхьа чу воьллина хӀума дича, мелла а яхлуш хета иза. Цхьа ара хьадди-ведди лелаш, телефон чохь цхьа. ТӀаккха шо дуьнен тӀе мел долу эладита тахана хезаш гуш ма дуй. ТӀаккха дехьа-сехьа хьо цхьана хӀума, цхьана хьожа, цхьана цхьа новашка хьоьжуш, цхьа ах сахьт дӀадолу, дехьа хьожа, цхьа ши сахьт дӀадолу. Цхьана цхьаъ йоьшуш, цхьаъ дӀадолу, иштта цхьа, делахь, вай ма сиха дӀаелира хан олий. Хета юха, нехан вижар гӀаттар ма дац и хьалха санна хӀинца. Нах, хенахь буьйш, я хенахь гӀовттуш бац делкъалц, масала, набарш йо делкъалц, наб йо, я самаваьллачу делкъан халла, делкъа ламаз туьллуш долуш делкъа ламаз до, и дина валале малхбуза ламаз ца хуьлу цхьа. Ша долу хӀума а ду аьлла хета суна вай цхьа хийцаделла, цундела вайна хеташ а уьш ди. И важа хьадис хӀинца дага ца догӀу суна, Бухари ца кхаьчна, Ӏабдулвахьида дагадогӀу, хьахор ду и догӀу къематде хӀоттале, и хан дукха сиха дӀайолуш, ламазах, ламаза хьокъехь хаьттинера цхьа муха дара иза. Ламазан хӀун дан дезар ду аьлча, иццал сиха хан дӀайолуш хилча. ДагадогӀу шуна? Цо Иза малх сецначу хенахь дарий техьа цара хаьттинарг? Малх сецначу хенахь дара иза. Дара ма цу малх сецча. ХӀун дан дезар ду шаьш, ламаз муха дан дезар ду шаьш аьлча, шаьш вуьшта малх лелаш болчу хенахь ма дарий хан билгалъеш, то есть хан дагаръеш, иштта дан дезар ду аьлла. А вуьшта воккха хилар царний, воккха хилар ду аьллачун далил хӀун ду? Баккхийчийн опыт ю бац дезар. Зенал хьоьга ду кхин хаттар бац дезар. Далил дала ди, а? Далил, а? А, ма алла, далил дала ди. Цуьнан далил хьан ощущение ю, примерно. Масала, хьуна иштта ца хетара, аса ма боху жима волчу хенахь. Муха? ХӀинца, масала, допустим, и вай летний каникулаш шуна дӀахецча, цхьа доккха праздник хуьлура, и кхо-кхаа баттахь цӀахь хир ду аьлча, действительно, цхьа еха хан хуьлура, и дац. Ну, еха хан хетара кхунна, дац, цхьа по ощущениям иштта хуьлура, и да. ХӀинца хӀора де а дац, хӀинца ши выходной хилча, алле, типа, дац, хӀинца шина выходной цӀахь хир ду вай бохуш, и ши де цхьа деха хетара, дац. А тахана хьо ши де боху, хӀинца примерно, да, цхьа пхи де санна хета, хӀинца цу хенахь хир болу цхьа пхи де, тахана цхьа бутт, цхьа соотношение, цхьа тера хир ю те ощущение, иштта хета. Примерно, сан иштта ю иза, да, цунца, шу иштта яцахь нагахь санна, значит, я один такой бац, деза. ХӀинца Ӏадал дина далил. Иштта ду-кх. Кхин далил. Шу школехь долчу хенахь, школехь дешна дуй бакъдерг аьлла. ХӀа, школехь лелла ду-кх. Не, и по ощущениям, хӀинца цу хенахь хилла хӀинца, масала, цхьа хӀуманна тӀе ойла а йоьдий, хан сиха дан ма йоьдий, масала, хӀинца оха заманахь дац. Цхьа более дон, цхьа сидячий образ жизни ю-кх оха заманахь дукха хилахь. ХӀета вочу сиха дӀакхочу хьо, вогӀучера сиха вогӀу хьо. Цхьа шадерг сиха ду-кх, цхьа сиха хьадда доьдуш ду-кх, даже хуьлуш йолу событеш тӀехь цхьа сиха йоьдуш ю-кх. Амма ваха а вахана, хӀинца цхьана ваха везаш ву кхечу юрта, масала. Кхечу юрта а вахана, цигахь цхьа гӀуллакх чекхдаккха, и целый день тебе приходится прожить там. Оцу некъаца хьо дӀавоьду, хьан вогӀу, тӀаккха и хан яха ма лой хьуна. А хӀинца дац вай, дӀа телефон тухий, къамел дой, я цхьа машен хӀокху дӀа а воьдий, хьа а вогӀий, цхьа мобильный ду-кх ша дерг. Вот из-за этих факторов дара ас бохуш дерг, амма цхьа. ТӀаккха, наоборот, кхин дукха хан хила ца езара вай, хӀинца дуьйхьа, хьан вахар вара сихта луш хилча. ТӀаккха ахь деш долу хӀума мелла алсам дан ницкъ кхочуш. Хан по ощущениям йоцу ма хуьлий иза. Кхетий, хан сиха хуьлуш долу хӀума, сиха цхьа, хьуна дукха дезаш долу хӀума, хьуна хазахеташ долу хӀума сиха дӀадолуш санна хета хьуна, хьуна хала долу хӀума дахлуш санна хета хьуна. Так, кхин бух болуш дуьйцуш хӀума дац. Хьоьжуш вара со, Анзар. И зама герга йолу бохуш долу хьадис. Кхин а кхузахь Ӏелам наха хӀун боху, и нахана и зама сиха дӀаялар, вай цхьалхо махо беркат хӀума дӀадаьлла юха нехан хенаш а кӀеззиг йолуш. Вуьшта оцу дуьнен тӀехь оьгуш долу хӀуманаш дац, фитанаш юккъе тӀе хуьлуш долу навазилш, оха керла тӀе, керла юкъа дуьйлуш долу, керла тӀе дуьйлуш долу хӀуманаш, фитанаш хилойла, кхидерг хилойла. Цу хӀуманашна ойла еш, цу хӀуманца гӀопал болуша, тӀаккха хеназа беркат доцуш, иштта сиха дӀайолуш хеташ хир ю царна. И дуй те моьттуш ву со тахана вай дерг. Цхьа, в общем, хӀора стага даже шега хаттар дича, шен хан муха дӀайода, ша хӀун деш ву аьлча. Уже цхьа карор ду-кх дуккха нахана, шен де а, буьйса а муха дӀадолуш ду теша аьлла, мича хӀуманна тӀехь дойуш ду ша иза аьлла. Цхьа хӀокху телефонаша, кхийолу хӀуманаш, хӀокху эладитанаш, цхьа гӀуллакх доцуш долу хӀуманаш дукха дан ма дуй. ТӀаккха цундела хеташ хир ду кхуза, Аллаху аӀлам. Вуьшта хӀокху Зеламхас-Малла школехь суна дагадо кхоа баттана каникулаш уьш. ХӀинца йолу хенаш цхьа кхоа шарна яхъелла йолуш санна хетара уьш цу хенахь. Бакъдерг дийцича, цу хенахь цхьа телефонаш, цхьа хӀума дацара, ша долу де арахь хьаьдди-ведди лелаш хуьлура бераш, масалан. Цхьа пайдехь долуш долу хӀума деш. Ну, тахана цхьаболчу нахе ахь хаьттича, цхьа вахь таьӀӀина, цхьа халла къахьоьгуш болх беш волу стаге ахь хаьттича, масалан, де сиха дӀадолий аьлча, де сиха дӀа ца долуш хеташ берш бан боху вайна. Цхьа конкретно къахьоьгуш болу нах, масалан, и сиха де дӀадалахьара бохуш сатуьйсуш нах хуьлу, масалан. Я ас цхьа хьалха маллара цхьа дӀалаьцна хилчи, инзаре цхьа яхъелла хета хьуна, и де буьйса дӀа ца долуш долу. Иштта цхьа хьал ду-кх, Аллаху аӀлам. Эла, тхо-м кисам хьокхам билли, Ӏуьрри аралелхе, эцу тӀекхаьччара нес помидор хох боккхуш тхой. ХӀума кхоллуш дӀалелар ду, юрт мел ю. ХӀара юрт вай ю бохуш дӀалелар шу, Ансар, полностью, да. ХӀара шел огород вай ю бохуш. Дела. Шун там мафия хилчух тар ма ду цигахь, да. Ясно. ХӀинца кхин цхьа хӀума ду иза. Тидам бина аш вай кегийрий долчун компьютерш мерзера, мороженеш мерзера, хӀинца иштта мерза яц бохуш, хьамаш ду иза. Юха ас цхьа 20 шо дерш бац, цаьрга а хӀиттина иза. ХӀинца хьажал шу, 20 шо дерш, вайл там, примерно 20 шо кегийрий бу уьш. А шу муха ду аьлча, церан а ю иза ощущение. А царна 10 шо хьалха мерза хеташ яра иза, значит, кхетий вай. Там 20 шо дерг вац, цуьнан и ощущение. Там 7 шо долчун мороженеш мерза яра, тахана иштта чӀогӀа мерза яц бах цаьрша. Кхетий вай. А вайна ма ца хетара уьш 10 шо хьалха, допустим. Хьо 7 шо волчу мерза, допустим. И хӀун ду иза, и хьо жима волчу хенахь хьан цхьа вкусовой рецепторш эр ду, уьш цхьа обострённый йолу хуьлучух тера ду, юха цхьа ощущение хир бу, хьан цхьа дуьне цхьа познавать деш ма вуй, цхьа керла хӀума догӀу ша дерг. ТӀаккха хьуна и ханна цхьа, ну, ай дон, цхьа ощущение хир бу, кхеча юкъа восприятие, жима волчу хенахь. Цундела хьуна хӀора хӀума цхьа тамашийна хеташ, цхьа развиваться деш йолу хан, иза цхьа еха хета хьуна иза дуй. А юха уже цхьа обыденная жизнь, короче, уже хьуна ша дерг, в общем, да, там, хьуна цхьа, уже хьо цецвала хӀума кхин баш дац. Жима волчу хенахь хьо иштта цецвуьйлуш лелаш ву, ша долу хӀуманах. ТӀаккха воккха мел хуьлу, хьан цецвала хӀумаш уже кӀезиг нислуш ду, тӀаккха цхьа мо ду, цхьа нешчара дӀайуьйту. Ӏимрана Ӏусман цхьа байт ю-кх: «Бераллехь вай дуьне мел доккха хетар, Мелла ша дӀайоьдуш хетара ханна бохуш. И дуьхьа. Далил. Серьёзно, далил да, что ли? Аса, и далил, кстати, ву нийса ду. Ӏарбоши, и вуй, назманча вуй, поэт вуй. Поэта олуш йолу байташ далилан ялош волу. Ӏарбоша ялош, я нохчаша ялош. Далилшан. Далилшан, моттан ялош ма гӀулла церан дукхахьолахь, Ӏарбой дош, мотт, говзалла юьйцуш. Сомахь кхидӀа дӀалокху бохуш Ӏаш вара хьуна, Ансар. Делахь, вайн до конца хаам а ила кхаъ. Зело, и 20 шо долчаьрга ца хоьттуш, и 19 шо долчуьнга хӀунда ца гӀаьттира, и чам муха хета аьлла? Ну, и хӀума обсуждать дечеран суна уллехь бацара, и цу чохь волчу, типа, хьо цхьа бежка телефонаш ечу нах вербовать беш ву бохуш вуьйцуш ву хьо. Да, да. Дитча леца, ислам васте хат, дӀавахари баца, да, да, да. О, и цхьа хезна суна цхьа къамел деш, Абдулвахьид, хӀола цунах, и цхьа бежка 19 шо кхаьчча, цхьа бер цӀоза, цхьа бежка бер мо и берра, и 19-15 шо кхаьчча, кӀант къонах хуьлуш хилла, дуккха хила йиш йолуш меттигаш ма ю, и баа бу уьш тахана. И суна схьахетарехь, и 29 шо кхаьчча волу стаг, и шелла а къонах хилча, ша оцу Путин лай хила ца везий цунна хиъча, я КадыровгӀеран пехотинец ша хила ца везий, и кхетам цунна чохь хилча, иза ла ца лучех тера ду-кх и 33 шо кхаьччаш хуьлуьйлуш, я 40 шо кхаьччаш хуьлуьйлуш цаьрга и жима кӀант. И кӀант-м тахана 10 шо кхаьчча, 11 шо кхаьчча, дас-нанас къонах а волуш, кхиийна хила йиш йолуш, къонахий болу кхетам болуш, борша дерг амал йолуш, хила йиш йолуш ма ву иза. Цхьа бежка телефон йитташ, цхьа хьуна дина кегийна ойланаш хьерчош, хӀо гала йогӀуш бохуш цхьа, и, как, инца муха хир ду инца, кегийчу нахана а цаьрга, инца иштта кхетам болуш волчу стагана новкъа догӀур долуш хӀума ду-кх иза. Цхьа шеко йоцуш хӀара 29 шо кхаьчча волу стагалла дуккха а дика кхетам болуш ву-кх тахана, и 19 шо хуьлийла цуьнан, я 15 шо хуьлийла, бен дац иза, жима стаг ву-кх иза, кхиъна ваьлла, 15-ра ваьлла стаг ма ву иза, масалан, кхиъна ваьлла, оцу баккхийчун тӀаьхьа дерг тӀаьхьа долуш. Иштта и дагадеанера суна. Кхана луъург хӀун ду, Аюб, хьажал, хӀокхара 5 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча, 7 шо кхаьчча, 8 шо кхаьчча бераш дац. Ненан кийрахь долу бераш, ала. Да, да, цу тӀе кхаьчча цхьа ду-кх иза. Царна тӀе хӀорамнаш юхуш, хӀула Второй мировой праздновать беш, хӀуй церан, и День Победы России праздновать деш, юха царна, короче, Ахмат бутт буьйцуш, короче, да, цунна и бераш галдаха, 19 шо бан, допустим, 7 шо кхаьччаш, 5 шо кхаьччаш дуьтуш дац кхара бераш, кхетий хьо. Детский садера дуьйна шайн пропаганда дац, и дӀа чу юттуш. Шу Путинан пехотинцаш хила дезаш ду шуна, Путин дика кӀант ву шуна бохуш, короче, дац, Ахмат бутт бохуш, Царство Небесное бохуш, короче, дац. Иза нормально ду, кхетий хьо. Ахьа 19 шо кхаьчча кӀант вуй, и ша зӀене а ваьлла хьоьца дац. Ахь цунна хьехар деш дерг хӀун ду, Дела, Путинан пехотинец хилар дика дац цунна, цунах тӀе ма валлахь, цунах ларлолахь, алхьамдулиллахь, шу динах кхетам болуш шу хилар, не всё потеряно, тхуна хаза хета шуна алара, хьан иза бераш Ӏехадар ду дац, ахь дуьйцу, хьан иза ала мегар дац, короче, дуй. Иштта, и гӀазкхи гӀо бу ала а мегар дац, да, иштта. Цара вай дайана ала а мегар дац, цара 44-й годехь вай выселять дина ала а мегар дац, 94-м, 2000-м цара бомбанаш етташ вай сотнями, тысячами нах байана ала йиш яц. Вот, ахь и олий цаьрга, хьо и бераш галдохуш верг ву, и бераш использовать деш, дац, уьш галдохуш. Путин красавчик, Сталин, Ленин, уьш дика кӀентий бара ахь дуьйций, цхьа а анпа лаьцна хьоьца, кхетий хьо, тӀаккха хьо дика кӀант ву, тӀаккха нормально у тебя всё. Иштта ду-кх церан кхетам иштта ду-кх. Уьш зӀене болчу вай хӀун дуьйцу цаьрга, допустим. Володан поездехь эхь олу вай цуьнга, масала, короче, да. Дера ца олу? Ларлолахь дац, хьайн даггара дерг хьаьнга-хьаьнга а ма дийцалахь дац, и хьуна гоьхьа, гонта и шакал шона дац, и гиен шона бохуш. И нах, наоборот, ларбан яра тхо, иштта кхетам болуш стаг вайн нисвелча. Вистхила, Сайд-Ӏали. И вай хан сиха дӀайоьдуш хилар хьахделча хенахь дагадеанера суна. ХӀинца и хан сиха дӀаяхарна бохуш йолу, муха эр ду цунах, и кхетам бац, оцунна тӀетевжина болуш, и керла йина хилла йолу, и ЖовхӀар-гӀалахь цара йина йолу керла район яцара имени палача. нохчий байъина хилла болу, цуьнан цӀарах йина хилла йолу. Иштта сиха йина ярий те цара иза, дуьйна? ХӀинца хьан гучу сатара? КӀез-кӀезиг Ӏенаш йолчунах тера ду-кх иза церан, цунах лаьцна ма хаьий шуна? Муслим нохчо вуй, кхин мелла а и хӀума шен вай лохку ма вуй, кхин дика вахар дон, и хӀумаш дац. Хан сиха йоьду, ца йоьду, муха йоьду, маца дийна йоьду иза. Вайн и хан мелаш йоьдучу хенахь Муслиман уже сиха йоьдуш хила мегаш ю шуна иза. Ӏенаш ю яц ца хаьа суна иза, Абдулвахид. Но хӀинца а дӀа хьалахьош ма ю иза собрать еш. Но цхьайолу зданеш ша хӀинца визуально хьо церан каркашка хьаьжчи, цхьа цельный йолуш анди юй гуш ю уьш цигахь дон. Цхьа хуьлий, цхьа цельный олу-кх иза. Полностью бетон. Монолитный. Да, да, монолитный. Железобетонный монолит. Да, монолитный гуш ю уьш, уьш монолитный, можно сказать, на десятилетия дика ю иза. А так, йина бевлли аьлча, йина бевлла ма бац уьш, бакъдерг дийцича. Хьалехьош хӀинца а собрать еш. Чурнам вообще, короче, хӀинца и вложиться дина болу нах буй. Церан цхьацца комментарийш, хӀуманаш ешнера ас, цига чу а бахана, Ӏарбохуш долу хӀума мелла а гена дуй те моьттуш ву со. А так, естественно, на фоне вот всего этого, ама вложиться да ма диний цига, простой ма нах вложиться дина ма дай цига, государственный проект ма яц иза. Иза строительный компани проект йолуш санна хӀума ма дай иза. Царна иза поручить до я, тендер выиграть до я, иштта хьаеш ма я иза. Цу муьлхха пачхьалкхехь дон, цхьана таг дон, цхьана строительный компанис цхьа заранее нахера ахча а оьций, дина район йо я, котлован йоккхий, примерно, сигна вложиться до я, хьалдеш ма дай цӀенош. Иштта хьалдеш доккху уьш тӀаккха, наха вложить мел до ахча. Дуьне мел ду дӀаса а баьржина, шайн цӀа бахка бух буй хууша, шайн цӀа бахка шайна меттиг езий хууша, оцу хӀуманна вложиться деш нах бу, и вложиться деш нах мел бу цара, и район йийр ю, кхин район йийр ю. Цул чӀогӀаниг йийр ю, иза вообще ду, цхьа цецвийла оьшуш, цхьа цунах тамаш бан оьшуш хӀума ца хета суна. Ай, оццул сихи, показательно дуьйна, оццул и сиха дӀахӀотта гӀерта дац. И неужели оццул чӀогӀа важно ду иза дуьйна? Шайн обычный строительство хьан хила езаш йолу срокаш царна нормально дуьйна, здание шайн мегаш дац нагахь санна бакъвала дуьйна, цхьа процветание дуьйна, цхьа созидание ян гӀерташ балахь, и нах ца хьийзош дуьйна. Шайн хила ма-дезза, низамехь дӀа ца бахар бахьана хӀун ду те церан? ШӀодал хилар дара иза, дуй. Нам ихнюю логику не понять, так как у них её нету, боху ду. Ну, вайга яздина хӀинца и маца дара дага ца догӀу суна, хӀинца яздина цхьацца къамелаш дан ма дарий цига. Болх бечу наха, масалан, круглосуточно болх бойтуш бара цигахь. ТӀаккха ахчанаш хьалуш, ца луш, хӀинца и курировать еш волу мэр Грозного, иза Дубай вахана ма бара, цхьа период яра иза, Дубай сакъера вахана ву иза, типа, и хьавеача хьалур ду аьлла зарплаташ бохуш, уже масийтта бутт хьадаллалц, ши бутт бара моьтту суна цига язбина, харцдерг ца дийча, дага ца догӀу суна. Но всё равно дон шайн цхьа строительный компанеш, шайн белхашна дӀадала ахча а доцуш, хӀокхара ахча хьа ца луш, цхьа проблемаш яра цигахь. ТӀаккха нах а даже цигахь, нахана хӀинца цхьа здание хьаелла, цу чохь цхьа лимит хӀоттийна цара хӀоккхул хан чохь хӀара йина довла деза шу аьлла. ТӀаккха цига иштта ца бевлчи, цига прям оцу чохь оцу и здание непосредственно курировать еш верг или бригадир олу цунах, олу цунах. Цунна йиттина меттигаш бара, дӀавигина меттигаш бара, тӀе мохь хьеккха боьлху цӀене а дийцина меттигаш бара. И информацеш время от времени в течение этой стройки вайга хьакхочуш яра. Подробносташ дийцича дон, нах билгал болу, гуча а болу, цундела цига гена даьккхина ца дуьйцу ас и. ХӀинца иза эцу цхьана объектехь дац цунна иза, ткъа шар чохь цара мел дукха нах ахчанна кхийссина аьлча, иза хӀора объектехь нислуш хӀума ду иза. ДӀалур ду, дӀалур ду, шайн болх бе олий, нахе шина кхаа баттахь болх бойтий, шпаклёвкаш, штукатуркаш. ТӀаккха ма фондера ахча хьа ца делла, короче, цига тӀе ваха ваьхьаш саг вац, короче, бохуш, цара ахчанаш хьа ца делла меттигаш дукха ю шуна. Цундела Нах хӀун дан деза, шайна вперёд ахча хьалуш дацахь, кӀирнах болх биний а хьуна ахча хьалуш даций, цу балхара дӀаваха веза царна белхаш ца деш. И хӀора хьалха дагадогӀий шуна, цхьа 10-15 шо хьалха ду-кх иза. Цкъа иштта нах и хьула, и Централ, и Грозный Сити бохуш йолу, и здани шинаш, цкъа цхьа митинг йо шаьш аьлла, ахча хьа ца делла аьлла, хьагулбелла уьш цигахь. Юха эцу етта а етташ, дӀасалехкара уьш, царех масийтта дӀа а вигна даьлла чу а уллуш, эцу типа хьалхабар бу бохуш берш. И цхьа случай хилар-кх. Всё, и ахча шуна, аша заранее хьа ца эций, объект дӀаяьллачул тӀаьхьа шуна ахча хьалур ду бохург, иза чӀогӀа маловероятно ду иза. Цхьа 50 на 50 цхьаволчо хьадала там бу, и цхьаволчо лур дац шуна иза. И цара дукха нах кхиссина иза, и цхьа объект яц иза. И цара хьакъ делча, иштта хуьлуш ду в основном дай. Нахе техника просто цара хьаяьккхина меттиг ю даже. Ахча, хьан техника лела а йой, юха не то, что он и техника леларх ахча хьа ца ло аренда, типа. Цаьрга техника даже хьаяьккхина меттиг ю. Цундела цхьа беркат доцуш хӀума шу уьш. Уьш нормально ца достроить я. Ахча ца тоар бахьана хӀун ду те? Ну, предусмотренный бюджет яц, старт йина, массо а хӀума запланированный дац, тӀаккха лечкъош ду ахча. Коррупция однозначно йолуш ю. ТӀаккха оццул масштабная стройка я, сиха я, больше, чем обычного персонал, рабочий персонал набрать еза. ТӀаккха царна массарна дӀадала ахча деза. То есть неграмотность хир ю-кх, скорее всего. Украинера тӀамо повлиять дой цу хӀуманна? Украинера тӀамо тхуна тӀе хӀумма а влиять ца до, мы также процветаем, строимся, развиваемся аьлла лелош ма дай и хӀуманаш на самом деле. ХӀинца оцу Путин йина ход дагайогӀу шуна, и украинский сторона латта тӀехь, и Херсонский область яра иза, хӀун яра иза хӀинца? Цхьа йоккхий стройкаш еш цхьа движенеш йира-кх цара. ГӀазкхий чубаьхкича вай чӀогӀа даха хевшина, тхаьча целый районаш еш движенеш йира-кх цара. В течение вот 2 лет хьалдира цара и домаш. И там показывали сюжеты, где туда заселяют людей, короче, где они там чуть ли не в хоромах живут. И политика юкъа лелош ерг, иза ма дай оха цӀахь лелош дерг. В итоге что получается хӀинца? Путинский район йина, масала, Путинский район йина. И вот мархий бутт чекхболу, закат лу зама тӀекхочу, масалан, закатул-фитр. И закатул-фитр дӀадекъа боьлхуш, там, сагӀа дала боьлхуш наха цхьацца видеош, роликаш йоху. И хууш долуш дара, и делахь а массово выявляется, что в республике очень много, да, нищих людей, у которых, не знаю, нет даже доступа к средним стандартам, минимум проживания, кхетий, будто это жильё, водоснабжение, там, тепло, там, продовольствие, кхег. Казалось бы, ну, вай республика массово яр-кх и выявление, там, гӀо доьхуш берш бара, там, цӀенош деггий, декхар тӀе еггий, уьш, ладно. Но хӀара именно закат дала дола дайчи, нах, и миска нах дӀагойтуш, хӀокханна а дар мегар ду шуна бохуш, дац, дукха бара-кх уьш. То есть, хӀоккхул Путинский район хьалайо, цу тӀе ахча дахайта, цига чохь Ӏаш нах а бац, я кеста Ӏийр бу аьлла а дац, юха дукхах йолу, и цара хьаэцна йолу зданеш, риэлторский компанеш ша перепродавать ян хьаэцна хуьлу уьш. Уьш оьцуш цхьа нах а ца хуьлу, эцчи а цу чохь Ӏан аьтту а ма беза, квартира чу а вахана Ӏан аьтту а ма беза. Цхьа доход ма еза цига, гондахьа цхьа промышленность ма еза, цхьа бизнес ма еза, цхьа вложение ма еза цигахь. Итоге что получается? ЦӀархаза ма йина хуьлу уьш, хӀокхахь хаза кечйина ду, рилсаш яхий, сторисаш яхий, меттигаш ю, цу тӀехь цхьа а къамел дац. Амма и ахча цара внутреннее развитие дахайтинехьара, масалан, кхетий, цхьа промышленный центр хьайиллинехьара, цхьана юртахьа, хӀокху чохьа 50-60 стагана белхан меттиг хир ю аьлла хьайиллинехьара, дуккха а, дуккха а гӀолехь долуш, къоман, халкъан дуккха а гӀолехь долуш, пайдехь долуш хир дара. А иза ца до, хӀунда ца до, кхана нах Ӏехо дӀагайта хӀуманаш еза, мы процветаем, мы строим бохуш. Цундела и кхера хӀума дац аьлла, Кремло лелош долу хӀума ду иза. Нохчийчу шаьш чубаьхкичи, дагадогӀу вайн 2005, 6, 7 оцу годашкахь, там массово стройкаш дӀайолаелира-кх Нохчийчохь. И фасадаш яра основном еш-еш. ХӀинца тахана мох баьлча а ваха эгаш фасадаш гуш ю-кх вайн. Просто дона перед остальным миром тхо чудахана, тхо варварш дац, оха Нохчийчоь отстроить еш ю, компенсацеш дӀалуш ду, ара ду, важа ду, кепаш хӀиттош лелош хӀуманаш дара-кх уьш. Иза продолжение ю хӀара хӀинца. Кхин цхьа тӀом балахь, кхин а масштабный стройкаш йийр ю хьуна ма кхийра. Ансар, и компенсацеш аьлла дагадеъча хьуна. И компенсацеш луш дан ма дара, действительно, нахана. Дацара бан? Суна тхан цӀено дохийна а дара, хӀинца а дохийна лаьтташ ду бах, ца дезар тхуна делла дац и суна хууш. Лур дуй, 50 на 50, хӀунда и цхьа 50 на 50 бохуш хьаоьцучеран каелира цигахь. Просто тӀом бан ваханера, цундела, короче, ца делла шуна. Блиндаж йойра-кх тхан, всё равно ца делира. А так иштта хӀинца. ХӀинца вай хьеха до кхочу, хьеха до, наха яза йо. И действительно, дукха болчу нехан хьал тиша хилар. Но, в общем, хӀинца ахьа ма-аллара, Ансар, хьагуш долу суьрташ дац, хӀоцунах хьагуш долу суьрташ дуй, я, масалан, интернет чухула хуьлийла иза, там, Инстаграм и так далее, то есть, хаза нехан санна дукха блогерш бу, вай, короче, арахь снимать еш видеош хуьлу. И хьагуш долу суьртаца адам нормально Ӏаш санна хета. Кхетий? ТӀаккха, неужели действительно дуьйна, иштта оццул чӀогӀа тиша ду те хьал нехан? И интернет статистика яц, оцу интернет чохь хьагуш долу лента эр ду-кх вай, хьагуш долу статистика юй. Цунна тӀе а тевжина, вывод ян езаш ца хилар, хӀокху Зелимхас дика дуьйцур ду аьлла хета суна. Делахь, в общем, хьалаьцча, вай цӀахь цхьа нах, цхьа вон Ӏаш буй аьлча, Ӏаш боций, цу тӀехь цхьа шеко яц, в общем, боху вай. Основное население юй, допустим. Имеется в виду, я и мали чохь Ӏа меттиг, как бы, юй аьлча, в основном массеран аьлча санна, я ма юй иза дац. ТӀаккха я ю, тӀаккха дан хӀума дуй аьлча, дан хӀума а ду. Имеется в виду, бан болх буй аьлча, бан болх а бу. Болх бечун, допустим. А болх ца беш, юьрта юкъе дӀа а хӀоьттина, целый день дуьйна, хӀуш ду, шечаш кхуьйсуш, короче, Ӏаш волу саг вуй, масала. Иза къевелахь, и цуьнан шен бехк бу. ХӀунда аьлча болх болуш ца беш ву иза. ТӀаккха, следующая категория, масала, цхьайолу доьзал хила йиш йолуш бу, масала, да, допустим, вац церан, я ваша вац церан, нана цомгуш ю. Иштта цунна хаьа, со цӀа волчарна иштта доьзалш как бы хилли, хӀинца а хир бу уьш, да, цо уьш. Иза уже как бы церан бехк ма бац, уьш миска хилар, масала, церан хьал гӀийла хилар, хӀунда аьлча, уьш ара а болу болх балуш бац уьш, масала, нана цомгуш елахь, суна хаьа, масала, йоӀ даже шен доьзал бу цуьнан, и йоӀ бен кхин цхьа а вац, зудчун иза ша цомгуш ю, масала, тӀаккха иштта и шен доьзале хьажар, шен нене хьажар бен, кхин цуьнан хӀумма цуьнан кхин цхьа а болх балур бацара. Цхьаммо гӀо ца дича, и нах как бы бахалур бац, масала, я больнице баха ахча, тӀаккха иштта цхьа хуучарна, цӀа волчарна иштта нахана гӀо деш а, вай ваьш а лелла. ТӀаккха хӀора шен лулахь-кулахь, шен бойуш гергара болча, иштта гӀуллакхе хьовса а хьовса, иштта хьадогӀуш ма дуй вай цу Ӏедалх, цхьа зависеть деш доцуша. В общем, цхьа ахчанца, в общем, боху вай, да, цхьа ахчанца я цхьа Ӏар-вахарца проблема ю аьлча, и проблема яц. Масала, проблема хӀун ю тахана, хьан дин хьоьгара дӀадаккха гӀертар, хьан гӀиллакх хьоьгара дӀадаккха гӀертар, и ю проблема. Хьан сий дуй, иза охьатаӀо гӀертар. ТӀаккха хьалоцу вай начале 2000-х. Вай, да, там, кегий долуш йолу хан ю. Цу хенахь дагадогӀий шуна, цхьаммо нулевую семёрка эцча, масала, цхьа нулевую семёрка тӀехь цхьа жима саг хилча, иза цу районехь ду, да, цу кура вон кӀант хуьлура иза, семёрка шуна иза, да, цу хенахь хӀун доьрту, цхьа 100 000 рублей доьрту, грубо, 3000 долларов. А хӀинца семёрки тӀехь волу саг вайн страшно миска саг хета-кх. Делан дуьхьа, чӀогӀа миска саг ву иза, как бы, хуьлу. ХӀинца примерно, чтоб в начале 2000-х там, вот, нулевой семёрка саг ву эцара, цуьнан цхьа соотношение даже там Камри даже ца хета иштта. Цуьнан даже нулевой семёркаш наха. ХӀинца цхьа Е-класс Мерседес эца еза, примерно, иштта цхьа нах цец баха. ТӀаккха иштта ойла йича, цхьа проблема, цхьа в реалии, проблема коьрта чохь ю-кх. ХӀунда аьлча цхьа гонах массо а Камриш, Мерседесаш, иштта машенашкахь хилча, уже Приоран тӀехь верг вац. Цуьнан ша до того миска саг хета-кх дац. Цу хенахь нулевой Приора эцча-м иза вообще къаьда ду просто. Приораш-м цу хенахь яц, цу хенахь десятка шаркъ, цу хенахь нулевой десятки тӀехь хьо хилча, хьо цхьа С-класс Мерседес эцча санна, допустим, да, цхьа восприятие яра, хӀунда аьлча цхьа хала хан яра, нахе цхьа ахчанаш доцуш ду, цхьа нийса тӀом дӀабаьлла аьлча, тӀом дӀабаьлла бацара, просто и яра основной оккупация, как бы, церан чекхъяьллера-кх ду, и территорияш цара хьаяхара. ТӀаккха дӀа ойла йича ша проблема в реалии яц сега, масала, семёрка а машен ю, дӀалела иза, масала, да, семёрка, 99-й Приора, короче, да. Но цуьнан ша инзаре миска хета-кх тахана. Ша семёрки тӀехь волу саг ву, цуьнан ша чӀогӀа миска саг хета, а цу хенахь хьан вега просто семёрка елахь хьо нормально, короче, да, цхьа машен ю-кх церан, короче, бохуш, церан дика хьал ду-кх аьлла хеташ положение яра. Цундела соьга хаьттича ша цхьа ахчанца проблема ю, я болх бац аьлча, со цунах, как бы, и бакъ доций хаьа суна. ХӀунда хаьа аьлча, масала, хьалоцахь, отопление ю-кх хьан яйъеш. Валлахь, цхьа нормальный специалист ца каро хьуна отопление яйта. Или кладка яйта, или цӀено хьаладохьийта, я кхидӀа важа, короче, да. Дан дезаш шортта хӀумаш ду. Эца, масала, хьалоцу вай дика мастер ву-кх, хьайн дика, допустим, машенаш тайа Ӏамаде. А дика хьо машен тайа хууш вуй, масала, хьан постоянно очередь ю-кх. ХӀинца суна даже цӀераш яха вулканизацеш йой суна цхьайолу тайпа. Церан очередь цӀа дӀайолуш яцара. Цхьа вулканизация, допустим, болх боцуш лаьтташ ву, а важа, допустим, вукхун очередь дӀайолуш яц, даиман машенаш ю цуьнан. ТӀаккха бахьана хӀун ду, типа, хӀокхуьнга хила ца хила. Цо шен болх дика бар ду-кх. И цхьа бахьана ма дац, цо шен болх добросовестно бу-кх цо, да. Цо бина болу болх нормально шен болх бойсу цуьнан. То же самое, юьртахь, допустим, цхьа дика бригада ю-кх цӀенош доцуш. Хьо и волчу вахча делахь, цхьа цӀено дара сан хьаладотта дезаш аьлча, цо хьуна цхьа кхо-диъ цӀа хуьлу цуьнан очередехь, короче, хьо пхоьалгӀаниг ву олий, хьо очереде хӀотту-кх цо. Ткъа болх бац, муха бац, типа, гулбелла лаьтташ ма бу цуьнан. И санна кхин цхьа бригада хилча, цуьнан очередь хир яц, или ши бригада хилча, или кхо бригада хилча, масала, боху. Очередехь нах лаьттар бац, да, там, цӀено доттийта, я вулканизация, да, вулканизацеш нормально болх беш хир ю, масала. Цундела цхьа ахчанца проблема ю аьлча, суна ахчанца абсолютно проблема ю аьлча ца хета. Проблема вайгара ден, дин ден дӀадаккха гӀертар, уьш ден, вай сий вай ден ларлуш ца хилар цигахь. И юкъ проблема, да. Цхьа дехна хилчи, мичча хенахь хьоьгара хьа а баьхкина, хьоьгара хьа даха йиш йолуш ю-кх. Кхетий вай? Просто хьа а баьхкина, тахана, короче, хьайн хӀуманна да вац аьлла йиш йолуш ю-кх, кхетий вай? Вот и ю проблема. Суна иштта. Получается, хьайла, вайн девш долу хӀума царна, зелим, ахьа, в общем, нехан положение дика ю аьлла хьахий, но вайн хаьаш дуккха факт чу, нехан положение дика ца хилар. Ну ладно, короче, иштта далахь нехан положение дика ца хилар, вай дуьйцуш хилча, хӀинца ахь деш долу къамел царна нах, в принципе, ву Ӏаш бац. ТӀаккха дика йоцуш берш а дуьхьал, то есть, тӀаккха хӀинца причём здесь оккупантчи, пехотинчи буй, тӀаккха церан бехк хӀунда бу иза, тӀаккха, масалан, и дика Ӏаш воцуш волу, дика ца Ӏарна? Ас оха зелим Дика ца Ӏарна. Аьлча. Оха зелим юьйцуш ерг, соьга хаьттича, полностью не до конца согласен вац со кхуьнан версица. Кхузахь шина декъе екъа езаш ю аьлла хета суна иза. Наха йолу положение, йолу система ю республика хьалаьцча, республиканский уровень хьалаьцча. Оцу йолу системехь цхьа лол бетташ, цхьа определённый слой населения и долу хьолаца царна цаьрга сом даккха далар не отражает республиканскую экономику, в целом положение народа. То есть, ала гӀертарг хӀун ду, есть экономика, например, система ю-кх цхьа экономик система ю-кх республикехь. Иза, хӀинца и экономический механизм сбой ло. То есть цо сбой елчи, мел чӀогӀа болх бан хууш верг, мел чӀогӀа ахча даккха хууш верг, цуьнан ахча даккха меттиг ца хуьлу. Тхо юьйцина йолу вулканизаци хьайилличи, выгода ца хуьлу. Цхьамма, шимма, кхамма хьайилличи, церан ка йолу, амма вукхара хьайилличи, выгода ца хуьлу, масала. Хьалха болх беш хилла долу хӀума дуй, при нормальной общей экономике болх беш хилла долу хӀума, и меттехь иза сбой хилчи экономике, иза цуьнан цхьайолу хӀуманашна, масала, мехаш тӀекхета, тӀаккха доход охьайолу, цхьайолу бизнес дӀакъовлало, тӀаккха, масала, эцу вулканизацехь езаш йолу материал хӀоккхахь хила а ца хуьлу, я тӀом балар бахьанехь догӀу цхьана генара ян езаш хуьлу, тӀаккха и генара яр выгода ца хуьлу. То есть ша адамо кхана шен и хӀума дӀагӀур ду аьлла болу тешам буй, нестабильность ю кху республикехь, масалан, хьа а богӀе ду хьуна, тӀе, хӀун яра иза, хьуна дан тӀе а язйой, оккхул баттахь ваха диллахь олий, дӀабоьлхуш хилча, масалан, цуьнга и даккхалуш ца хилчи, и даккхаделчи, и дӀадала дезаш хилчи, он не уверен, в этом заключается у людей неуверенность в завтрашнем дне, неуверенность в продвижении. ТӀаккха меттахь дӀайолу иза, кхетий хьо? И бес-бесара хила йиш йолуш ю цигахь дона, там, яккхий кризис хуьлу иза, или же внутри руководства страны, или же республики дона, цхьа нестабильность юй, оцу республикехь неграмотность, нестабильность, намеренно нах охьатаьӀна латтабар. Цундела и экономика цхьаболу нахе оцу махкахь болх бало, ахча даккхало аьлла оцу тӀе тевжина яц, и в целом ма, хӀинца цара шаьш хьалуш йолу, оцу гӀазкхаша шаьш хьалуш долу, йолу безработица. Один из первых ю-кх Нохчийчоь, масалан. Нохчийчоь, Дагестан, Ингушетия. Ой, суна хӀинца аренца арабевлла нах бевза вайна, экономика нормально йолу пачхьалкхехь Ӏаш болу нах бевза вайна. 90% балхахь, некъахь бу нах. Доьшуш бу нах, балхахь, некъахь бу, хӀума Ӏамош бу, хӀума деш бу. Цундела соьга хаьттича боху аса, соьга хаьттича боху аса, нагахь санна и дешар, и болх бар, и потенциал, и возможность оцу Нохчийчохь хьайоьллий, вай и болх бийр болуш да, боцуш дац, да, хир бу нах а дон, лентеш боцуш да, дац, но основном ма оцу гӀазкхаша вайн тӀедиллина долу куьг дуй, и куьг тӀе а диллина, хӀоккхул ю акхеран ограничени, хӀоккхул хӀара къам хьалдовлур да, хьалдалийтур дац вай аьлла лаьтташ долу хӀума дуй. Цигахь соьга хаьттича главный роль ю цигахь, оцу хӀумано играть деш. И хӀума дӀадо, да. И хӀума дӀаделчи, вай кога а гӀуттур ду, вай гӀуллакх хир ду, вай къа а хьоьгур ду, вай аьтто хир бу аьлла хета суна. Аллаху аӀлам. Со Зелимс аьллачун цхьа жима реза хӀунда вац? Примерно иштта хилча, почему дуккха наха, как минимум, Россия оьху болх бан, то есть за пределами Нохчийчоь. Иза, например, добровольцы ма буй Украине боьлхуш, дуй, цигахь баттахь шорта ахча даккхало олий, хотя дукха болчий хьагучу суьртахь дуьйгӀана, хӀун олу цунах. Ӏаьржа пакет чохь хьабохкучохь тера ду уьш хьава нислахь а. Со алар тӀе гуду, иштта иза хиллехьара, ма хӀара хьал хир ма дацара хьагучу суьртахь, то есть шайн махкахь бан болх а хир бара царна, тӀаккха оцу 200-300 тысячах баттахь луш ду аьлла, Ӏеха а белла дуьйгӀана, Украине оьхуш берш хир барий те оццул дукха? Абдулвахид, цхьа а шеко яц уьш хилар. Ас юьйцург конкретно дуьйгӀана, сайн гонахь хилла болу нах, хӀинца, масала, со шу уггар тӀаьхьа цӀера ваьлла ву. ТӀаккха цӀера валар совнах цу белхаш юккъехь хилла а ву, даиман белхаш юккъехь хуьлу, конкретно строительный объекташкахь хилла, тӀаккха фирманашкахь хилла, фирманаш еш бовза а бовзар, и фирманаш еш буй, именно цаьрца болх бина. ТӀаккха цигахь долу хьал дуй, иза суна определённо шунчул гӀоле дойза аьлла уверен ву со. ТӀаккха и довзар совнаха, и аналитика ас цу хенахь проводить дина иза. Суна болх бан лууш волуш, шен белхаца бала а болуш волу сагга цхьаъ болх боцуш висина гина вац, цхьаъ. Нету одного человека, короче. Суна болх боцуш муха бисина хаьий хьуна, допустим. Ахь саг балха хьаоьцу объекте, масала. Объекте балха хьаоьцу ахь саг, ахь боху цуьнга, хьажал вай хӀара кхаа баттахь де хьуна, хӀара объект дӀаер йолуш ю, кхузахь нормально хьо ахча даккха вариант де хьуна, болх бела олу. Валлахь, и нах бац хьуна цхьа эрна ара хьоьжуш нах. Хьоьца дешший, хьуна бойший, лулахой, гергарнаший, гергар-гергарнаший, шичи накъостий бохуш, шабаш иштта нах бу хьуна, по-любому хьоьца цепочка йолуш. Масала, цу саго баттахь болх бо, хьажал. Баттахь болх бо цо, ахь цуьнан зарплата дӀало-кх. Валлахь, дуй, на тот момент и пехотинчу бац, церан кхаа баттана зарплата ахь цуьнан цхьана баттахь даккхийтина-кх ахь цуьнга, дац. И цуьнан зарплата дӀало-кх, короче, дац. Марха даста тӀе кхочуш, там, туда-сюда, короче, олий хӀара иша баттахь бина балхана дон как боле дӀало-кх ахь. Валлахьи, хуьлура случайш, и ахча кара кхаьчча, море тӀе, короче, доьлху тхо. О, сабар де, олас, дац, море, хьан хир муха, море, сан накъостий море тӀе боьлхуш бу, типа, цаьрца море тӀе вогӀу, со цхьана кӀирнах юха вогӀу. Ваша, короче, кӀирнах де хьуна, дац, вариант яц. ХӀара кхаа баттахь хӀара болх бан безаш бу, цул тӀаьхьа хьайла море тӀе а гӀо, хьайн луъучу а гӀо, короче. Нагахь санна хьо дӀавоьдий, кӀира даьлча хьо юха веача, хьо юха балха хьавоьдуш вац хьуна. Хьан меттана уже кхузахь лаьтташ кхин наг хир ву. Валлахьи, иштта дӀабохуш а дӀа ма боьлхура уьш. ТӀаккха цуьнан болх хир буй аьлча, цуьнан болх ца хилар цуьнан шен бехк бу. ХӀунда аьлча цо море хьалха баьккхина, цу балхал как бы хуьлу. И вац цунна иза, цхьа ахчанаш долу саг вац цунна, кхетий, машенаш, цӀенош, шадерг нисделла саг вац цунна. Просто и ахча карадеъча, цунах сакъера лаьа цунна. Кхетий, вот ахча карадеъний цунна, цунах сакъера лаьа цунна, короче, да? И приоритет ю цунна цу ахчанах сакъера. Ас хийла объяснять деш, ас сабар де, кхаа баттахь болх беш верг нормально ахча ма даккхало, иштта болх бан ма бац, короче, да. Баттахь 70-80 тысяч даккхалуш, ша 2010 году белхаш дан ма дац, пехотинчу 20 тысяч зарплата ду цунна. ХӀокхахь верг ахча ма даккхало, короче, хьуна дӀалуш ма ду ахча, короче, кхечу объекташкахь санна, короче, хьо кхуьйсуш ма вац кхузахь, короче, да, кхузахь Делах кхоьруш нах ма бу, да, хьуна ахча дӀалуш ду, иштта меттиг хьуна карор бац хьуна бохуш лаьттачехь, иштта балхара дӀабоьлхура, масала. ТӀаккха хӀинца тӀехь дика ду, типа, 2010-м хиларг ад дуьту. 20-м году цӀено деш ву со, хьажал. ЦӀено деш, кирпичный кладка юттуш берш нохчий бу, нохчий бригада ю, а монолитный белхаш деш берш азербайджанцы бу, хьажал. Валлахьи, нохчий буй, допустим. ХӀинца, допустим, баттахь цара бина болу болх буй, шина баттахь бина хилийта цара. Аса уверенно дӀабоху, цара нийса баттахь болх ца бина. Уверенно цара бутт пропускать бина, целый бутт буй. Там ши де балха буй, ши де балха бац уьш, ши де балха буй, ши де балха бац уьш. Азербайджанский бригада юй, суна хууш цара цхьа де пропустить ца дина, цхьа де. ТӀаккха получается, и азербайджанцы хӀунда бу вай цӀахь? Монолит типа, царна дӀа хӀунда хилла, масала. Зелим. Оццул дика белхалой хилчи, шайн Азербайджанехь ца доккхуш и ахча Нохчийчохь хӀунда бу уьш? Нохчийчохь бу-кх, там, допустим, предложение как бы больше, чем спрос. О, нагахь санна экономика йойзахьа, как бы предложение услуг больше, чем спрос услуг, короче, да. Ну, и когда предложение превышает, чем спрос, ма бу уьш. Вот, хьажал. Болх, допустим, наоборот, и болх, допустим, да, бац цигахь. Мастерш дукха бу, амма и мастерш оьшуш нах бац, короче, кхетий? А вай цӀахь мастерш бац, и мастерш оьшу меттиг ю. У нас, наоборот, как бы спрос превышает, чем предложение. Поэтому уже нохчо вайн тоьаш бац мастерш. ТӀаккха автоматически, короче, дац, азербайджанец вогӀу, он таджик вогӀу, короче, дац, кхин верг а вогӀу, кхетий вай? Иштта хуьлуш ду иза. ТӀаккха тахана эш хьавал вайша суна примерно бац. Конкретно хӀара саг ден порядочный ву, хӀара Делах кхоьруш ву, ахча а ца лачкъадо, хӀара специалист ву, араш эш суна саг хьавал вай нагахь санна, короче, болх бац аьлча со цецвер ву, хӀунда аьлча суна ца гина иштта волу саг. Масала, хьажал, допустим, кондиционераш хьалоцу вай. Масала, кхаа шарахь кондиционераш хӀиттош саг ву по сезону. Цо хьоьга телефон тоьхна, Зелим, дагадайтахьа дац, и кондиционер хьайоккхучу хенахь муьлхха краник дӀакъовла еза олий, хӀокху кхо шо даьлча, представь, дой ахь саг ву, типа. Иза просто хӀун ду хаьий шуна? Иза пятый классехь дважды два четыре дуй сагана ца хаар ду иза, кондиционераш кхаа шарахь хӀиттош волу сагана. Настолько бала бац цуьнан цу кондиционерица, цуьнан элементарно муьлхха краник дӀакъовла, типа, да, запомнить ца дало цуьнан. Ас боху, сан ваша боху, хьо кондиционераш хӀиттош ву, кхо шо хан ю, хьажал. Кхаа шар чохь шуьга хӀоразза ас телефон массаза луш шуна объяснять деш ду. И фреонный болх муха бо, типа, шайна запомнить деш, кхо дош запомнить дичахьана, хьайн дахарехь нагахь санна Саг фреон муха болх беш ду, и саг кхетий, цуьнан никогда в жизни вопрос кхоллалур долуш дац. Никогда в жизни вообще. И запомнить ца деш, хьоьга телефон эттар, как бы, дац, нормально ду кхетар. Цуьнан хир буй болх аьлча, цуьнан ца хилчий бехк бац. ХӀунда аьлча шен коьрта чу дон. Цхьа ши шарик напреччина, короче, хӀума запомнить дан ца лаьа цунна. А кхинаг ву, допустим, да, и специалист ду-кх, цуьнан фреон хӀу ю хаьа, цуьнан дон шадерг хаьа, цуьнан система шайза. И хьала ца лаьа, да, нарасхват ду-кх это. Ваш кондиционерщик тӀехула гина, цхьа ша волу нормальный специалист болх беш волчу хенахь, цхьа сезонехь ца тоьуш волу установщик. ТӀаккха хьавалош ву иза, кхетий? ТӀаккха кхийбе цуьнан болх хир бац. А важа вуй дика специалист, цуьнан Ӏаййа а бу болх, цуьнан, хӀунда аьлча рофтоп йолчу вуьгур ву, и чиллер йолчу вуьгур ву иза, РВ система йолчу вуьгур ву иза, дац, хӀунда аьлча цуьнан йойза и системаш. Любой специалист Ӏамадой и гӀуллакх, тӀаккха вай гӀазкхи специалист бахка а безар бац, масала. Масала, ас болх бечу хенахь Ростове ши специалист валийна, допустим, по витражам. Набрать вайн, короче, 50 саг ву, масала. Ас боху, хьажал, короче, хӀокхеран зарплата иштта ду шуна, хӀокхара ахча иштта доккху шуна, короче, и ахча хӀокху гӀазкхичарна вай дӀалуш ду шуна. Набрать вина 50 саге боху ас, да, типа. И цара беш болу болх царна улле а довлий, Ӏамабе аьлча, цу 50 сагах цхьаммо Ӏамийна аьлла хаттийша аша тӀаккха. Зерам хьан пхоьнах дӀаяьлла. Ну, яьлла, всё тӀаккха. Хьан пхоьнах дӀаяьлла, тӀаккха дичу резий дац, йо. О, ца, ладно, иза хӀун дара хьуна? Со хӀун ала гӀерташ вара? Короче, ма дели суна. Алахь, Сайдар, алахь ца. Ца олу, цхьа дӀасатош реза дац. Хьо реза вуй, Зелимха, реза дац, Зелимха, реза вуй. Дело, оцу тайпа случаеш не отражает республиканскую экономику, опять же, и разделить дан вайна хаа деза, иза жимма довза деза, и разделить дан. Частный случай шорта хила йиш йолуш бу, там, неимение специалистов, там, туда-сюда. Но общая экономика, так, получается, Нохчийчохь экономика дика ю, просто нах лентяй бу, да? И экономика бохуш долу хӀума, это не означает, что какой-то человек открыл какой-то бизнес в республике, цхьа спрос йолу направление, цхьа бизнес хьаелла, пхи-ялх стаг там, иттех стаг балха хьаэцна, и спрос йолу хӀума дӀадоьдуш хилар, республикехь йолу экономика гойтуш хӀума дац иза. Ансар, иза тоже цхьа Делан мостагӀа вара, Хазбулатов бохуш вара, ма чу, Руслан Хазбулатов вара. Цхьа урт бийцира цо Джовхар Дудаевна. Оцу юкъахь цо, хьан доху, Кадыровна реза волчу къамел дира аьлла хеташ ву со цо, до сих пор ден цхьа нормально. Завод даш ца йина цигахь аьлла ден, дуй? Завод ег, фабрика ег ден. Саламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ду хьал де, Абдулвахид? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду, марша вогӀу. Дела салам, маршалла. Вистхила мегар дуй? ХӀаъ, мегар ду, иншалла. Аша дуьйцуш, Зеламхас специалист, уьш буьйцуш, цхьана ваша догӀура, сан моцалла дийцина, цхьа хаза делла цхьа дийцар дуьйцур дара ас доцца. Юрт мичара, муьлха юрт, и ца юьйцу ас. Цхьа хьал долуш, таро йолуш, цхьа накъост хилла. Суна вон хеш ву, я массарна вон хеш ву иза? Суна дика хеш ву. ТӀаккха шен таро йолуш, баккхий бахамаш, керла цӀенош хилла дина, тӀаккха цу чу ламинат дилла валийна цхьа шиъ хилла-кх. ТӀаккха хьан веана, хьажа веана, тӀаккха цхьа со санна говзанча хиллачух тера ду и шиъ ламинат дилла ца хууш. ДӀахьийзош, хьахьийзош, хьахадош, разхадош воллуш хилла, и шиъ тӀехьоьжуш, и саг а хилла, оцу чуьра, хозяин ву иза. ТӀаккха вела а велла бахара боху, иштта дӀа а хьаьжжина оцу шинниг. Ахча а оьшуш, дилла а ца хаьа аьлла, велавелира боху. ТӀаккха цу шинна иза дӀа а хӀоьттина, иза строительный яьккхина, цхьа говзанча хиллачух тера ду-кх иза, енош долуш, шен хан йоцуш, шен ахча дӀа а делла, тӀедуьллуьйтуш, шен вахьа дуьллуьйтуш. Оцу шина накъостана дӀа а хӀоьттина, и муха дилла деза дӀа а гойтуш, оцу шинница наравне шортта болх беш, линолеум царна ца кхеташ долу хӀума дӀа а гойтуш, охьа а диллина. Ша бала безаш болу мехала совнах кхин тӀе ахча делла дӀавахийтира боху цо и шиъ. Иштта цхьа дийцар дагадеанера суна. Вуьшта аьлча, Зермас боху цхьана агӀор нийса ду. Ша тӀелаьцна долуш долу хӀума, муьлхха долуш долу хӀума нисдеш, дика деш волу специалист охьавужа ца вуьту, даиманна цунна, маца вер ву хьо, маца рагӀ ю иза латтош телефонаш етташ, кибарчиг хууш верг, масала, иштта хӀу машен тае хууш верг, оцу шен хӀума хууш долу специальность тӀехь, цӀенна и болх Делан дуьхьа, цӀенна хьарам агӀо йоцуш, машен запчасть хийцахь, тишниг ца юьлуш, цӀенниг юьлуш. То есть и шен цӀе юй, и цӀе ян езаш ву иза уггар хьалха дуй, юха и цӀе ларъян езаш ву иза нахана гергахь Далла хьалха. Ну, иштта. Ваьлла кхин, тӀаьхьа вистхир ву со, кхин минот дӀаяьлла хир яц. Ну, хӀинца Зелимас дуьйцуш дерг, хӀинца хьахийнарг Абу-Халид. Иза цхьа муха ду, цхьа закономерный хӀума дац иза по-любому. Да, ю и случайш дуьйхьа болх, болх болуш ца беш нах буй бу. Но в общем, Ансарс ма-аллара, в общем, хьаэцча как экономика хьаэцча, экономика чукхетар бахьана долуш, чукхетта йолуш ю иза дуьйхьа. По статистике дуьйхьа, самый дорах бензин долуш Нохчийчу ялахь, по статистике дуьйхьа, в общем, безработица дуьйхьа, 90 медицина, образование, медицина, шайга, хьо йийца волавелча, вай нохчашна санна чӀогӀа цхьана да дац, и при этом каждый человек дуьйхьа лечится в Москве, там, за границей, каждый человек работает там, ну, или многие работают там за границей, или же там в России, в общем, то есть иза долуш ма ду и хӀуманаш дуьйхьа. Тахана, нагахь санна оццул чӀогӀа идеальный болх бан вариант ялахь, хӀу оьшу цхьацца болу нахана, до севере бан 40 градусов, 50 градусов йолуш, минус 50 градусов йолуш, а бала бан белхаш бан тен оьшу царна иза. Абдулла, иштта экономика вай йийца даьхча-м иза, и мастерш, вай буьйцуш болу мастерш, уьш цхьа коьрта ца го суна цигахь. Ша сайна тахана гуш долу иштта дехар таллам бича образование юй, хьекъал долуш болу нах хӀокху дуьнен чохь хӀокху заман чохь оьшуш бац аьлла, иштта оцу хӀуманна тӀе кхиъна со ладоьгӀча, беза а ца беза аьлла. Цхьа определённо шайн круг, цхьа хьекъал долу нах кхиабо цара. ТӀаккха важа дӀадолуш долу адам тахана акха доккхуш, хьайбаний амале дерзош хӀумаш ду тахана юкъа, соцсеташ ю. Кхин хӀумма ца хилча, и соцсеташ разрабатывать деш, уьш йина болу, масала, TikTok кхега, уьш шайн цхьа Ӏалашо йолуш, цхьа боьхалла яржо, дукхах йолу индустри хьалаьцча, развлекательный. Уьш хӀокху дуьнен тӀехь и боьхалла яржо, адам Ӏовдал хилийта, адам хьекъале ца хилийта, Ӏалашо йолуш лелош дуккха хӀуманаш ду. Вай нагахь санна вай экономика дика хета, хила езар, я иза лицо хӀинца эр ду-кх аса экономики, я оцу процветание этой республики, соьга хаьттича медицина, образование хила езаш ю аьлла хета суна. Тахана медицина, образование къаьсттина охьатаӀийна ю, цхьа а продвижение яц, цхьа а профессионально шайн болх бойуш нах бац. Берш за границей, Москва, Россия дӀасабахана бу. Вай цомгуш берш Краснодаре, Ростов, Осетия лелаш бу. То есть вай возможность царна, хӀун аьлча, Нохчийчохь йолу возможность, экономика вай дика а хилча, вай боху, нохчий, вай Нохчийчохь йолуш йолу. Дика хилча, уггар хьалха тӀебахийта безаш болу. Внимание хьан тергама образование бара лаккхара хир безаш. ТӀаккха учительшна зарплаташ, тӀаккха медицинехь болу лоьрийн белхалоша зарплаташ, хӀунда аьлча церан болх бан дог догӀур долуш. ТӀаккха тахана муьлхха отделени саг цомгуш хила охьавижа олуш там бацара, роддоме цу чохь йолуш йолу церан и мафи, и цӀена мафи хьаюьйцуш иза, хезна ву-кх со дукха шераш хьалха дуьйна дӀа, боьхаллий, мафи, къинхетам боцуш цу чохь хуьлуш болу нахий цӀий муьйлуш дуй. Чу баьхкина болу оцу зударий. ТӀаккха и ца гуш а дац дона, и ца гуш дац, иза даиманна хьадогӀуш ду шайн ахчанаш, шайн хӀумаш хьала а гуллуш, и гуш Ӏаш бу, я бен хеташ бац дона. Иштта, и ду-кх, кхин хӀума дац. Вежарий, Алла реза хуьлда шуна. Иштта суна тӀаккха ладугӀуш болчарна дагадайта лаар, вай кху чохь канал чу дилира и фатва, Ӏеламнахе хатта а хаьттина, иштта и хьагӀий аьлча нийса хир дуй аьлла, и вай махкара долу латтанаш дуй, уьш тӀебаьхкина болчу, къаьсттина керстанахана, ГӀазапашна дохка мегаш ца хилар, муххале царна шайн квартираш сдавать ярий, йохкарий, иза квартира ерг, цӀено ерг, иза мегаш ца хилар. Цунна тидам байта лаьара суна. Абдулвахьид, хӀинца хьалхе вай дийцинарг, вай цхьа разный хӀумаш иногда дуьйцуш хила там бу. Ша Ӏедал вообще вайна сагатдеш ду, вай къоман аьлча, и сагатдеш доцург гуш ду, цхьанний агӀор, я хьан экономический положение сагатдеш дац иза, я хьан динан сагатдеш дац, я хьан гӀиллакхан сагатдеш дац иза. С этим вообще никто как бы, да, не спорит. Общий, допустим, вай цхьа положение дика хилийта лууш буй, аьлча бац. Цаьрга хаьттича ма, короче, вай дегга а цара вайгахь хулийтар дацара, вайгахь долу дин хулийтар дацара цара вайгахь, вайгахь долу гӀиллакх хулийтар дацара цаьргахь, цаьрга вайгахь долу рицкъа а хулийтар дацара. Цаьрга хаьттича, допустим. ТӀаккха тахана и правильно цхьа экономический, допустим, цхьа Ӏедалера подача ю аьлча яц дера. Хилча ма, допустим, вай цӀа а дуьйхьна машинаш еш йолу заводаш, нефтеперерабатывающий, сельское хозяйство, как бы, да, развивать еш йоцург гуш ма дуй вайна. Масала, Ӏедал цо ма сагатдеш дуй аьлча дац боху шуна ас. Абсолютно, короче. И церан бехк а бу боху ас, масала. Но саг вуй шен когаш тӀехь дӀалелалуш волуш, хӀума Ӏамича Ӏама а луш, короче, коьртан галваьлла воцуш волу саг вуй, коьртан галваьлла вац иза, шен когаш тӀехь дӀалолуш нормально могуш а йолуш волу саг, нагахь санна, цуьнгахь тиш положение елахь, тиш положение ас бохург хӀун ду, я и мали йоцуш, короче, дац, допустим, дац, чу мохь хьоьхуш белахь, и цуьнан шен бехк бу 99% боху ас. Примерно. Суна иштта гина иза, суна кхинерг а ца гина, масала. Суна гонах хьалаьлларг и ду-кх, со Ӏинчу юьртахь, со Ӏинчу гӀалахь, допустим, суна нахаца общаться дар там. Суна ца гина. ХӀума Ӏама а деш, и дан а деш, порядочный а волуш волу саг вуй, иза баттахь 50 тысяч ца даккхалуш, я 100 тысяч ца даккхалуш суна гина вац. Шуна нагахь санна уьш гиний, ну всё, тогда я как бы против этого ничего не имею, шуна и нах гинехь. Но суна и гиний аьлча, суна иштта нах ца гина шуна. Ас лехха иштта волу нах балха эца. Я искал этих людей, короче, да, чтобы на работу взять, но я их не находил. Суна бойуш болу накъостий буй, бизнесменаш, они их не находили, короче, да, допустим. ХӀунда аьлча балха оьцу, ахча лачкъийна, масала. А балха оьцу делкъана, короче, да, балха вогӀу, сатассалц, играш а ловзий, масала. Ӏуьйранна сама а ца валло иза. Это иштта случаеш суна дукха гина масса просто. Болх бу, ну, наплевать ду-кх цунна балхана, как бы, кхета. Зарплата дика хӀоттийна цунна, шадерг дина цунна, ну, сатассалц, короче, играш а ловзий, юха Ӏуьйранна дӀа а вижий, Ӏуьйранна истаьш балха везарг шиъ даьлча вогӀу, масала. Иштта далло оьшу аьлча, дера ца оьшу. Зелим, углубиться де дац цу теман. Вуьшта, в общем, в любом случае, цхьа частный случай шу уьш. Шайн болх бовза а бовзуш, нахала лартӀехь зарплата ца далар бахьана долуш дӀабоьдуш нах бу, иза вайн цхьа шеко йоцуш хууш ду. ДӀадуьту вай, иншаллахӀ, тӀаккха сан хӀинца хаттар хӀун ду, айхьа? ХӀокхунна жоп лун цулли. И гӀурт бац, масалана, цара еш йолу беспредел, Нохчийчохь нах хьийзабар, байар, чубохкар, Украине дӀахьешабар. ХӀинца и случай яц, и случай вай ойла йича, хаза нехан санна, замкнутом кругу юьш ю-кх иза, то есть это практически не освещается, дуй. ХӀинца вайна хьайогӀуш йолу информаци, иштта нет-нет, вай санна болх беш болчара шайн далуш дерг до. Но дукха хьолахь это остаётся в закрытом, замкнутом кругу, дуй. ТӀаккха и оццул чӀогӀа и ара ца далар, и информаци ара ца ялар бахьана дуй, и хӀун бахьана ду, и бахьана дӀадаккха хӀун дан деза? Делахь, цхьа уггар дуьххьара, да, цхьа кхерарам, ладно, кхера ша вика кхера хир ву, короче, да. Просто цхьа чересчур кхерар цхьа уггар дуьххьара дӀадаккха деза. Цхьа гине, цхьа уггар чӀогӀа Аллахах кхера веза, тӀаккха цул тӀаьхьа кхерахь, короче, кхечунах, масала, хьала ван кхоьруш хиларх. Аллах чӀогӀа кхечу нахах кхерар ду, и дукха лартӀа доцург ду. ХӀунда аьлча Аллахьигахь болу ницкъ бац шуна цхьанний дегахь. Шу жоьжахате догӀуьйтуш верг, шу ялсамане догӀуьйтуш верг, дон, Аллах пурбанца бен хир дац шу, тхо, вай шадерш ду. Церан карахь дац, дон, вай жоьжахате дахийта, я ялсамане дахийта. Цкъа и кхерар дӀадаккха деза уггар дуьххьара. ТӀаккха и кхерар, хьо кхерар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, вот и нах кхоьруш боцуш хуьлий, вот тӀаккха бу иза кхерам, цу Ӏедална дац. Вай кхерийта лууш бу уьш, цара болх бо вай кхерийта. Масала, представь, хьо волчуьра как бы кӀант дӀавуьгу, хьан кӀант дӀавуьгу, примерно. Хьоьга боху, ахьа цхьанний меттехь алахь, короче, хӀара прокуратуре ма алахь, нийсойга ма алахь, тумсойга ма алахь, хьенехе ма алахь, цхьанний дега ма ала, короче, дац, допустим. 5 миллион охьадилла, хьан кӀант аравер ву олу, масала. Цара аьлларг дӀавоьду, и цара аьлларг дӀавоьду и саг. ЦӀено доьхкан, гергара-чергара декхар деккхан, машен йоьхкан, и 5 миллион вовшах тоха воьду иза. ХӀетахь хӀокху хьан кӀанто дина хӀума а дац абсолютно. Вообще хьан кӀанте хӀума дала а ца даьлла. Ну, цара даьлла боху, короче, хьан кӀант хьуна гойтуш а вац. Даже хьан кӀант гайтчи, иза дуьхьал цуьнан 5 сохьтехь ток еттитинехь, цо-м ша дуьхьал, дац, Кеннеди вийна а бохур ду. ХӀунда аьлча и ток еттар, и просто цхьа страшная боль ю иза. Аша бохург шадерг бакъ ду, короче, кехаташ типа заполнить де, ас роспись хӀоттайо шуна, ас баьхна цаьрга дац, типа, хӀума сочинить де аша боху ас, да, шу шуьга са дац, шу шуьга доцург даккхарш ду шу, шаьш сочинить де аша, короче, ас подписать до шуна, хӀаъ, со ди, ас динай, как бы. Цхьа нах соь бийца а ма баха, нахана тӀе цӀераш яха а ма баха, лично со, короче, да, шен луча чу валлийша пожизненно олий, цу хьол тӀе воккху. Дийнахь ток йоьттий хьуна примерно, уже цу хьол тӀе ву. Хьайна дерг хьуна вообще хӀума хета а ца хета. Хьо пожизненно как бы чу ваьлчий. Бен Ладен ву ала шайн ла дац, типа, шадерг, типа, Ельцин, Сталин, шаьвиг аса вийна ала, хьан тӀе вазви олий, цу хьол тӀе ву. ТӀаккха цу кароно саг вуй, допустим, да, цо аьлларг даже дац шуна тӀеэца дезаш. Наоборот, и гӀар шуьга ма даккха бохий, и гӀар даккхар, наоборот, типа, дезаш ду иза. Обратно. ГӀар даккха а деза, допустим, да, царна дуьхьало ян а еза. Ведда вон, короче, да, цӀенош доьхкан 5 миллион дӀадахьа ца деза. Хьан кӀант дина хӀума а дац абсолютно. Динехь шай оформить дина, по закону оформить дича, ца хаьа суна и статья хилийта а, масала, короче, да. Шо ши шо как бы чохь даьккхина аравер ву иза. Ахь 5 миллион делча, хӀоршам тӀе лахийш ма ю, короче, да, типа, хули, хьоьгара 5 миллион доккху, хӀуллечуьнгара 10 миллион доккху, вукхуьнгара миллион доккху, типа, иштта лелаш ма бу уьш. Вай бехк ма бу иногда, короче, вай и чудищу чӀогӀа кхерар. Миллион делла хьо араваьллехь, и миллион царна бале даккха тӀе бахьа жа даккха. 10 миллион, 20 миллион, 10 миллион тӀаккха царна зе дийна, допустим. Далуш тхуна и зе. Ну, и ахчанаш дӀа а луш, и гӀара а ца доккхуш, и дӀалелар ду, и оццул кхерар. Иза лар да. Кхерар дӀадаккха деза аьлла хета суна, Абдулла, дуй. АллахӀ чӀогӀа кхера деза кхой царах чул. ТӀаккха дӀанисса ду, иншаллах. Ансар, хӀинца почти ша мел болу махкашка ала мегар ду-кх, там, за исключением Северной Кореи, эр ду вай дуьйна. Да, понятно, там, дукхахьолахь телевидение правительственное хуьлуш ю, но цхьа мела оппозиционный настрой йолуш, ишо хуьлу-кх дуьйна. Телевидение хуьлийла, или там средства массовой информации дуьйна дуй. Даже цхьа билггала оппозиционный уьш яцахь а, но оцу махкахь лелаш долу гӀурт буй, и гӀурт буьйцуш дуьйна, и билггал доккхуш. Нагахь санна Ӏедало цхьа пал бинехь, и пал билггал боккхуш дуьйна. То есть и нарушение своих же законов дуьйна, уьш билггал еш нах хуьлу-кх. Ну, почему-то, в общем, Россияхь дац и, в общем, если взять, этого в России даже нету. То есть Россияхь йолуш йолу правонарушенеш, масалан, уьш освещать еш. А Нохчийчохь къаьсттина чӀогӀа дац и хӀума. А цуьнан бахьана хӀун ду тӀаккха? Делахь, цуьнан бахьана доцца аьлчи, бакъдолчу хӀуманах кхерар ду-кх, бакъдолчу хӀуманах харц долу хӀума эшаш ду вай шайна а хаьа царна. ТӀаккха тахана и Нохчийчохь делхьара, масалан, Нохчийчохь бакъдерг дӀаалийча делхьаре, и бакъдолу хӀуманна тӀедогӀуш делхьаре дӀа а алийтина, хӀара оккхул хьал вайна юккъехь долу хьал иттех декъе декъа а делла, 30 декъе декъа а делла, оккхул оьхьаза даьллай, ирча даьллай хир ма дацара хӀара. Кхетий? И бакъдерг дӀаалийча цара делхьаре, оцу бакъдолчунна тӀебогӀуш уьш белхьаре, дика ду тӀаккха, ахьа а хӀун боху хьаала хьайна хетарг. Всё, дика ду, тахана и дан аьтто бац, я аьтто бу аьлла, церан и подход елхьаре тахана, зударшна тӀе а кхийчаш, берашна тӀе а кхийчаш, угрозаш еш дона, цхьаболчара боьха а, цӀена а юьйцуш, вовше гӀиллакхах, оьздангаллах, динах, массо а хӀуманах боьхна лелар ма дацара иза. Цундела дӀа ца алийта-кх шайн хьал духур долу дела, и бакъдолчу хӀуманна тӀехьа церан цхьа а ницкъ бац. И хӀума дӀаала доладелчи, нах кхетар бу, тӀаккха церан хьал духур ду. Бакъо цаьргахь яц. ТӀаккха бакъоно харцо эшаяр бахьана ду-кх иза доцца аьлча, дуй. ХӀинца тотальный контроль бохуш долу хӀума дуй, иза ма яй, и массо а агӀор и дӀаяхийта гӀерташ, хӀинца Telegram запретить яр, масала, бахс, и хӀун аьлла, Макс юкъаяккхарий, ша долу хӀума, и остатки вот этой, скажем, в некоторых регионах ду-кх вай, оппозиции, в других регионах, ду, сопротивление и остатки вот мнений яц, аса поста яздинера, аса канал, аса къамел деш канал чу дуьххьара, я къахьоьгуш верг дӀа а воккхий, активный действовать деш верг. Цунна гӀо деш берш дӀа а бохий, ойла еш дӀа а бохий, юха хьан коьрта чохь ойла ю хьан чу бовла гӀерташ ма хуьлий уьш. И ша долу хӀума дӀадаьккхинчул тӀаьхьа хӀун хуьлу? Кхеран рупор хуьлу-кх, масала, ладно ду, вай я харц верг луьйш ду, бакъдоцург дуьйцуш ду, ша дерг ду, хьуна галдолла а ду, там, западный спецслужбаш, цхьана а дина спецслужбаш, хӀинца украинский спецслужбаш болх беш дай, хӀара дай, ша дерг хилайтан, допустим. Но шуна юккъехь, масалан, Чингиз хьалоцур вай ду. Вахьа а хен, городера мэр хӀара нийса ца дина, хӀара нийса дина. ХӀокхахь галваьллай ала баьхьаш уьш бац. Элементарно адрес участкового критике баьхьаш уьш бац. Цхьанне кепара критик яц царна юкъахь дай. Иза диктатура, чистой воды диктатура, даже диктатура гӀолехь йолуш ю церан, цара дӀахӀоттийна хӀумане хьаьжча. Масала, боху ас, элементарный хӀума ду-кх иза. И вай тема яздина дара-кх иза. Цхьа хӀун аьлла дина чохь, хьалаца аьлча хьалоцуш, адам дӀахеца аьлча дӀахоьцуш. И ю-кх церан закон, порядок, иза ю-кх церан. Царна проблема хӀун ю кхин цигахь, Ансар, соьга хаьттича? ХӀинца ахьа вуьйцуш волу мила вара и Чингиз? Иза оцарна, царна иза проблема хеташ ма дац, царна правонарушение хеташ ма яц. Стаг дӀа а вигна, пытать вар дуьйхьа дуй, там ваххабист ву хӀара аьлла дуьйхьа дуй, хетий? Ну, царна изначальный проблема и ю ала волуш хетий? Изначально и ю самая йоккха проблема. Цул тӀаьхьа дуьйхьа, и освещать ца дар ду дуьйхьа. ХӀинца хийти-кх царна проблема, цхьаьна цхьаъ вели-кх царна юккъера проблема хеташ. Нийса дац олуш вели-кх и. Эр дуй цара публично? Ас эр ду, тӀаккха хӀун эр ду, цхьа случай юьйцур йолу вац иза. Эр ма дац публично. Я с этим не согласен, бара цхьамма, короче. Я тоже с этим не согласен. Но, оле дон, дон дачи, оле дон, согласиться доккху цо, кхетий? Оккхузар, окху тӀера цхьа хаттар кхолла со баккхийчаьрга. Кху чохь болуш болу. Советский Союз застать йинарш бац цаьрга. Кхетам чохь болуш Советский Союз застать йинарш. ХӀинца иштта нохчийн къоман юкъахь цара бина болу болх вай массарна, не понаслышке бевзаш бу-кх, масалан, гӀазкхи чу бахкина охьахууш бара, нахана юкъахь боьхалла яржар, кхидерг, кхидерг. ХӀинца оцу агӀор правовой направление юкъахь, хӀинца, масалан, оццул адам, оцу Ӏедалх оццул чӀогӀа кхераш хиллийтахь цу хенахь, тахана санна, масалан. Кхерар ца хаьа суна, ваша. Ӏедалех нах кхерар болх ца хаьа суна, амма и методаш ма иза хилла. Кхетий? Цензура таьӀна хилла-кх сан хетарехь. Цензура жёсткий хилла, но более того, хӀинца адамера хӀума дер дацара те бохуш, тӀаьхьа а бевлла, просто стоит кому-то сказать там в адрес своего обидчика, там, контра ву олу цо, например, вот этот человек контрик, например. И цхьа а ду расследование, цхьа а ма йоцуш, сразу Сибирь сослать. Кхетий? Абдулвахид, со вистхила мега? Вистхила, Бухари. Со баккхийчара аьлча, жима саг хила Ӏе ца товш доцуш, Советский Союз застать йинчарах со ву, 48 шо сан хилча. Масала, критика Советский Союз йолчу хенахь, цхьа открыто власть критиковать де ваьхьаш, суна дагадогӀуш хӀума дац, через карикатуры, там, тӀаккха цхьа йишнаш яц, масала, Цой вуй цо, Цой са, тӀаккха иштта йишнашкахула, карикатурашкахула, стихашкахула цхьацца нах язош, цхьа остроумный, куьйган говза болу нах бац цара язош, иштта хӀума хаалора. Цу КГБ-но онда гӀо ма барий тӀаьхьа беш хьуна, хӀора куьпахь хьан стукачаш яра, мотт бетташ хьуна. Уьш юй вайна хаа ма хаьа, хӀинца а ю, хьалха а хилла, хӀорш хьалха хиллаче тӀаьхьенаш ю хӀинца ерш хьуна. Нах открыто власть критиковать де ца баьхьара, баьхьаш хиллехьарий, эзарнашкахь вай чу а духкуша, хир ма дацара иза. Масала, Абдурахманов, Автурханов Абдурахман, масала, писатель, дуккха книгаш язйина, дуьнен чохь вовза а вовзуш, Франци эмигрировать дина, дӀавахана, шозза ваьллинехь, кхузза ваьллинехь, чу воьллина, бакъдерг дуьйцуш, язош, юха ца волуш. Иза иштта цхьа пӀелгаш тӀехь багарбалла нах хилла, юха ца бовлуш, и хӀума язош, масалан, хьалаьцча, Дела декъала войла, Зеламха Яндарби ю санна, цуьнан гонахь хилла, иштта хилла болу нах санна, пӀелгаш тӀехь багарбалла хилла уьш хьуна. Вай къам цу хенахь хьийзийна, хӀинца а хьийзийна, даиман вайна тӀе Ӏаткъам беш ду. И Россия иза тоталитарный режим даиман хилла ю Россия, бакъдолу хӀума цкъа цара чекхдовлуьйтуш ца хилла. Не то что хӀинца Советский Союз боху, хьал со времён Романовых, даже цул хьалха хьалаьцча, тӀаьхьара хьалаьцча, и бакъдерг олуш верг цара хӀаллаквой дӀавоккхуш хилла. Иза уггар цхьа мелла демократи аьлла, перестройка йина 90-х годах, в конце 80-х, вот оцу хенахь цхьа жимма хӀумаш дийца буьйлабелира уже, цхьа критика я буьйлабелира. Масалан, хьалаьцча 90-х годах НТВ канал. «Куклы» аьлла цхьа передача яра цу тӀехь, Путин, Ельцин, ша волу и Жириновский царах лаьцна, юмористический иштта царна критика еш, иштта открыто цхьа НТВ канал яра. И НТВ канална Путинна чӀогӀа ца дезара и, масалан, шех и ша цу чохь снимать деш, ша цу чохь шех кхаьрдаш а. Цо дуккха а болх бира цу тӀехь. И дӀакъовлийта дуй. Вот тӀаьхьарий цуьнан коьртехь волуш волу, и суна вицвелла цуьнан цӀе, и НТВ дӀакхоьхьуш хилла волу. Иза дӀаваьккхира, цу чохь болуш болу журналисташ, уьш а дӀабехира, доцца аьлча, дӀакъевлира кхин. Единственный цхьа канал яра, кхин хилла хир ю уьш, СТС яра те, дага ца йогӀу, кхо билггал хууш ерг НТВ яра. То есть и цензура шайга йолуш ю, хилла ю Россия. Путинс с корнями дӀаяьккхира иза, демократи бохуш долу, свобода слова бохуш долу, да, журналистики шен, да, расследование бакъдерг ала. Иза хӀинца тӀаьххьара гира-кх вайна, вай иза иш дӀабохуш Путинс, и Навальный, цул хьалха хилла йолу и оппозиционный, иш доцца аьлча, цхьа а хӀума ца дисна-кх тӀаккха. Иза хьалха дуьйна да оцу НКВД-но, цара а бина болу, цаьргара перенять дина и ша йолу система, оцу Нохчийчохь хьалха хилла йолу система, иза применять деш тахана Нохчийчохь ю, и бакъдерг дӀаала йиш ца хилар, и дӀа ца алийтар, и олуш волу сагана тӀепаза вайар, таӀзар дар, совелар. Ша и низам шога хилли, тӀаккха цара нах хӀаллакбини, иза кхеташ ду-кх вайн. Ша хӀинца адам дац, хӀинца адамигахь йолчу состояние. И яра суна дукха хьолахь хаа лууш яра, и адам ша иштта чӀогӀа тахана санна кхераш дарий и адам, масалан, низамах дуй, вот, ша и, масалан, бакъдерг дӀаалийча, иштта, наверное, хиларг дац, я дӀа олуш, дӀахьокхуш лугу цара. Но ша и кхерар дуй, адамийн кхерар. Иза хӀинца санна хиллийтахь цу хенахь аьлла. И дара сан как бы коьрта хаттар дуй. Сайдали, иза цхьана дийнахь бина болх ма бац, иза тахана дуьххьара тӀом, хӀара шолгӀа тӀом болабеллачул тӀаьхьа, хӀинца 10 шо хьалха ахь хьалаьцча, Зелёный базарахь долу маьждиг чохь волу, иза Дала декъала войла, иза тӀепаза вайара цара иза, цӀе йицъелла-кх суна цуьнан. Мухьаммад Салах. Мухьаммад Салах. Цо оха вай открыто хьехам бора царна, критика йора царна. То есть шаьш дӀачӀагӀбаллалца, цхьа хан ма езий дӀачӀагӀбала. Постепенно дӀайоккху критикаш, дӀабоху. Иштта совет Ӏедал долчу хенахь суна сайна хетарг боху ас, кхин баккхийнаш бохучохь со хьожуш. Цара и шайн Ӏедал дӀа ма чӀагӀделлинехь дуй, ша, масала, хийцабелла белогвардейцаш, уьш дӀабевлла, царна метта баьхкина хӀара Ленин, уьш, коммунисташ, цара дукха хӀумаш обещать ма динийра вайна дуй. дин маршо лур ю, шадолу латта а лу, къахьде а дийр ду шаьш аьлла. Жим-жим, жим-жим краник дӀакъовлуш, духарш охьадохуш, хаьнтӀера шаьлтанаш охьайохкуьйтуш, чохь йолу тоьпаш, топ ерг гучуялахь, гӀутта гӀухуш. Жим-жима болх бира цара, тахана муха бу беш болх. Иштта просто современный методаш ю тахана, цу хенахь шайн цу хенахь хилла йолу методаш яра ду. Стукачаш яра, вай къомах ю бохуш йолу. Кхоьруш хилла аьлла хета суна цу хенахь, кхоьрура ду хьуна. Даха цхьа осаллий, цхьа сийсазаллий, цхьа чӀогӀа, цхьа эрчаш даьлла гӀуллакх дацара цу хенахь хилларг. ТӀаккха иза годами вайна тӀаьхьа бина болх хууш ду хӀинца, 70-х, 80-х вай дайшка хьаьжча. ТӀаккха оцу Ӏедална цо ша системех дӀа а йина, духарца дерг, леларца дерг, Ӏадаташ хийцар дерг, тӀаккха хьарам долу хӀумаш магадар, уьш цхьа Ӏадате дирзина, уьш леладар, зуда ялийначохь диканехь, вонехь, ша адамна иштта годами, десятилетиями дӀагӀеллуш, дӀадолу-кх иза АллахӀ къинхетамца. ТӀом бу делахь вай, АллахӀ бина къинхетам бара иза вай, меттало вай кхето, иза тӀом ца баьллехьара вай, цхьа кхидолу, масалан, хьалаьцча татарашха дӀатарделла хир дара-кх вай. Со велира, нохчохь прогресс го суна, муслим ву, нохчо ву баккхий, цара дика эр дара цунах дерг. Салам алейкум, салам, машалла. Марнаш къобал дойла, хьайн къобал мела яздойла. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Машалла. Вежарий, Сайд Али, бехк ма беллаш, прогресс. АллахӀ марханаш къобал дойла шу, АллахӀ хӀинца Ӏамал шен дуьхьа йойла, АллахӀа къинхетам бинчарах дойла вай, везан Дела, вицвелла Есу шуьга вистхила къинтӀера вовлаш. Амин. Со воккха вац шуна. Иза-м аса олар. Со хӀинца жима ву шуна, зуда яла вуй. Совет Ӏедало шена, я тоже застал это время, тхан юьртахь цхьа милицейский машен гучуяьлча, уже кхоьруш дара адам. Тхан юьртахь, центрехьа, бабш гуллура шайн цхьа хутак дохка, кампет йохка. Милици хьахӀуттура остановке, толуш новкъа. И бабш дӀалелхаш стаг догӀу суна жима волуш шена, дина кхоьруш. ТӀаккха милици хьан тӀе вохуш, юха а юха гуллу дела. Оцу милицейскичо олу, шу дӀадовла я ца довла, ас шу учёте хӀотто шуна. Со юха иштта паспорт хилийша, и сан лергаш хезна хӀума ду-кх суна. Со юха иштта паспорт хезийта аьлча, тӀаккха всё, уже бабки не появлялись. ТӀаккха оцу хенахь хӀун дара? ХӀинца хьайн керта хӀума юхку-кх, хох балахь, картошка делахь, Ӏаш балахь, сельсовете кехат дийра оцу хенахь разрешение. И ца яхьара вай нохчаша, хӀунда аьлча кхин юхкучуьнга йоккха хӀума а яц, гараж чохь хӀума а яц, лаьтта Ӏайна хӀума ю. ТӀаккха цхьачча олу, хьуна хӀун новкъа ду олу, хӀокху юхкучу Ӏаж хӀума ю, хӀума а яц, кхузахь йохка ца йохка. ТӀаккха милицейскичо олу, хьажахьа, хӀокхуьнца тӀехуьйсуш машинаш ю, тӀеэцна чен ю, шайга ю, тӀаккха и эца а оьцуш долу школехь долу бераш ма оьцуш ю, хӀумаш олу. Иштта и хӀума а дагадогӀу суна. ТӀаккха оцу заман чохь а нохчий чӀогӀа зависимый бара совет Ӏедал. Зависимость хӀун яра иза? Кхин иштта цхьа предприятешкахь болх беш волу нохчий ца бойзара, цхьа инженерш волу, цхьа технологаш волу, я тогда не видел. Шофераш бара, малярщикаш бара, бетон уьш беш бара, каменщикаш бара. Вот такая работа, она всегда была. Тахана бу и болх, оцу хенахь бара и болх. А Грозненский промзона, уже это была запретная зона. Къевлинера и меттиг, цигахь нохчий еш прописка а яцара, иза дагадогӀу суна, тхан ден прописка ца юллу цигахь. И хӀума а дагадогӀу суна. ТӀаккха адам кхоьруш дара и аьлча. Такой боязни я не чувствовал, цхьа эга а веш, кхоьруш вахий, нет. Со буьйсанна ваха а ваха, со порт вара оцу хенахь, тхан дас-нанас са ца гатдо. Наоборот, хӀара цхьацца долу хӀара Ӏедал дуьхьа тӀе уже сагатдо, хӀунда аьлча нах бойуш бара, нах лечӀош бара. Вообще, Джовхар вале хан а йогӀу, этот период нах лечӀо хан дагайогӀу суна, цхьа кхаж баьлла, валлахӀи, дуй бакъ. Это был где-то 91-й дала, 90 дара тийша год. Кхаж баьлла боху, бераш ду лечӀош боху. Со хи тӀе лийча воьдуш ву сан берашца царна, тхан лулара стаг юхаваьзна дагадогӀу, тхан юхаваьзна кхузахь, нах лечӀо зама юха вала-вала цӀа волу вара. И дагадогӀу суна тхан кӀел. Тогда тоже людей воровали. И совет Ӏедал делла хан ю, вай Нохчийчохь дара шуна и хӀума. Иштта мур бо белла-кх бераш лечӀош. И хӀума а дагадогӀу суна. Ну, иштта цхьа йоккха цхьа боязнь веа хӀума дац цигахь, да. Но уже хаийтина дара-кх, хӀара хӀума дича хӀара наказание хир вара. Со цхьана дийнахь тхан дена елла грамота яра болх тӀехь. Оцу грамота тӀехь Ленин вара-кх, массо а грамота тӀехь Ленин вара-кх, и Шамил грамота цӀа вуьций яра-кх. Ленин вара-кх массанхьа. Со царах кеманаш леш лелаш ву, со царах хоьхкуш, урамехула дӀакхоьхкуш. Тхан да хӀун балхара цӀа вогӀуш, хьан гайта бу хьайн гонахь ду, хӀун деш ву боху цара. Вай, дӀавола, дӀаяла, бо къайдала, нахана гахь, вайн сельсоветехь проблема хӀури оцу тхан дас. И хан йонга где-то 80, под 90 Дудаев веана хан яц. ХӀинца сервис юй хууш ду-кх уже. Иштта вай учёта хӀиттор догӀу, вайн яккхий проблемаш хир ван элира тхан дас. ТӀаккха иштта дӀанисса вела со, и тоха йоккхуш волуш ву со, дӀанисса гӀерташ, проблема ца хилийта. То есть уже внутренняя боязнь йолуш яра, но хьо юх-юха баха ца дезаш, уже хӀоттийна низам дара иштта. Ну, тахана йолу зама, аса зама хьаьжча, аса, валлахӀи, цхьаччахь новкъа хета мега бохуш. Аса совет Ӏедалан заманчохь я чувствовал больше себя счастливым. ХӀунда аьлча паргӀато яра, я не чувствовал такую депрессию. Хьажийша, тахана кху арахь 300 тысяч адам ду, плюс-минус. Суна долуш бераш ду, сон кхузахь ван Европе хьалакхиъна почти. Можно сказать, ах зама сов кхузахь яьккхина. 40 шо кхаьчна, 26 шо кхаьчна бераш цӀа даха ца даьккхина. ЦӀа баха ца баьхна, тӀом бина а бац уьш, я церан хӀара яц, яккха мажуш волу бераш дац уьш, ну, такой простой, светский выросший кхузахь. ЦӀа баха ца баьхна. Представь, шайн махка баха а лаьа царна, шайн махка хьоьгуш бу и нах. Шайн да-нана кхоьру цара уьш цӀа бахийта. Лур бан нах сан еш бу-кх нохчий массанхьа. А гӀазкхи буй цӀа ас ву гӀазкхи? Россия, турист санна бохуш уьш. Уьш через металлодетектор ца бохуш. Уьш мел паргӀат боху хаьа аса Нохчийчу. Вай ца до, вай кхоьруш ду-кх. Хьайн Нохчийчу хьайн зулам дан кхоьруш ду-кх вай тахана. Представляете? И юкъа чӀогӀа харц ду. Суна бакъдерг дийцича, совет Ӏедал долуш я не чувствовал такого. Да, были репрессии, были. Конечно, были репрессии. Харцо яра, яра. И харцо гӀара яккха ца ваьхьара хьо оцу хенахь дийца. ХӀунда аьлча 90% Грозненский промзонехь нефтеперерабатывающий заводашкахь, химический заводашкахь ша мел гӀазкхи вара. Ша мел армянаш бара, гӀазкхи бара, нохчо ша вига вара цигахь. И нохчий как были зависимы? Почему они были зависимы? Нохчий семьяш яккхий яра, шиъ-кхоъ бер долуш яра чохь. Им приходилось ежедневно шабашки а боьлхура, жатӀи а боьлхура. Суна тахана бохуш тхан луларнах бу, 40 лет вообще бер тӀе долуш дуьйна дӀабахана. ЦӀа баьхкина а бац уьш. ТӀаккха тхан дас ма олуш, цӀа хӀунда ца догӀу кхуза олу, шайн махкахь а Ӏийна. Шаьш хӀун дийр ду кхуза даьхкар олу цара кхузахь. Шу шаьш а ма даккхула кхин Дала дерза. Представляете? То есть нохчий цӀа баьхкинчул тӀаьхьа Казахстане. Уже мы начали быть зависимы от советской власти, потому что у нас нету независимых таких там заводчиков, и хӀума дозийш ма дуй цхьана. Вот этот экономический потенциал и восстановить мой есть, как там работать, и стратегии и свою. Мы не были вовлечены в этом. Нохчий шабашкахь вара, я плотнику, и бетонщику, и всё. Тахана иза ду шу. Тахана чохь экономика, нохчийн экономика яц. Нет никакой экономики. Есть локальные какие-то предприятия, до цхьа Ӏела болча хитнеше, завод, фабрик шу. Но запомните раз и навсегда, гӀазкхийн промышленный оккха потенциал йойтур яц шуна. Иза Дагестанехь ду шуна, Ингушетехь ду шуна, Осетехь. Во всех автономных республиках одна и та же картина. Иза базарш ю, и кафеш ю, салон красоты ю, везде. А Северный Кавказехь донорш муьлш бу, которые нас кормят? Краснодарский край ю, Ставропольский край ю. Там производится вся продукция от А до Я. Мы почти ничего не производим. Любой район хьаийцийша, Ачмамартан хуьлийла, Гуьмс район хуьлийла. Чем люди там заняты вообще? И, ну, в любом селе базар ю, салон красоты ю, это полуфабрикат, часть зуды бу, и базар шух любой. Вот так мы выживаем. И сегодня мы также выживаем. ХӀинца до дуьйцу цхьа хӀума ду, хӀинца вовшах цхьа пхи минота до, еш цхьа минеральное удобрение еш, цхьа завод еш, ву Науря. Я не думаю, что там будет её строить. Потому что это очень большой долгострой, тянущий проект. 6-7 лет надо ешать. А миш нужен цига, боху, нохчий хир бу, хир бац. Цига китайцаш бахкур бу, я гӀазкхий бахкур бу. Я царна тӀаккха посёлок а еза, царна школаш а езар ю, царна детский садик а езар ю. Опять нохчий будет выживать. Нохчий мила хуьлу цига, сварщик хир ву, слесарь хир ву, как обычно. Потому что за 25 лет никто не готовил специалистов. А университет чу хӀун до? Зачем молодёжь обманывать? ХӀокху инженер хир ву, хӀокху диплом. Цхьа а хӀума хир вац. Я знаю очень многих этих ребят, диплом шифонет хьалбен Ӏаш бу. Дан хӀума дац цунах. ша жима волуш цунах Ӏехам ло. Да-нана а лаьа шен кӀант дуьйш хуьлийла а лаьа, цунах цхьа так хуьлийла а лаьа. Но дома нету, вайн Нохчийчохь нет таких возможностей. Хотя есть огромный потенциал. Потенциал я мою. Они что решили, а? Хьаькхна. Заводаш еш, там, и технологаш елуш, и оборудование хьачу яхаш. Это очень большая головоломка, аьлла хӀокхара. И решили строить высотки везде. Высотки, дома, Ачхой-Мартана еш домаш, Кучула йина, городаш ю бохуш. Это не города, это сёла. Тик база да, это леш бакшо, уж так поведош уж. А так же не бывает город. Чем он отличается от Котор-Юрта, там, Шалжи, этот, Ачхой-Мартан? Ничем он не отличается. Просто всё как, почему они объявили города? Они себя ищут места, свободные места, чтобы строить эти многоэтажки. Это есть свой личный бизнес. Шен личный бизнес ю, там деньги вкладывают, заодно город дают, заодно вид дают, вид даёт этот, высотные дома, вид моется. Вот. На этом делать большой бизнес. Риэлторш мичара бовлуш? Когда появляются риэлторы? Риэлторы появляются, когда ты продаёшь свою собственность. То частное продаёшь, вот тогда появляется риэлтор. Грозный многоэтажка муха йолаелира? Когда начали строить, когда началась вот этот промышленный бум, когда строили нефтеперерабатывающие заводы, нефтедобыча, машиностроение, там, приборостроение. Вот и промышленный потенциал, когда начал расти, вот этот доход, ВВП в этом году, вот тогда начали строить эти многоэтажки. Они создавали условия для рабочего класса. Это цирк, это ящики, кинотеатры, скверы, парки, троллейбусы, трамвай. Цига Ӏаш болу нах бу вот этот, интеллигенция рабочая, царна условия. Тахана у нас ничего нету тахана. Да, высотка гича хазахета. Тахана завод йича, простой обыватель, хӀинца хьакхиъна поколение, за 30 лет он не поймёт, и хӀун ю вообще йинарг. Эчиг ю, там, хьан ю, труба ю, дымит эта труба, и всё. У него нету впечатлений. Но когда ты строишь небоскрёбы, да, он это видит, это всё. Ну, хазахеташ ду и хӀума. Вот так же утверждается эта власть, сегодняшняя власть, она утверждается. Ичкери йолуш нах хӀун дина? Хатта ца дина. А тахана вот видите, вот и хӀума дуй вот это лозунг, они большей частью используют это лозунг. Ичкери йолуш шин шарахь бен Ӏийна яц. Мы после военной депрессии жили, в полнейшем разрухе. Они это тоже прекрасно знают. Иштта хьал ду, со вахалан бехк ма билла, Дела реза хуьлда вайна. Реза хуьлда. Абдулвахьид, оцу Ичкери йолуш хӀун дина, цхьа ши минота аритахьа. А? Масалан, хьалаьцча 92-й делахь, 3-й делахь, шо ду-кх иза. Сан хьал долчу нехан, сан юьртахь гергарлучу нахе ваханера со зуда ялийначу. Цигахь суна гина машенаш суна хьайтара, хӀинца гӀалахь хир яцара, оццул чӀогӀа иномаркаш ю, инзаре иномаркаш ю, цига массо а меттера хьаяьхкина. Ша йохк-эцар, вайна хуучарна хууш ду иза, йохк-эцар лело цхьа а проблема яцара, цхьа а налог таможни, цхьа а йоккхуш яцара, Петропавловский заводехь. Тхайн ненан царна когаш духкуш лелла со. Цигахь оптовикаш хьа а бохий, дукха кхечу республикашкара генара хьа а бохий, оптом, дуккха хӀума закупаться а деш, хӀумаш хьа а оьцуш, юха а юхкуш лелла, свет, газ, ахча оьцуш дацара. То есть дуьнен чу хьалаьцча, хьал муха ду, Россия хьалаьцча, вообще цхьанна метте ехаш, я цхьа строиться деш, я цхьа развиваться деш хӀума, наоборот, на спад яхана, перестройка а йолуш, Советский Союз юха а юхана, чӀогӀа ледара хьал ма дара Россия цу хенахь. Вай хьолдай санна Ӏаш дара-кх вай цу хенахь. Делахь дара-кх, яа яра, мала а яра, шорта хьуна. ТӀедугӀу а дара, кога дугӀу а дара, дахехь ахчанаш дара, шорта цӀенош дара, техника, и хьаяхьаш массо а меттера аппаратураш, 600-й, 500-й Мерседесаш дӀахӀоьхкуш ву. То есть ша дерг дара-кх вай. Цу хенахь хилла, оцу хенахь хьаьжча, вай инзаре дехаш Ӏаш дара, валлахӀи дара-кх, и дуьххьара тӀом бале. И тӀом ца болуш, вай даха дитинехьара дуй тахана, высоткаш-м ца хаьа суна, Дубайна. Дубайх цициг дийр дара-кх вай просто дуй, катарах дуй. Иштта вай даха дитина дац вай цкъа, вай говзалла хилла вайгахь, вайгахь ша йолу потенциал хилла вайгахь, вай ца дитина. Вай варварш ю. В их глазах мы варвары, безграмотные, тупые, вот, чурки. Вот иза ю, иза хила лаьа царна вай, дуй, даиманна, дуй, шайн куьйга кӀелахь а дохкуш, шайх зависимый а долуш, иза высоткаш, уьш цхьа абсолютно вай ваша прогресс бала, хьан экономика та, я адаман хьекъал чу дилла, я цхьа развиваться деш хӀума дац вай Нохчийчохь. Все в Москву, в Россию на шабаш, как и при советской власти, тхан да, со а лелла цу шабашке, тхайн дена тӀаьхьа а ваьлла, Дала гечдойла. Иштта лелла ду вай къам, дуй. Кибарчиг йилла даже, дола хеташ нахана боху бан, дола хеташ дара цу хенахь, шен Нохчийчохь, дуй, цхьаболчарна. ДӀа а боьлхий, хьалха цу метте, Россия, Совет, массо метте, коровникаш, свинарникаш еш лелла ду вай, со велира шуна. Алла реза хуьлда. ХӀинца кхунах хӀара вай хьахийначунах дика и новости ара ца ялар дац, дуьхьал лелаш долу и беспредел, беззаконие ара ца ялар бахьана вай вообще, суна схьахетарехь, ша муьлхха кхеташ ву. И, к сожалению, дуьхьал, вайн далуш дерг, муха ду, цхьа регулярно дуьхьал, и лелаш долу, и хьолаш дац, освещать еш, вала бакъдерг со харц вала, харц вала, иза нийсочохь санна активно и освещать еш цхьа а вац. Но при этом цхьа наггахь хуьлу цхьацца неточность, дуьхьал, да, цхьацца неточность хуьлу, и иштта ца хилар бахьана, вай кхул хьалха дийцинарг ма дуй. И оцунаха, и полностью, дуьхьал, и кислород дӀачӀагӀ хилар дуй нахана, дуьхьал. Просто цхьа лартӀехь ца хетарг хӀун ду, цхьаболу нах а, даже там противники вот этого режима, я ду, кхой дуй, путинского режима. Уьш цхьа ала гӀерта хьуна дуй, иштта даций, уьш дуй бохуш дуьхьал. ТӀаккха цхьа неточность хир ю де, нагахь санна, оцу кепара, в буквальном смысле дуьхьал, цхьа озина хьадаккха дезаш хилча, лелаш дерг цигахь дуьхьал дуй. Зерема ца аларчу ваца? Иза, и хьалха аьллачунах. Сайд Ӏалис хаьттинчунах, и кхоьруш бохуш дерг дац. Иза хӀинца хила аьлла хета суна. Нах примерно кхоьруш берш хилла, ца кхоьруш берш хилла, тахана ца кхоьруш берш бойуш. ТӀаккха цхьаверг ша кхоьруш вацахь, таппаьлла Ӏад Ӏаш. Цхьа разный категориш ю-кх тахана нах. Цу хенахь иза примерно как бы го-кх вайна. Доьналла деш хилла, доцуш хилла, Дела вац бохуш хилла, тахана интернет чохь хиларх цу хенахь дуьхьал, суна хийла дуьхьал, юьрта дагадогӀу, допустим, юьрта вахча, цхьа хьенехо, цхьа воккха стаг хуьлура иза, цо иштта Дела вац ма боху бохуш, хийла ярташкахь дац, гӀалахь кхин а дукха хилла хир бу и саннаш, компартия хӀун яздинча бохуш. ТӀаккха, в общем, цхьа в процентном отношении цхьа разница хила там бу. Но, в общем, и шайла категория нах цу хенахь хилла бу, тахана а бу уьш тӀаккха. ХӀора поколение къонахий хуьлу, ямартхой хуьлу, тӀаккха и хийцалуш дац вайна, хьагучу сартехь мунафикаш хуьлу. И дара как бы ала гӀертарг, кхин хӀума дац. Зелимах, сийсаза лаьцна цхьа явный открытый адам, гуттар чӀогӀа цхьа сийсаза даьллий, цхьа иштта дацара хьуна хӀинца санна. Тахана дерг-м вообще цхьа еш даьлла хьал ма дуй. Цу хенахь яхь яра, юьхь яра, юьхь яра, кхин а яра, дуккха адам дац, ша адам кхечу тайпана дара, хӀинца санна дацара хьуна. Абу Халид, хӀинца аренца дукха Ӏаш болу нах буй, церан восприятие, со кхета, и хӀунда ю кхета со даже. ХӀинца цӀахь дерг цхьа просто хӀинца страшно эрча даьлла ду аьлла хета, и хӀунда хета а хаьа суна. ХӀунда аьлча хӀокху интернет чохь вайна хьагуш дерг ду иза. Допустим, Ахмат Сила, цхьа хӀун яздинг, мин яздинг, зударий, там туда-сюда. И нах цхьа процент бен бацахь, уьш интернет чохь хилча, вайга хьакхочуш дерг и хуьлу. ТӀаккха аренца Ӏаш болу нехан цхьа восприятие муха хуьлу, хьажал, Делан дуьхьа, ма чӀогӀа галдаьлла дац вай къоман юкъахь дерг олий хета хьуна. А цу цӀахь хьо юкъа воьду, допустим, хьалха цкъа со первый маца кхетта цу хӀуманах, цкъа ара а ваьлла, ши шо ара а даьккхина, юха со цӀа вахча кхетта со цу хӀуманах. ХӀунда аьлча шина шарахь со интернет чу наблюдать дича, Делан, страшно, короче. Галдаьлла, хӀокху шина шар чохь аьлла хетара, а цӀа вахча хийцаделла хӀума а дацара абсолютно. Хьалхалера болу нах, хьалхалера гӀиллакх деш бара, шаберш как бы дац, обычно нах бара. Иза суна кхин хийцаделла аьлла ца хета дац, даже Примерно со жима волчу хенахь, и цу хенахь хӀун олура, цхьа ирча долу хӀума дуй, иза интернет яцара, и телефонаш яцара, массо а нехан киснахь камераш яцара. И боьхалла соьга хаьттича, иза нахаца лелар, масала, кхин чӀогӀа хилий те аьлла, допустим, хета суна цу хенахь, масала. Именно мужское поколение юьйцур ю-кх вай, дац, зударий мелла а дуьйна, ларбина хир бу вай. ХӀунда аьлча цу командировкаше баханаш цаьрцигахь хӀун лелийна, короче, хаа ма хаьий. Масала, боьрша нах. Тахана, алхьамдулиллахӀ, дац, оццул, допустим, цхьа эрча болу, как бы, лелаш бу аьлла ца хета суна. Суна хьагуш долу сурт боху аса. ТӀаккха цу хенахь цхьа определённое оправдание хила там бу иза, что там дин ца девзар, кхин ца девзар, и ца хаьара, хьан ца кхаьччера, и мегий, ца мегий ца хаьара бохуш, короче, дуй, цхьа хӀумаш, но цхьа и поколение ши, хӀара слабый ю, хӀара поколение чӀогӀа ю, как бы, хӀоранна шен цхьа плюс, минус хуьлуш ю хӀора поколение дуй. ТӀаккха тахана цхьа ирча ду иза, цу хенахь цхьа более иштта ойхьаза даьлла дацара аьлча, ну, сам конкретно даже дийца хӀумаш ду-кх, допустим, да, цу баккхийчара, цу охьахиъча, цаьрца жима откровенно къамел дича кхета кху цу хенахь хилла долу хьал, даже есть факты, короче. Ола первый тӀом болчу хенахь зударш боьрша нахана тӀехтухуш дара-кх иза, дац. Вайчара дӀа а ихна, типа, къотӀалгӀайтина йолу хӀумаш ю, вай байа хьабаьхкина бохуш дагадогӀу шуна, зударий дуьйцуш. Суна хезна-кх и жима волчу хенахь дуьйна и хӀумаш. Иза инзаре популярна хӀума дара иза. Цундела, как бы, цу зударша тӀех а деттара боьрша нахана дуй. ТӀаккха дийца даьхча хӀора поколение ду ала хӀума дац. ХӀокхарна ала а хир ду, хьалха баьллачарна ала а хир ду. ТӀаккха массо а агӀо, как бы, цхьа, ничего, как бы, там, особенного не было, короче. Да, в процентном отношении, там, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх хилла хир ду, эр ду. ТӀаккха хӀинца, алхьамдулиллахӀ, гӀиллакх деш бу, боцуш бу, мотт тухуш бу, мотт ца тухуш бу, ламаз деш берш, ца деш берш, гӀо лелаш берш, ца лелаш берш, къаркъа молуш берш, ца молуш берш бу, но в общем, цхьа плюс-минус примерно одно и то же, да? ХӀинца аша дуьйцу ду, Абдулла, Дала. Вистхила, Муслим. ХӀинца адам кхераделла дарий, Ӏадийна дарий аьлла, цунах лаьцна аьлча, аса дуьйцучунах, совет Ӏедал духучу хенахь гӀолехь дара де, хьал гӀолехь дара. ХӀинца санна дацара. Уьш ала, жӀаьлеш санна тӀебетталуш, дӀавуьгуш, чувуллуш, шен иштта къаьхьа де дацара. Кхин а хьалха совет Ӏедал дӀахӀуттучу хенахь, дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, масала, уггар чӀогӀа къиза хан хилла, 26, 37, 37, 38 годашкахь. Нохчашна тӀехь латтийна, Кабардинц-Балкарехь, гӀалгӀай, гӀазкхий, казакиш, Сибирехь, массанхьа хилла и оцу хенахь. Вайна тӀехь иштта болу бӀаьрг хӀинца тахана санна тӀебоьхна ца хилла-кх вайна. Интернет ца хилла. Оцу хенахь 37 годехь хилларг ду вайн махкахь хӀинца цара хӀоттийна. Кхечарна паргӀато а елла. Масала, до Тамбовский восстание, тӀаккха донской казакаш цигахь гӀоьттина. Иштта вайн цӀахь санна къиза хьийзина, хьийзина гӀоьттина ма вай уьш, тӀемаш а беш дуьйна. Эзарнашкахь бай а бойуш. Юха и майра вай байинчул тӀаьхьа зударий а дуьйна, до Сибрех дӀа а хьийзош, тюрьмаш набахтеш еш. Вайн цӀахь иза а ца дина цара. Боьрша нах дӀабахийтича. ХӀинца санна лаций дӀавуьгуш хилла, я гӀалахь оцу соьлжа тӀехь лаьттачу чорх бойуш чекхбохуш, я догӀу Сибре дӀабохуьйтуш хилла. ХӀинца санна къиза хьал хилла. Байт аьлча а цхьанхьа, Ӏеса ца лой цхьа иштта. Байташкахь дуьхьал хӀума олуш хилла-кх оцу хенахь. ТӀаккха иза цхьамма даддай дӀахьош хилла. Оха Ӏедална реза вацара иза, иштта нах гулбеллачохь иштта байташ элира цо алий. ТӀаккха иза тӀепаза вуьйш жима бер хиллехь, и байташ аьлларг дуй иза? 10 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, иштта бер ву олуш хилла. ТӀаккха цуьнан да дӀавуьгуш хилла. Дуьхьал бовлуш берш герз эцна абургаш хилла. Иштта я дуьхьал ца бевлча, я таппел ца Ӏийча, кхин дан доцуш, иштта хьал хилла-кх оцу хенахь. ХӀара совет Ӏедал духучу хенахь, тӀаьхьарчу шерашкахь йоккха паргӀато яра дера, хӀинцачуьнга хьаьжча иштта дацара, цхьаболчара и совет Ӏедал гӀолехь дара аьлча, цуьнан дӀахӀоттар, цо хьалха лелийнарг ца хаарна хета, и гӀолехь хилла аьлла. Цара хьалха лелийнарг вайна дуьйцуш хезча, тхан дас дукха вуьйцура и боьхамаш, хӀара боьхамаш суна дика евза бохуш. Цкъа и совет Ӏедал дика хилла эр дацара хьуна. ХӀинцалера хьал хийцалур ду, Дала мукъалахь, хийцалур ду хӀара. Абдулвахьаб, тахана дерг хӀун ду, ша дерриге вайна тӀедоьгӀна хиларна, вайн цӀахь ма тамашийна ду хӀара хьал бохуш, вай цецдуьйлу, кхечарна паргӀато а елла, юха. И хӀунда дина цара, кхиберш вайна дуьйхьна тӀе пӀелгаш хьийзадайтина ду оцу муьжгаш. Кхечу махкахь, кхечу республикехь, Кавказ мел ю, хӀотто йиш йолуш ма бай уьш, тахана Нохчийчохь дерг нисса шина кӀирнах хӀотто дара цара муьлхачу махкахь. Со вели шуна дӀадийцаш. Укх чохь цхьаъ вистхуьлуш ма вара. Ваша. ХӀинца аьллачух со вистхир вара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вистхила, ваша. Вежарий, Дала марханаш къобалдойла вай массеран, мусулчу нехан. Кху чу баш хӀума къамел дийцина вац со, делахь хӀинца хьахайначунах цхьаъ-шиъ темах. Цхьа дукха дегӀа а ца вогӀуш, вистхила дагадеара-кх суна. Дала шен дӀа дойла дешнарг. ХӀара Ӏедалх цу хенахь кхоьрура аьлча, хӀинца суна дагадогӀу муха ду, со иза хенара, иза берте аьлла, кхуьнан хенара ву хьуна со. Со уже под 50, за 50 там, оцу юкъера ву со. ТӀаккха 80-х годах массара а школехь Дела вац ала деза хьуна бохуш хенахь, тхол баккхий болу вежарш цара школе а оьхуш цу хенахь цхьа йогӀура-кх цхьа комиссия. ТӀаккха цхьаболу учителеш хилара Дела вац ала деза бохуш. И учителеш цхьа шайн цӀераш йолуш бевзаш бара, оцо олу, оцо олу аьлла, цхьаъ-шиъ учитель хилара билгалъяьккхина. Кхечара настаиваться дора Дела вац ала бохуш. Оцу цхьана-шина учитело дора. ТӀаккха тхол баккхий болу вежарша, йижарша эр ду, цара хийла мо аьлла дара и. ТӀаккха эпохи, каждый хьайогӀу поколение. Церан шай-шай тайп-тайпана ницкъ хилар тӀехь бина. Цундела цара олура. А тхо 80-х уже, хӀун олу цунах, цхьа перестройки бохуш, цхьа и движение йолаелчу хенахь, оцу хенахь хьалакхуьуш долу тхо, уже 10 шо, 12 шо аьлла. ХӀинца 91-х уже 15-ра девлла ду тхо. Тхан уже кхин кхетам бара. Тхуна дагадогӀу хӀинца и, я, ена учитель, и комисси еча цара ала, ала олахь, эр дац оха бохуш. Дела вац, эр дац бохуш, оха. ТӀаккха тхан баккхийчара, цхьа комсомолаш болуш цара олуш хилла, оха эр дац, тӀаккха ахь ца олахь, комсомол воккхур вац хьуна аьлча. Иштта цхьа хӀума дара-кх цу юккъехь, комсомолий, цхьа пионерий бохуш. Меллиг пионер вала везаш обязательно. Тхан кхин кхетам бацара, динах хьала охьа а бацара кхетам. Хотя чохь деш ламазаш дара хилане. И политический агӀо йовзуш яцара. ТӀаккха комсомол вер вац хьуна, хьайн ца олахь аьлча, и ца олахь, цара ца воккхахь вер вац, но и алам эр дац бохуш. Амма делахь а, и ца аьлча воккхахь а, волехь комсомол аьлча, тӀаккха вала реза а хуьлура. Кхин политически грамотный а дацара тхо, дуй. Сан иштта хьал дара цу хенахь. ТӀаккха баккхийчара дӀабохабарх лаьцна хьал ца дуьйцура. ТӀаккха ца дуьйцура хӀун дара хьуна аьлча, жима тӀаьхьо хии, церан шайя, цхьа хӀинца негласно олу-кх, хӀинца масала хӀокху чохь муха ду? ХӀинца нийсо аьлла, шу жамаӀат, кхин жамаӀат, кхеча, шай-шай деш хьехар хуьлу-кх, цӀахь хӀара, тахана активно хӀара дан мегар дац, хӀара дан мегар дац, я хӀара дан ма деза, я иштта дан деза аьлла, хьехарш до-кх аша. Иштта цу хенахь ориентироваться деш, моллаш уьш бара баккхийчу нехан. Цара дийца ца дуьйцура, и молла ву оцо аьлла ала йиш яцара церан. ХӀинца дукхахьа гӀараваьллинга Варандо Изновр молла вара. Изновр моллас иштта аьлла аьлча, и тоьуш дара цу хенахь. ТӀаккха цара и политиках дерг, дӀабохабарх дерг ма дийца аьлла дара, негласно. Цундела ца дуьйцура и. Амма и гласность аьлла, и 80 муьлха ду теша, 7-й, 8-й годехь, хӀинца хӀокху чохь болу берти, оха баккхийчарна дагадогӀур ду и дика. ХӀокху, хӀун яра, Хасавюртара цигара вара-кх и, Алим, имам Алим Султанов яра мотт суна цӀе. ХӀокху гитара а белхош цу тӀехь, и дӀабохабарх лаьцна, имам Шамилх лаьцна, и патриотический олуш, и эшарш юкъехира-кх и, байташ эр ду-кх. ТӀаккха эццахь и дӀабохабарна, и шол хьенех динарг 44-й год, во 23 февраль, скотские вагоны бохуш, цара уьш юьйцуша, оццу хенахь тхо Ӏадат дина Ӏийна-кх. СубхьаналлахӀ бохуш. ХӀинца цу хенахь цецдийлина-кх тхо, хӀинца вай цец муха до, субхьаналлахӀ, Аллаху акбар, муха хилла бохуш. Иштта цецдийлина тхо, цу хенахь оцу эшарш тӀело хиъна тхуна, со аьлла а ца Ӏаш, хӀинца вовшийн обсуждать ма дой. ТӀаккха арахь вовшахкхетча, и дӀабохабар тема оццул йолаелла 88-й, 9-й, дальше больше ду хьуна. Иштта дӀадохийна вай. Иштта хӀара КГБ бохуш ерг, НКВД-х хӀара КГБ юй цу хенахь хиъна тхуна. А тхуна гергахь КГБ цу хенахь чӀогӀа эскар ма дара, чӀогӀа сила лоруш хӀума. МВД ментишах, ментиш олура цу хенахь, царах ца вешара. А КГБ аьлча хьуна, КГБ спецнази аьлларг хьуна цхьа вай уггар цхьа гӀарчӀ бо къонахий бу вай аьлла. Иштта понимание яра цу хенахь молодёжи. ТӀаккха уьш оцу НКВД нах буй, царах хьабевллаш буй хиъна, шок олий со, оццул чӀогӀа тамашийна хетара. Эццахь тӀаккха буьйлабелла бу баккхийнаш шай чохь и ма-дарра дийца, и дӀабохабар. ВаллахӀи, 89-м, 90-м цу хенахь уже оцу гӀазкхашца полностью и Советский Союз дика ю бохург дан а дацара шуна, эццахь гучуелира шуна тхан поколенешна. И мел боьха хилла. Оцу баккхийчара и дуьйцуш ца хиллий. А тхол буквально пхи-ялх шо баккхийнаш буй хан, начало 70-х или конец 60-х годов берш. Оцарна уже и политика церан чу йиллина йолуш, уьш оцеран оцу гласность яцара, оцеран оццул кхетам бацара тхан санна. Цундела 91-й годехь мел верг и дӀайоьхна тхо хазахеташ дара, хьалха уже цигахь Ӏийнарш оцарна хазахетара, иштта чӀогӀа дацара ма-дарра аьлча. Но Советский Союз дӀаяьллий, хӀинца вайн маршо ер юй, хӀинца вай дехар дуй аьлларг, иза чӀогӀа даьржира. ТӀаккха сох чохь хьахайра-кх и тема, вай чохь маршо елира кхин а аьлла. Елира, Турци, масса агӀор товараш дара цу хенахь, цхьа хенахь динарг, Пакистан, йоцуш а яцара. И базарш вай хьакхоьхьуш йолу мебелш, меллиг, машенаш, оцара вукху агӀор. Амма эццахь юкъе важа и политический важа движение юкъе яьккхина-кх цара. Лабазанов бохуш, и ФСБшники, важа ФСБшники, вай цу хенахь ФСБшникаш юй ца хера, партия барт, партия нийсо, партия униан бохуш. Цара ца олура, шайн гӀазкхи цӀераш ца тохкара цара ФСБшна ду хьуна. Бусулбанех вайн уггар дагах кхеташ йолу цӀераш тохкуш, и партиш бохуш, и 93-м, 4-м хьа а йиллина, эццахь тӀаккха юха галдаьккхира цара хьал. Цхьа нехан воодушевление 70 далар дуй, и дӀадоккхуш. Цундела вай къоман тӀехь беш берг онда болх цу хенахь а бара, хӀинца кхин а онда бу. Именно вайгара сагаллий, нохчаллий и ю царна дӀаяккха лууш ерг. ХӀинца-м хьала охьа тавхьид девзинчул тӀаьхьа-м, и тавхьид дӀадаккха-м цара хьуна сагалла а, нохчалла а ерриг а хьалур яра хьуна. И хьоьгара дӀадаккха вай шайга хиъча. ХӀунда аьлча цуьнан царна и мел дерг хьан чулоцуш долу дела. Амма цу хенахь и дӀадолий, цул тӀаьхьа, валлахӀи, йоккхур ю цара, нохчалла йоккхур ма ю, сагалла йоккхур ма ю. Ша саг вац аьлла, саг вуьтур ма вац цу куффарша. И зударий шайна тӀе а хӀиттина, Ӏаш берш буьтур ма бац цара. Изза оцу 80-х годах ма дара. Хьенех ду, сан жима мох мел хила мега делахь, хьайна сан кхунах пайда хуьлахь наг санна оцу кегий чкъорана а хаьа. ВаллахӀи, яра, мел тамашийна хета хаьа шуна хӀинца и суна сайна, субхьаналлахӀ, муха хила теша, хӀунда бацара кхетам, сагаллах сан кхетам хилла хилча, оцу хӀуманах хӀунда бацара сан кхетам бохуш хьака со хӀинца. ХӀинца тхан семья, цхьа йоккха семья яра тхан, и тхан нана, нена, уьш цхьа хуьлий цхьа хьалха а шайн цхьа дешна а, ламазаш дина а, уьш болу дела со а ламазаш деш вара, тхан чурнаш ламазаш деш бара, тӀаккха тхо ловзарге иштта даха Ӏемина дац тхо. Цул тӀаьхьа сингаттамаш дӀа а хьаӀиттуш, хьала а ваха ца лелла. ТӀаккха, ну, белхачарна цхьа а запрет яцара-кх, я цхьаммо порицание яцара-кх. Цул совнаха школехь мел верг новогодний вальс халха буьйлура-кх. Новогодний хӀун олура цунах цу хенахь, осенний бал олуш, осенью еш цхьаъ яра. Юха новогодний огонёк олуш кхин цхьаъ яра, йоллу классаш вовшах а кхетий, синкъерамаш дуй. ТӀаккха юха последний выпуск олуш цхьаъ яра, цигахь буьйса йоккхура хьуна, молодёжь вовшах а кхетий. И хьуна Ӏама ворах юзе, и половой зрелость цуьнан хьаеначу дуьйна дӀа вовшах кхетий, халха бийли, вальс хӀун яра хьуна аьлча, хӀинца нахана ца йовза мега вальс хӀун ю. ЙоӀ хьайн мер йоьллина ца Ӏаш, шин куьг, хьайн ши куьг цуьнан букъ тӀехьа вовшах скрестить дора-кх ахь. ТӀаккха цхьаволчо иштта цхьа ийзалуша, по бокам ши куьг делар, цунах баша а ца беш, хьажахь оцо йоӀ хьан муха лаьцна бохуш. Хаза йоьлла ма йоьлла, мер йоьлла и бохуш, субханаллахӀ. Иштта полностью и мера а йоьллий, леларх, халхабуьйларх, и йоӀ реза ца хуьлура тӀаккха цхьаберш. Цхьаерга иштта ца йолура, иштта ша мера йоьллича. Но вуьшта тӀаккха куьйгаш дехкира, хьо халха йолий аьлча, оцу еанчарна юкъахь халха ца йолуш, суна ца хаьа, мила хила хир ю. ЦӀахь Ӏаш берш-м хилла цу хенахь. ДукхагӀа берш реза хуьлуш бара. Шайн вежарий хуьлура шуна цигахь, царна хьалха. Оцу вежарий шиъ бацара шуна и кхетам. Тхан а бацара, вон тхан йижарий цу юкъахь хилла и кхетам хирра. Масала, хьо ламаз деш хилча а хьуна, эцу меттехь и дан ца мега аьлла, хьуна чудуьллуш дацара цхьаммо. ТӀаккха оццул галабовла и кхетам. Сан Дела вазвар боху, цу хенахь а вай нохчий чӀогӀа нах буй, буьрса буй, кхин дуй бохуш, вай хиллехь цу хенахь а Россехь, массанхьа чеченский мафи а бохуш, 89-м цӀе а яхана, лелачу хенахь, хӀинца кхуза хьахайна йолу уггар ю аьлла йолу машенаш, тачкаш хьан цӀа а тоттуш лелачу хенахь, и бухара болу йижарий шинна и эхь-бехк дӀахьала, дӀадийца, уьш Ӏамабан, оццул кхетам, оццул боьршалла яцара шуна, цу хенахь уггар боьрш бу бохуш волчеран а. ХӀунда аьлча массанхьа школашкахь 16, 17 шо кхаьчна и зудабераш 90-й годехь, 91-й годехь воьллаш халхабуьйлуш бу-кх. Уьш мера а буьйхуш. Последний огонь, хӀун олура цо, огонёк, цхьа хьенех динарг, рассвет встречать а боьлхуш, вовшах а кхетта, за километр, хьо, цхьанхьа, гӀалара ара а бовлий цхьанхьа, цига боьлхуш, юьрташкахь берш яртара ара а буьйлуш. Иштта инзаре гой, ас боху хӀун ду, и сагалла а дӀайоккхуш яра цара. ДӀаяккха а яьккхина. Амма АллахӀа къинхетам бина, хӀара нехан цхьа бух хиларна. Эцу метте 91-й, цул тӀаьхьа болабелла и тӀом бий, оцу тӀомехь нах ламазаш дан буьйлабелла. Эцу тӀамехь лакъад жаакум, Аятал-Курси чохь чӀан хуур ду и, эцу доладелла ду иза Ӏамадан. Эцу буьйлабелла бу нах, фафирру илаллахӀ ма-аллара, оцу АллахӀана шайн кхерам тӀе беачу хенахь, эцу тӀе ма хьовди нах, эцу дин тӀе хьевда бу вайн. Цундела вайн бена бу дуьххьара тӀом ма, валлахӀи, цхьа жимма кхетам болчунна хуур ма ду, и чӀогӀа беркат дарий, и ниӀмат дарий. Цигахь мел дукха нах дӀабеллехь, сан сайчуннаш а дӀабелла, оцу тӀаме хьалхе бен, оцу юккъехь, цул тӀаьхьа а. Делахь оцу динан вайн бина болу пайда аьлча. Со вара, ас ма-аллара, ламаз деш дӀа а хьа, но, валлахӀи, со ламаз деш хенахь муха хилар, кхечарна, и деш ца до царна цхьа а бехказло яцара-кх сан. Аьлча, бехк бацара-кх сан царна. Айса а сайн Ӏамийна дела, от души айса сайна до бохуш вара-кх со. Цхьа Дала дан деза аьлла, тӀедиллина аьлла, вайн тӀехь вай бусулба долу дела, вайн тӀехь ду аьлла. Дара и кхетам баре, и кхетам а ца беллера суна. Жима волуш со Ӏамадар тӀе дӀагӀерташ вара-кх дуй. Иштта хьал дара цу хенахь, дехам дийца ас делахь. Ӏедалх кхера бохург, тхан цу чохь цу хенахь двухстволка яра, милкашка тоьпаш яра, и тоьпаш хилча, Ӏедало дӀа чу бухкар буй хера, хьа а лоцур буй, и хӀунда дуй хера. Амма зуда яьллинчехь кхечанхьа ара а болий, кхосса а кхуссар, кхин а дора, важа дора, хьуна и мотт а ца беттара. Амма хӀинца иза дац хьал. ХӀинца чохь топ хилча, кхин хилча кхара, вайн ма хаьара, хьо, мел бехво а хаьа вайн, мел дакъаза воккху а хаьа вайн, и вина ца Ӏаш цӀенаш. Цундела хӀинца болуш бу кхерам а дукхах, тӀаьхьенна а хьаьжна, ша лар ца лохь, шена луъург дан йиш йоцуш, цхьа чӀагӀвала везаш. Къуръан дукха шигахь йолу хало, и чӀагӀйийча, хан ю кхузахь, и баккхийчарна ган а го. Ваша, хьо цхьа 3% бен зарядка яцара, Абдулвахьид, аьтту бац сайн. ТӀекхочу зарядка аьтту боцуш хьал дара, цхьа 3% бен яцара, аьлча, цхьана минотехь вистхир вара со пурба. Дика ду, дика ду. Со ваьлла шуна, Дала мукъ лахь. Дела реза ху, Дела реза ху, ваша. Дика кхетош-кх, пайдана къамел дехьа, Дела реза ху. Амин, вассалам. ХӀинца общий цхьа итог вай подбить дича, хьалхалерниг, кху хенниг боьха муха дара, кхерам муха бара аьлча, цу хенахь муха яра и, вай оцу хьоле муха далийна, пропаганда, коммунистический пропаганда, ну, иштта хьекъал ю, промывка мозгов, десятилетиями яйина, иштта тӀедалийна дара. Ницкъ сий, Цхьа сийсазлонций, цхьа эрчонций, цхьа яхь-сий дӀадаккхарций дацара иза цу хенахь. Къонахашкахь доьналла дара, яхь яра, милцо валахьанна дуьхьал ваьлла, герз тухуш, дон, тӀекӀел оьккхуьйтуш, дон, лата а леташ, чу уллуш, милцочух. Хьан сий ца дойура цу хенахь милцочух летташ дуй, хьан а вогӀий, дин юрт отцепить йой, пайда боццуш воккхуш, осал а воккхуш, дон, шишан тӀе а хийцош олуш там бацахь, хьан сий ца дойура. Оцу гӀазкхаша вай куьйга, вай нохчийн мотт буьйцучеран куьйга гӀо лаьий тахана, ирча хӀумаш ду тахана вайна тӀехь лелийнарш, лелош дерш а дуй, сийсазлонаш а, яхь дӀаяьккхина, доьналла дӀадаьккхина, цу хенахь, хотя цхьа тайпа арадаьлла, цхьа тукхам арадаьлла, цхьа ирча хӀума дуй лелош долу тахана сийсазло, и сийсазло яцара тахана йолуш йолу. Со велира шуна. В любом случае, вайн билгал долуш дерг хӀун ду? ХӀара нах а вайна, гӀазкхи буй вайна цхьа а дика болх бахьаш, я цу хенахь а ца баьхкина, я хӀинца а ца баьхкина. Церан дуьхьа Ӏалашо чекхъяьлча, вай просто вайн юкъахь цхьаллиг вара цхьа саг ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ олуш а хир вац. Царна луъург нагахь санна чекхдолий, цара арадаьккхинарг. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀокху вашас ма-аллара, я гӀиллакх, я гӀуллакх хир дац. Просто цара вайн да гӀерташ дерг уьш хӀун дахьаш баьхкина бу, нагахь санна шу хаа лууш дуй. Муьлхха а йолу гӀала яц цига дӀа а гӀой, Ставрополь, Ростов, Москва. Цигахь цхьа кӀира даккха. Примерно кӀира ша векӀаш санна вай цигахь хилла ма вуй. ТӀаккха цигахь дерг дойуш ву. И ду-кх цара вайн да гӀертарг. Вот. Цу тӀе кхаччалц а къахьоьгур ду-кх цара, вай цӀа дӀахӀотта. А вай, иншаллахӀ, бусалбачу наха и цаьрга ца хӀоттийта къахьоьгур ду. ТӀаккха хӀара тахана доладелла дац, я вайна тӀехь чекхдер долуш а дац. ХӀара тӀом буй. ТӀаккха хӀокху вашас ма-аллара, хӀинца и тӀом уьш тхан нафсан беза аьлча, ца беза иза. Амма хьан динан гӀоле буй аьлча, хьан динан гӀоле болуш карабо хьуна и тӀом. Хьан дин дегӀан довзийта цуьнан, цо АллахӀ кхерар сов долу хьан, и тӀом дӀабоьдучу хенахь, и хало йолчу хенахь. Цундела, алхьамдулиллахӀ, вайна ца хаьа, вайна дика хӀун ду, я вон хӀун ду. ТӀаккха вайна разница яц, тӀом хилар, ца хилар, уггара вайна коьрта дерг хӀун ду? Вай АллахӀ кхоьруш хилар, АллахӀ реза волчу некъа тӀехь вай хилар ду-кх. ТӀом болуш хуьлийла иза, я боцуш хуьлийла иза. Со вене. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда, Мисала. Абдулвахьид. ХӀинца ахь санна цхьа хаттар дай ас. ХӀинца яханчу заманахь хилла долу вон мел дерг, цигахь хилла долу хьал дийци-кх вай. Вон мел дерг хилла-кх цу хенахь дона. ХӀинца хӀокху вашас аьллачо дийци иза. ТӀаккха хӀинцалерчара ма боху, иштта хьал дара вайгахь, тахана оха дона хьал хийцина, тахана там хьуьжарш ю, хӀара а ду, важа а ду, хиджаб лелайо, Къуръанаш доьзу, маьждигаш до, ва сийна цӀе латайо бохуш дуьйцу тӀаккха. Цунна хӀун эр дара, уьш ма ца дийза. Ну, оцунна, меттан чохь Абу Халица элира моьтту, со цунах тера дерг дара цо аьлларг. Цу хенахь иштта и вон хьал хиллехь, хьо, муха эр ду, сийсазвеш, то есть ахь цхьа, ментах летта кхо цу хенахь, масала, леттахь, хьуна тохахь хан тоха чувуллур вара хьо, но хӀинца санна, хьо сийсазвеш хӀуманаш ца леладора боху цо дуьйна. ХӀинца ахьа, то есть до того, хӀинца багахула и даккха а дуьйна, чӀогӀа, даго ца вуьтуш дуьйна, сийсазалла ма ю хӀинца лелош дуьйна нахана тӀехь. Не, адаман тӀехь деш дерг ца боху ас, общий хьал ду хӀинца. ГӀолехь ду ма боху общий хьал цу хенахь чул а. ТӀаккха и гӀолехь хилар бахьана шаьш ду боху цара. Аса эр ду цунах лаьцна, Ансар, общий хала хӀума дац. Хьажал, масал дала до вай. Масала, ахьа дуьйна 100 этаж цхьа небоскреб хьалаоьттина, масала. Цу хенахь цхьаммо йоьттина иза. Юха раз аьлла, Советский Союзо яйъина полностью небоскреб до основания йохийна-кх, фундамент бен ца юьйш, цхьа этаж ца йитина-кх цара. Юха и Советский Союз дӀа а яьлла, юханехьа нохчаша и 100 этаж хьалаоьттина-кх. Ичкери йолчун масала боху. Юха хӀинца баьхкинарш буй, уьш ша хӀинца полностью и 100 этаж йохае кхиъна бац. Кхетий? Цара 50 этажей йохийна, 50 хӀинца йисана ю. ТӀаккха цара боху хьоьга, оха 50 бен ма ца йохийна боху цара. ТӀаккха атта хӀунда ца Ӏо боху, и хьуна Советский Союзо 100 этажей йоха ма йинера боху, а оха 50 бен ма ца йохийна боху. ТӀаккха атта тӀе боху, тхоьга йисана 50 йохайта боху цара хьоьга. Со элира. Зелим, Ансарс бохуш дерг муха ду хаьий, цхьа жимма кхечу тайпа боху ас. ХӀинца дика ду ахь боху Ичкери йолчу хенахь, там и 100 зданий хьаллийра, 100 этаж хьаллийра боху. Но хӀинца или ладно, короче, и зданиш йоцуш хиллал хан хьаьвцу. Даже Ичкери йолчу хенахь, там ма дора дийча, Ичкери там йолчу хенахь, Кхетий, хастам йоций, аса мин зелимси масал далийна дера боху ас. В общем, хьажал, ас суал это гуду. Ичкери йолчу хенахь, гӀалахь, допустим, хьаьвцу, гӀалахь, допустим, всего 100 маьждиг хиллехь, цара хӀинца 500 маьждиг дина. ГӀалахь, допустим, 10 хьуьжар хиллехь, йоккха 10 хьуьжар хиллехь, цара хӀинца дуьхьал 100 хьуьжар йина. Кхетий? ТӀаккха дин агӀор, то есть дин развивать дан. И муха а далахь цара развивать деш дерг, но суфизм иза ялахь, ну, в общем, дин развивать дан дуьхьал. Дукхох пайда бина ца хуьлу цара боху, сан иштта кхета со ахь бохучунах, Ансар. Пайда бина ца хуьлу цара-м дера ца бара ас хӀинца. Масала, цара шаьш хьадуьйцуш дерг ма дай, церан пропаганда ладоьгӀчий. ХӀинца тахана Дела вац бохуш нах бац, масалан, школашка. Школашка йовлакх лело йиш ю, школашка марха кхаба йиш ю, школашка ламаз дан йиш ю, университеташка, дехьа, сехьа. То есть хьуна динан новкъарло яц, а Советский Союз йолчу хенахь коре ду хьуна хӀуманаш тохаелла, ламаз деш, кхоьруш, ийзалош Ӏийна нах аьлла, иштта къамел дина доккху цара. ТӀаккха цунна ответ муха ду? Цунна ответ динера а хир ду, но нохчийн къоман истори, Кавказ истори хьалаьцча, цуьнан жоп муха хуьлу? ХӀинца давай, ну, самый известный период хьалоцу вай, начало 17 века хир ю-кх иза примерно, шайх Мансур волу хан, конец 16-го, начало 17-го ду моьттуш ву-кх со, со гал ца ваьллехь. Шайх Мансур волу зама хьалоцу вай. Цу хенахь шайх Мансур аравалар бахьана. ГӀазкхашна дуьхьал я хьуьлла казакишна дуьхьал араваьлла ма вац и шайх Мансур. Шайх Мансура къам бехделла, маларш даьржина, азартный играш даьржина къоман юккъехь. Нах байар даьржина, къаьсттина ду хьуна, чӀир йоькъу олуш ду хьуна. Цхьамма цхьаъ вийча, цуьнан ваша вуьйш, там, шича вуьйш, герга тайпана стаг вуьйш, и хӀуманаш даьржина, боьха мер дерг даьржина, цундела вай цу хӀуманна дуьхьал довла деза вай аьлла, походаш дӀа ма йолийний цу заманчохь. И дӀайолийча, иза Кавказехь имам ваьлла аьлла, влияние яьржаш ю цуьнан, Нохчийчуьра араяьлла цуьнан влияние ду хьуна, цу хенахь йолу царский Россия ду-кх вай, цу границашка дӀакхаьчча, цундела и хӀума сацо деза вай аьлла арабевлла бу гӀазкхий, метта Теркал дехьа и хӀорш яра, хӀорш я крепосташ еш цига ду хьуна, заставаш, теркские казаки бохуш долу, даьлла долу хӀума дуй, уьш цига, уьш вахьа а ховшош, тӀаккха хьуьлла ногайский конница яра маца суна иза. Уьш а цига хьан чу а хоьхкуш, дӀаболийна цара и болх. Ткъа и болх дӀаболийначу хенахь, масала, шайх Мансур кхелхинчул тӀаьхьа, дӀавигинчул тӀаьхьа, набахти чу воьллинчул тӀаьхьа, цара дӀадолийний дин запретить дар цу хенахь. Ца долийна дера, хӀунда ца долийна? Цара и потихоньку дӀадолийна ду хӀума. Потихоньку, жим-жим, жим-жим доьдуш дӀадахана ду иза. Нохчий, тӀаккха бытность дӀайоккхуш, нохчашкара герз хьадаккха гӀерташ, нохчий Кавказера къаьмнашкара, имам Кавказа хилла ву-кх иза, шайх Мансур ду. ТӀаьххьара хилла Кавказ имам и ву-кх иза, вайна хууш. Цу заманчохь ду. ТӀаккха герз хьадоккхуш, тӀаккха вовшахкхетар хӀума дохош, тӀаккха кхеташо бохуш долу хӀума дӀадоккхуш, и ша долу хӀума жим-жим, жим-жима болх ма биний цара, сразу дӀадаьккхина дац и. Итоге, цул тӀаьхьа масийтта тӀом хилла, тӀемаш бахбелла, и имам Шемил дӀаваьлча ду хьуна, масийтта имам ваьлла, вплоть до имама Шемиля хьадеана иза цу хенахь. ТӀаккха хьадеанчул тӀаьхьа ерг процесс цара и покорить кавказские народы ду. То есть, кхидолу къаьмнаш санна, оцу царской Россина покорить дина, вай ваххуш, вай куьйга кӀел дерзо лелийна ма дай цара. А покоряются каким способом? Не только физически. Церан дин дӀадоккху, церан быт, самобытность дӀайоккху, церан мехаллаш дӀадоху, полностью массо а хӀуманна тӀе когаш хьокхий, церан бух буй, къоман бух дӀабоккху иза. Матта тӀе а кховду, массо а хӀуманна тӀе кховду уьш. И процесс дӀайоьдуш, получилось так, что ближе к вот 30-м годам, эр ду-кх вайна современности. Ближе к 30-м годам практически хӀинца нохчийн гӀиллакхаш дай, нохчийн Ӏадаташ дай бохуш долу дукха хӀуманаш дуй. Вот в начале 20-х, 30-х годах юкъадевлла ма дай вай къоман юкъе ду. Те же ду, тахана ду, в таком виде, как мы видим, и хелла харш тӀехь ма-дарра дийцча. ТӀаккха и хӀуманаш оцу 30-х годашкахь уже полностью дуй, практически дуй хьуна. Хууш ду-кх вайн, тӀаккха атеисташ бевлла вайн юккъехь дуй хьуна. ТӀаккха дуй хьуна Советский Союз ойла елаш, ну, мила вай, Асланбек Шарипов ваьлла дуй хьуна, хӀунда динарг, муьнада динарг дуй хьуна. Нах и активисташ вайн юккъера нах дӀа а буьгуш, Ӏама а беш, воспитать беш, хьа а бахкуьйтуш, вайн юккъехь дуй хьуна, шуна равнинашкахь атта дахарш хир ду там, чохь хьаделла хи хир ду шу, хӀара хир ду шу бохуш, лаьмнашкахь вай дов лело хала хуьлу дела, вай къаьмнаш дуй хьуна, лаьмнашка вахьдаха а гӀерташ, итоге и вай йийцина йолу Советский Союз юй, хӀинца вай йийцина йолу Советский Союз йолуш, хӀара дара, важа дара, и дара бохуш, вай хӀинца хьадийцина де, цу тӀе хьадалийна цара вай хьал. Вуьш верг вийна, хьуьлла Турци, Иордани, дӀабоьлхуш беш, дӀабахана, шайн дин лардан а, шайн хӀума лардан а дуй хьуна, кӀелхьарволург кӀелхьарваьхна, Гуьржийн агӀор дӀабахана, сослать винарг сослать вина, вуьш верг вийна, вуьш верг висна. Итоге Советский Союз йолуша, дӀа а дохош, оцу вплоть до того, что къам дӀа а дохоша, полностью оцу советский, коммунистический, оцу партийность тӀе ваххайна цара къам. То есть еха процесс хьаеана цара дуй хьуна, столетиями хьадеана цара. И цул тӀаьхьа опять дуй хьуна и нехан кхетам цхьаболу нах АллахӀан къинхетам ма бу оцу къомах дуй хьуна. АллахӀан къинхетам бу. Даже керстанехан махкашкахь, керстанашна юккъахь а бовла дуй хьуна, бакъдерг дӀаолуш, харцонна дуьхьал бовлуш, шайн цхьа а эхартана а, цхьанне хӀуманна сатуьйсуш боцуша, оцу бакъдолчунна тӀе а хӀиттина, шайн гергахь бакъдолчу хӀуманна тӀе а хӀиттина, шайн синош дӀалуш болу нах бовла ма бовлий, альтруисташ хила ма хуьлий. Вот благодаря таким альтруистам вай къам опять же хьалагӀаьттина хӀинца. Опять же дуй хьуна, шайн цхьацца дуй хьуна, Ӏамочо жайна Ӏамийна, Къуръан Ӏамочо Къуръан Ӏамийна, къайлаха Ӏамош, доьшуш, активность хила ма хиллий. И тӀамо самадаьккхина къам, тӀамо более дуй хьуна, и рынок юй, освободить йина, благодаря тому, что вовремя активизировались, вай цӀера дӀабаханца, масалан, Фатхьи цӀа вар, кхиберш цӀа бар, и дин даржийна, и дин дендина, и къам дендина, тӀаккха уже дуй хьуна на сегодняшний день тахана свободно доступный ю, дуй хьуна, Ӏилма Ӏамо вахар, там, чохь Ӏаш ша дин Ӏамадар, бакъдерг дӀаалар, харцонна дуьхьал валар доступный ду. И тахана хӀинца и мажаш йитар, и хьиджабаш цара юьйцуш лелаяр, и цуьнца кхин бороться дан а ца делла, кхин и искоренить дан а ца делла, кхин и дӀадаккха а ца делла, шаьш дӀадолийна цара. Вай бусулба нах а, вай къоман юкъара бусулба нах гӀаччалла дӀахӀиттина болу нах, къахьоьгуш хилла болу нах а, хьалхе дуьйна шайн мажош лелош, шайн ламаз, марха а долуш дуй хьуна, шайн чуьра дуй хьуна зударий дола а деш, шорта нах ма хиллий вай. А хӀорш хӀинцца буьйлабелла дац, хӀорш хӀинцца буьйлабелла дуй хьуна, тӀе йовлакх тилла а хӀинцца буьйлабелла, жимма ранний церан суьрташ гича, хаьа-кх вайна. ТӀаккха хьиджаб тилла а хӀинцца буьйлабелла, маж дӀахеца а хӀинцца буьйлабелла, Къуръан Ӏамо а хӀинцца буьйлабелла, шайн Ӏамочо баккхий ас. И опять же, вот и атрибуташ тахана лаьтташ хиларх, тахана оцу кийрара дӀадаккха буьйлабелла уьш. И тахана и Шайх Мансур волуш хилла йолу период юй, возможно, и период да Шайх Мансур дӀавалар период. Тахана вай къонахий дӀабовлар период тӀе а кхаьчча, цуьнца дуй хьуна къияс еш, сравнить еш, ойла йича, хӀинца опять же цара дӀахьур дерг хӀун ду? Там, Десятилетиями дӀадахьа мега цара иза дуьйна. Иншаллах, церан гӀуллакх хир дац. Опять же, вай къам дуй, вайн юкъе баьржина болу цхьаболу нах хууш ду-кх вайна, и атеисташ хьабаьржи вайн юкъе, боьха мел дерг дуьйцуш дуй хьуна, цхьанне хӀуманах эхь ца хеташ дуй хьуна, цхьанне хӀуманах дуй хьуна хьожа ца йогӀуш болу нах хьабаржар, цара болх бар, уьш публичный бовлар, уьш ша нынешний дуй хьуна, цигахь власти бохуш болу наха шайгахь ницкъ боллушехь нохчийн къам, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, тхан байракх, тхан конституци, мехкан да, чӀич-куч бохуш, уьш бахкашехь цара уьш совца ца бар, и шадерг хӀун ду? Опять же, потихоньку вайн юкъара и дин дӀадаккха, вайн юкъара гӀиллакх дӀадаккха, оьздангалла дӀаяккха. И в конечном итоге бусулба нохчийн къам дӀадаккха, и процесс дӀайоьдуш ю аьлла хета суна. И царна тӀаьхьа Дала мукъалахь гӀуллакх хир дац церан, но тахана хӀара ма дай, тахана важа ма дай, хьалха а хилла эм, хьалха цу маьждигашкахь дискотекаш йина, клубаш йина, чу бежнаш хоьцуш ийна. Иза хьайийр ма ю цара, юха а вай Ӏад ахь кхетий хьо. История повторяется, дуй хьуна. ГӀазкхий хийцалуш бац, церан имперский амбициш дӀайовлуш яц, будь это, дуй хьуна, правящая элита, будь это какие-то либеральная оппозиция, церан хӀумма а хийцалуш ма дац и, массара а, дуй хьуна, имперский амбициш ю. Итоге вай тахана вай къаьхьа де ду, короче, вай ламаз дойту, марха а кхабийта, там, маьждиг сийна бохуш вай. Ӏийна цу хенахь хила тарло уьш. Кхетий хьо? Шу Ӏад Ӏийчхьанний, аша тоьпаш ваьхкичхьанний вайга хӀумма а бохуш, схьа а вацар-кх бохуш, Абургзелим хе баьхна, дуй хьуна. Массаьрга баьхна долуш, Узун-Хьажи баьхна, дуй хьуна, цуьнах имарат кхоьллинчу хенахь. Массаьрга баьхна хӀуманаш ду уьш, дуьхьал биллина уьш. Тахана а уьзза процесс ю. Цундела Къуръан дешийтарх, ламаз дарх, марха кхабарх тамаш бан безаш бац цу наха, дуй хьуна. Цу наха и дайтарх. ХӀунда аьлча хьуьлла тӀехьа дӀадиллинарг хӀун ду ахьа аьлла хаьттича вай прекрасно, дуй хьуна, истори ю-кх вай чу а хьаьвзина, вывод ю, дуй хьуна. Ансар, велира хьо? Велира. Кхин цхьа хӀума а ду хӀинца, ахь дика дийци иза. Оцу дин агӀор цара беш болу болх бац оцу керста наха. Иза уьш ма бу, и дин Ӏамадеш бу уьш. Цунна дуьхьал муха болх бан беза. Тахана хийла вайн оцу Ӏитталла-кх и хӀуманаш. Аэропортехь вогӀуш воьдуш, оцу ФСБшникаш царний, бусалба стаге цара деш хилла долу хеттарш, 2013 годехь тхо дуьххьара Мисре гӀучу хенахь Москвахь, кеман тӀехь дуьсуш лаьтташ дара тхо цара оццул дукха хеттарш деш. Валлахи, АллахӀ мичахь ву бохуш долу хаттар даже ма дира цо. ХӀунда аьлча царна и бохург хӀун ду, царна Ӏамадеш бу бохург ду иза. Дин Ӏамадеш тахана бусалба нахана цхьаболчу даже бусалба вежаршна ца хуучу кепара динах кхетам болуша, боьха хӀуманаш ма ю царна юккъехь шайн Ӏамадеш, цо бу цунна царна дуьхьал болх бан, оцу дин дуьхьал болх бан кхераме тахана цара муха дина, цу хенахь, хьажалахь, иза Ӏуьйчу йолу хенаш чохь кхидерг цхьа ламаз хӀума а ца дойтура. Цу хенахь и ламаз, мархе деш болу нах, уьш царна дуьхьал лаьтташ хуьлуш хилла бу дукхахберш. И ламаз, марха а делча, цхьа бусалба динехь шайн девзаш долу дин лелош хилла болу. И годами уьш а ма бу, естественно, дин Ӏамош. Цара жим-жима и нах уже вай къомах йовсарш эца а оьцуша, цаьрга хуьлуна цхьа. Жим-жим, жим-жима дӀанисдина-кх шайна дезаш долу хьал. Тахана хӀинца хьажал, масалан, хьуьжарш ю олу кхакхара, дазалла деш долу хӀоккхул маьждиг дина, хӀоккхул хьуьжарш ю, хьалха хьуна дина, Къуръан Ӏамадан а хала дара, ламаз дан а хала хиллера бохуш, оцу къамелаца хӀокхара Ӏехош берш цхьа чӀор ду, баккхий нах бу къаьсттина, цу хенахь хилла долуш долу хӀуманца тахана маршо я ма юй, а вукхеран хьан ламазаца доьзна ду и. Масалан, керста наха хьоьца тӀом бар, ца бар, то есть цу хенахь хьоьга ламаз ца дойтура, тахана ламаз дойтуш ду, значит, маршо ю. И маршо ма яц иза. ТӀаккха цара тахана дин Ӏамадина, цара дин Ӏама а дина, царна тахана хеа, ламаз а деш, марха а кхобуш Ӏаш хилча стагга, масалан, и маьждиге воьдуш Ӏад Ӏаш хилчи а, иза проблемане воций. И кхетта уьш. Проблема мичара хьахулуш ю кхетта уьш. И аль-вала валь-бара бохуш долу хӀума шен бусулба стагана тӀехӀоттар, бусулбачу нахана тӀехӀоттар, накъост хилар, мостагӀа хетар бохуш долу хӀуманна тӀедоьгӀна кхетам хуьлий, цу тӀедоьгӀна хьуьжар хуьлий, цу тӀедоьгӀна маьждиг хуьлий, валлахӀи, биллахӀи, цара нисса цхьана дийнахь чохь цу маьждиге болх бойтур ма бац, я цара цу хьуьжаре болх бойтур ма бац. Царна тахана хаьа оцу хьуьжарш чохь дукхах болу нах, хӀетте, алхьамдулиллахӀ, цу чохь бовла, нийса кхетам болуш, Ӏакъидат йолуш, нах Ӏамадеш. Амма основной масса цига дӀахӀиттийна болу хьехархой, куьйгалхой дукхах берш, царна хаьа уьш Ахмат Сила бохуш, охьа а хевшина, хӀокху КадыровгӀеран йовсарш уьш юй. Цара дуьйцуш долу динна цхьа а проблемный хӀума доцу, традиционный ислам бохуш, Путин ша реза ву бохуш долу дин дуй цара дуьйцуш дерг. Хьажалахь, тӀом беш, оцу тӀамаца царна дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, цаьрца мел чӀогӀа мостагӀа ду церан. Церан чурнаш вайна хаьа ма хаьа, мел нах хьийзабина цара, мел нах махках баьхна цара, мел нехан цӀенош дагийна цара, масалан, именно и тӀамаца царна шайна дуьхьал волуш волу стагана. И цундела суна иштта хета, и церан и дин Ӏама а деш, тахана шайна кхерам болуш йолу агӀо. ХӀинца ур-атталла хьалаьцча цхьаболчарна халахета а тарло хӀинца, вайн уллехь йолуш йолу пачхьалкхаш. Цигахь маршо хӀунда ю, хьажалахь, кхузахь ю чӀогӀа цхьа хитрый вариант. ХӀинца вай цӀахь конкретно тӀекъевлина ю гайгаш, то есть салафийча олу вай цунах, допустим, салафизм, ахьлу сунна вал джамаӀа бохуш долу хӀума, то есть бидӀат бидӀат ду ала йиш йолуш. ТӀаккха хьуна лаахь ца лаахь, хьуна и бидӀаташ коча юхкуш доцуш, еарой оршоташ хьоьга ларъе бохуш, хьан коча юхуш стаг воцуш, мовлидаш деша бохуш, хьан коча юхуш стаг воцуш, хьайн луъучу кепара маж лелош. ТӀаккха хьайн маьждиге лелаш, маьждигехь хьан суннатехь болу хьехамаш а беш, Ӏаш ма ю дехьа-сехьа вай республикаш вайн уллехь йолуш йолу. А вай Ӏаш ма дац иштта, вай йиш а ма яц и санна долуш долу хӀума дийца а, суннат дийца а, ахьлу сунна ала а, масалан. Цигахь хӀунда ю иза? То есть цигахь цхьайолу республикашкахь царна хаьа истори дуьйна, цхьа оццул чӀогӀа нахчий чохь берш санна чӀогӀа цхьа массовый къам гӀаьттина, аса ца боху цу юккъахь, оцу къаьмнаш юккъахь, таханлера де кхаччалц къонахой хилла, оцу керстанашна дуьхьал лаьтташ берш хилла, ну, цхьа къам гӀотти, цхьа основной цхьа масса хьала а гӀотти, керстанашна дуьхьал лаьтташ хилла доций хууш, и цунах цара малдина латтош ду цхьайолу меттигаш, цхьайолу республикаш малйина ю, хӀунда аьлча цхьа тӀама царна дуьхьал бийлара царна дукха хилла доцу дела. А вай цӀахь и гӀуллакх тахана цара и дӀамалдича, цу кепара долуш долу, уьш царна хаьа, миччу хенахь искра яьлла мега, искра яьлла, цу тӀера ахьлу сунна вал джамаӀа, джихӀад дан деза, мостагӀчун керстанашна дуьхьал вала веза бохуш долу хӀуманна тӀе кхетам балан кхоьруш, цара хӀара гӀуллакх иштта дӀадоди, иштта дӀа а додуш, цкъа тахана жим-жим, жим-жим цу тӀе болх бина, иштта хӀара Делан мостагӀий цу тӀе биссахьа, уьзза цхьа уже хӀинца-м хӀокхарна а хӀара хӀума дӀамалдан мегар ду, всё, хӀокхаьрга а дийцийта мегар ду аьлла хеташ. Ну, царна тахана а хаьа, алхьамдулиллахӀ, и хӀума дӀамалдан йиш йолуш доций, и политика чаккхе йолуш йоций. Амма царна хаьа, масалан, хьан гӀодаюкъе кхаччалц хьо маж йолуш, хьо лелаш волахь а, масалан, Ахмат Сила бохуш, хӀокху йовсаршна хьеста а луш, кхарна лайкаш тӀе йохуш, хьо лелаш волахь, хьо опасный воций. Хьо мел чӀогӀа маьждиге лелаш вахь, хьо ламаз деш волахь, хьан зуда, масалан, духар, хьиджаб бакъе шайна, хӀокху йовсарш шайн зударшка, шайн йоӀашка тӀедухийтина ма ду и духарш, хӀунда аьлча, иштта цхьа политика, и дин Ӏама а деш, оцу керстанаха дуьхьал, и Цара адам практика, Восстание, Узум-Хьаьжин восстание яра, цу хенахь хилла со гал ца ваьлла, и Мурат кхо леза. ТӀаккха иза адаманна цхьа репресси а йой, цхьа ницкъ бой, и даьхни хьадаха а буьйлалой, масалан, раз, раз олий адам хьалагӀоттах, масалан, цхьа бахьана хуьлу, толчок хуьлу, дукха сов тӀех зулам ма хиллехьа, адам хьалагӀоттий ма хаьа царна. Иза цара дицлуш хир дац, муха дийцча а тахана, тем более современный туда-сюда технологиш, интернет, кхек, хьалха санна цхьа массо а къайламаш ца дуьйцу церан. Ткъа цунах цара тахана вайна тӀехь беш болу болх, и Бахаран цара сан бахар межигаш магдар кхидиг иза политиках цхьа дакъа ду аьлла. Гуш ду иза билггал. ТӀаккха хӀинца цара деш дерг соьга хеттича, до татаршна тӀехь чекхъяьлла меттиг ша ма юй церан. Меттехь репрессеш царна чекх ца яьлла церан ткъо меттиг ю. ТӀаккха а меттехьа деградаци царна чуьра чекхъяьлла, шорта меттиг шу, шорта къаьмнаш исчезнуть дина вообще Россияра. Ткъа иза башкирш, иза татарш, шай полная идентичность яйна, мотт бабайна, гӀуллакх дадайна, керисти бусулби дадайна. Цхьа хӀума а доцуш дуй, хӀин тахана. Цаьрга маре а боьлхуш, цаьрга зударий а баркабо цара. Масалан, бац, иза гӀазкхи. Всё уже свои, как бы. Кхин цхьа 100 шо далахь, уже как национальность россиянаш хир бу уьш. Тахана шаьш татарш буй хаьа царна, мотт ца хаьа. Но, масалан, через 30-40 лет уже окху, тахана болуш болу молодой татаршна, берашна уже шаьш татарш буй хуур дац. Масалан, бах вай. Иза самый церан чекхдаьлларг ду-кх доццийцича. Ткъа тахана аша тидам бича, оцу тӀехь болу санна хета дӀабоьдуш. ТӀаккха, масалан, мотт и акцент яр, тӀаккха и мотт бабар, ду-кх вай цунах. Юха ша къам гӀопал ма дай, ткъа къомо деш ду и гӀуллакх. ТӀаккха боккъал долуш ислам динан цара иштта пресекать деш дан ма дай, Аюбс ма бахара цара, цхьанна а гӀо чекхдолуш цацара. Именно хӀинца сагатдан дезаш дерг, уггаре чӀогӀа соьга хеттича сагатдан дезаш дерг, тахана вайга ламаз ма дойти, марха ма кхобий аьлла дац, вай тахана вайх гӀазкхи ма хилахьара аьлла, оцу хӀуманна сагатдан дезаш ду аьлла хета суна. Вай тӀаьхьийнах гӀазкхи ма хилахьара аьлла дуй. Ткъа оцу хӀуманна цара лелош тайп-тайпана, иштта цхьа медленный политика хуьлий, гӀазкхи чубахкар, царна и туристаш привлекать бар, и меттигаш, новый застройкаш яр, тӀаккха адам вынуждать дар арадала шабашки даха. Иза цхьа меллиг, и цхьа совокупности, цхьа политика шу уьш лелош. Ткъа арахь долуш долу кхо баьхьанца, например, бо ойлича, хӀинца, хӀу олу цунах, цӀахь долуш долу ФСБ Ӏедал, масалан. Царна ца хаьа, ах миллион нохчий арахь Ӏаш вуй, масалан. Царна ца хаьа цаьргахь болуш бу бала. Хаьа дайрах, вуно дика хаьа царна. Уьш, иза а церан Ӏалашо юкъера ду, и адам юха ца дайта, цаьрга а деградировать дина уьш, Европехь болуш европейцаш хир бу, Турцехь берш туркаш хир бу, Иорданехь берш иорданцаш хир бу, Грузехь берш грузинцаш хир бу через 50-100 лет. ТӀаккха тахана вай цхьа Делан къинхетам бой, АллахӀ Дала шен къинхетам бой, вай Иорданехь берш а нохчи бисна, Грузехь берш а нохчи бисна, Турцехь берш а нохчи бисна. Делан къинхетам бу иза, цунаха, а вай, масалан, и царна гӀазкхашна лууш хӀума дац иза тахана, шун цӀанцӀа гур дац шун, цара хьан цӀа дуьйла, маьршо хир ю шун, и адам ша дуьхьар доций вайна хууш ма ду, иза долуш долу низам царна, оха вашо ма-алларе, молодёжь даже, цхьаъ хӀума дина йоцчохь ца лаьа цӀа яха, масалан, бах. Шен мохк ца безаш, нохчи ца безаш, я шен мотт ца безаш бу уьш, бан ма баций уьш? ЦӀахь долуш долу боьха низам довза а девзаш ца боьлху-кх. Цунаха, цу хӀуманаха вай арахь долу къам ду сема хила дезаш, оцу деградацех кхера дезаш. Чохь долуш долу къам ду иштта кхера дезаш, дуй? Ткъа вай идентичность сохранить е, вай мотт сохранить бан, вай дин сохранить, вай Ӏалашо, коьрта Ӏалашонаш хила езаш ю. А иза хила вайн мохк беза. Иза хила вайн низам деза. Вайн межигаший, ламазаший никогда в жизни вайн тоьар дац. Тахана хьо нохчи хила лууш валехьа, хьо бусулба а волуш, хьо саца лууш валехьа, хьуна хьайн мохк беза, хьайн низам деза. Низам ца хилча хьайн хьо хир вац, через 100 лет тебя не будет. Твоего къам не будет, ничего не будет, ты будешь россиянином. Кхетий хьо? Тахана Ахмат Сила олахь, кхана Путин Сила бохур ду ахь. Тахана иза бохуш нах бу, Россия мош бохуш, уже нах бу. А хӀунда ю цара оццул чӀогӀа акцент еш, аша тидам бейша оцу Ахмат Силаний, Россия мошший, Аллах великий, масалан. Кхо хӀума ду хӀинца уже, вай дийцин, Аллах великий, тӀе тоьхна цара тӀехьа. ТӀаккха Россия мошший, Ахмат Силай ду. Гой шуна? И ду иза. То есть адамийн кхетамаш тӀехь болх ма бо, Ахмат Сила тӀехьа школехь бер 20 шарахь хьалакхуьу. Масалан, университет, школа, массо а церан хӀунехь динкаш, массо а метте нуьцкъара бохуьйтуш. Цхьа образование, цхьа хӀума яц, чисто гинё, цара быдло ярхьама. Лелош хӀуманаш ду. Цу хӀуманах сагатдан дезаш ду вай. А иза уже кхетта царна, то есть дела, яш дуккха ма яций, царна, масалан, мӀаьрг кхетта, масалан, дуй, нохчашкара. Дуккха яц царна иза хила. А уьш Ӏодал уьш ма баций, цара болх бо. Яш хӀинца а метта бахкеш ма бац, уже 20 век, 21 век уже. Цундела цара развиваться до хуьйцу политика, дӀа озо, схьа озо рычаг ду, чтобы тӀигал ца далийта юха а. Цундела нохчий царна хаа перетянуть ма биннехьа, эккхаш Ӏеда Ӏадат долуш буй. ТӀаккха цара тахана соьга хаьттича, цара беш болу болх деградацин тӀе болх, акцентин болх беш бу. А иза цу тӀехь церан гӀуллакх хилла ма сайтанций. Цунах вай чӀогӀа сагатдан деза, цунна сема хила деза, цу дуьхьа болх бан беза. Цундела вайн паргӀато еза. ПаргӀато ца хилча, вайга цу тӀехь болх балар бац вай къоман тӀехь. Со велаш. Сайд-Ӏали иза бах, ламазаш дарх, мархаш кхабарх кхачаме дац, ша долу бусулба дин иза дац цкъа делахь. ХӀинца цара хӀун боху? Ламаз ца дойтучуьнга хьажал даккхий маьждигаш. Амма Ӏайдина дуьхьал цхьа а дош ма ала, ши пӀелг беллал йолу батт юй и дӀа а къевлина Ӏад Ӏийчарна бохуш, даим и ду-кх цара дуьйцуш. А до Наурехь оцу мечикано бага ечу хенахь цуьнга са волу акхара, и санна йолчуьнга са волу. Дуккха адам арадоьхкуш ду, шайн ма-хуьллу цӀахь маршо яц цунна, шайн ма-луъу дӀагӀош ву, я вуьйш, я чувуллуш, я дӀавохуьйтуш. Аса метта оццул халкъ чудалош ду. Ткъа цул тӀаьхьа и маьждигаш оьшур дац оцу нахана, са оьшуш дер ду иза. Маьждигаш тахана дахь, иза политикан дӀахьош мур бу кхеран, жим-жим гӀулчаш йохуш. Вайн дуьхьа деш дац иза. ТӀаьххьарий зогӀу, Абу Халид аьллачунна тӀаьххьара чекхволуш аьлларг дац и хӀума. Иза муха эр дара шуьга, хаза нехан санна чӀогӀа хала а ду и, юха-юха дийца а. И цкъа бен хилла ма дац, цхьа хӀора дийна хуьлуш санна, и вай ваьш дийцча, вайна ваьш деш зе ду вай. Вай цунах кхетахьарий, оцу мостагӀчунна гӀо а ца деш, и хӀумаш дуьйцуш. Масала, суьйре чохь дӀо Москвахь цхьа швабра еш цхьа кӀант хьийзийра цара оцу боьхачу хӀумаш. Оцу суьйраш-м ца дуьйцу и, швабраш вайн махкахь насиловать беш бохуш. Цара-м ца дуьйцу цхьа блогерша. ХӀунда аьлча шайна зе дуй хаьа царна, шайн сий дуй хаьа царна дойуш дерг. ХӀокху блогершка вайн бу бохучаьрга даимана аса къуьйсуш дерг и ма дай. Оцу вайн мостагӀчу гӀо ма дейша, шу цаьрца дацахь. Ма де вай гӀо, вай далуш дерг де вай царна дуьхьал. Вай къамелаца а, вай дашца а дуьйгӀна вай. Ларлуш ца хилча, царна оьшург хуьлу-кх хьуна. Массанхьа дуьйцуш, дуьйцуш, дуьйцуш дуьйгӀна, хӀара дуьне ма-дда яржийна цхьа роликаш. ХӀара деш ду, хӀара деш ду, хӀара деш ду. Ирча мел долу хӀумаш дуьйцуш. Цхьазза бен хилла доцург. Со велира шуна. ТӀаккха Муслимс и мотт аьлча дагадеара сан. Хьуьжа, оцу вай цӀахь даьржира цхьана юккъехь, цхьа, муха эр дара. Цхьа дош даьржира. Мотт дика бац, дика тоха а ца хаьа суна, дика хьакха а ца хаьа суна бохуш. Цхьа балхара дӀаваьккхина, цхьа кхечу нах кхин хилла аьлча, олуш дара-кх, дӀа хӀунда ваьккхина аьлча, мотт дика бац аьлла дӀаваьккхина, дика тоха ца хаьа кхунна, дика хьакха ца хаьа кхунна аьлла. Иштта хӀинца оха Сайд-Ӏалис бохуш дерг, иза хӀинца кегийчарна и ца кхета, и царна, церан оцу жимачун хилуш йолу шен цхьа синкхетам буй, оцунах тамаш бийр бу ас. Царна даже воккхачул гӀолехь кхета деза аьлла хета суна, цхьа цӀий чехкий хӀума, цхьа сиха, цхьа цӀена дерг хьагича тӀаьхьахӀуттуш ма хуьлу жима саг. ТӀаккха тахана ю аьлла а го суна и цӀахь вай санна йолу молодёжь. Именно вай шайша охьатаӀо гӀерташ буй ган а гуш. Сайд-Ӏалис ша ма-дарра иштта полла и картина хьадилли, делахь вукхарна шайна цара беш болу ницкъ буй, и ган а гуш, ша-м хир вац со кхунна реза алий. Иштта царна еш дуьхьало ю шуна оцу арабовлуш берш а цӀера. Со цӀера араваьлла масех шо ду, делахь цӀахь волчу хенахь ас тидам бина цунна. Оцу кегийчу нехан. ХӀинца хӀокху Зеллахус элира-кх ша балхахь волчу хенахь иштта дара аьлла. Цо дийцинчу оцу цхьадолу хӀуманна ара ша мел а даржехь волу дела, кхунна цхьа начальник участка, кхий ган а гуш, царна юкъе цара хьан олуш дерг дукхо хьалаьцна а хила мега кхо, валлаху аӀлам. Делахь молодёжь цара чӀогӀа гонять еш яра цу хенахь. ХӀинца сайна тӀе хӀоттаделлиг эр ду-кх ас, со цхьа Ӏедал белхашкахь аьлла цхьа хуьлу цхьа гражданский белхаш. Цигахь вара со, юха цига и белхаш дита а дитина, хӀара динах кхетам хилча, делахь, сан хьанал агӀо цхьанна связано оцу муха бийр бара теша аьлла, цхьана охране вахана со. Да, юха сайн буьйсанна Къуръан Ӏамош охран болх бийр бу аса аьлла. Даже масал дуьйцуш ву шуна со, бехк ма белла шуна, дехулахь, кхечу иштта дисна дела, мелла иштта хьадаржош, цунах дагадеъча хьадийцале со. ТӀаккха цхьа шиъ буьйса яьккхина цигахь, хе деш. Юха цхьа главный хьаькамаш эр ду-кх, абсолютно оцу объекте бахка безаш бац-кх уьш. Гражданский объект ма ю. Хьаккхий уьш боху цига. ТӀаккха цара буьйсанна хьан тӀе а хӀиттий, буьйсанна тӀаккха со вижина вац, сайн Къуръан доьшуш, иштта цхьа Ӏама гӀеш, таджвид дий аьлла, сайн тасавелла волла хан ю-кх и. ТӀаккха со-м застать ца векха, врасплох ду. ТӀаккха соьга боху, да, иштта нормально, дика, сен муха гӀуллакхана да, хьан шайн шо кхул хьалха баьхкинера цхьа хьенехь динчий хӀоккхий хьан. Цу хенахь цхьа кхинарг вара кхузахь, хӀинца дӀаваьккхинехь хезна хир ду кхунна, боху соьга, хезна суна, боху соьга. ТӀаккха иштта вижина а карийна шайна. ТӀаккха шаьш чу а иккхина цунна, цхьа хӀунехь дина дина шаьш, тоха а тоьхна, хьала а эккхийтина шаьш, юха дена а тоьхна шаьш цунна. Аьлла, иштта цхьа чӀогӀа шаьш ирча муха веккхар дийцира соьга. Балха тӀехь вижина висина. И вижина висина, цига нахана хуьлуш я цхьа доккха зе хуьлуш меттиг яц иза. Даже хилча а, цхьа хӀума хилча а, адамига, оцу бухахь висчуьнга шега дӀатакхалур долуш хӀума ду и цигахь хилларг дуй. Цхьа катастрофа хир йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха акхара оцу нохчичунна тӀехь динарг онда хӀума ду-кх. СубхьаналлахӀ, цецваьлла со цунна, тӀаккха хӀорш баккхий а болуш, цхьа пацанаш бац дуй, просто хьан тӀе стечкина а ваьлла, цхьа сетташ вина а вац иза, цхьа понтануться дан гӀерташ. Ну, соьга доллу реальность хьагайти кхо. Шаьш иштта дира кхуза хьал хиллачунна. ТӀаккха хьо-м шега аьлла, иштта Къуръан доьшуш, иштта ву боху, да, иштта полный вперёд, иштта хьо иштта дальше дӀавоьдахьа, кхин йолу объект хьоьга хьалур ю хьуна бохуш санна къамел дира цо соьга. И а дина дӀаваха. Цул тӀаьхьа юха шолгӀа шина Ӏуьйранна цигахь хилла хьал муха дара аьлла, хетти аса цуьнга. Юха и ша суна представление санна, оцу дийнахь хьавогӀу и накъост цига. И кхара дӀаваьккхинарг вуй иза. Шен цхьа гергарчу зуда а хуьлу, цуьнан царна цхьа кхин а хуьлу. И хьа а вагӀий, и директор волчу боьлху уьш. Оцу чохь цхьа къамел дай цара, юха церан цхьа охрана, кхечеран цхьа охрана хьан тӀе а ягӀий цигахьа. Веддаш ца валийча цара, етта а еш цу чуьра. Цуьнца цхьа зуда а йогӀу йоккха саг. Цхьа кхин а ду, кхин а ду. И мел верг цара мел верг тӀехӀоьттича, гражданский берш юккъехӀоьттича а ца ларош, ведда кӀелхьарвели и цигара. Цара тӀехь етта а еча. ТӀаккха со-м хьала а вахий, кхин балхахь ца Ӏий цигахь. Со-м и сурт суна хьалха ца хилла, уже Ӏийр волуш вац. И хьал хьайга хьааьлча, вижина виссинчунна и до хьуна аьлча, муха бийр бу цигахь болх? Буьйсанна-м уггар къонахий ламазашна а буьйсанна буьсуш ма хилий, сам ца бовлуш. Хьанна тӀехӀотталуш хӀума дай иза? ТӀаккха вижина виссинчунна хӀара хьал дича, дена а деча, субхьаналлахӀ, хӀорш хӀун нах бу бакъ аьлла, со-м дӀаваха цигара, хӀа? Юха цхьа хан яьлла, цхьа кхечу нах вахана со. Цигахь мастер ву, кхин верг ву, цаьрца къамел дина, стройка ю хӀара. Хьалаеш цхьа девяти-десятиэтажный хьалоьттина а ю. Цаьрга вистхилла ас. Цара нормально меттиг хир ю хьуна эли. ТӀаккха юха собар деш цаьрга, бухахь хӀун хьал ду бӀаьрг тухуш Ӏаш юккъехьа, молодёжиг вистхили со, тӀаккха динний даа хьа леладан ламаз проблема-м ца хуьлу дайти аьлча, да, ламаз-м дайта хьуна, чӀогӀа напрягаш ю хьуна, элира цо, срокаш ю-кх даиман етташ. ХӀокхуьнан дан деза, хӀокхуьнан дан деза. Даже ахь 10 сахьтехь болх бича, йоккха объём ю хьо ларор воцуш. Цундела и йолу молодёжь гуш ю суна, истощённый ю морально. Цара массара бохург ду, шина-кхаа баттахь болх а бина, сом яьккхина, цул тӀаьхьа хьенехь динарг шен билет хӀума эца Россия ваха, кхечанхьа ваха дагахь ву ша цхьаъ. Вукхо жима вовшах а тоьхна, такси эцна, такси тӀе гӀур вара ша бохуш важа. Цхьа а вац царех, дальше болх а бина, ша юха каменщик хилла, ша сварщик хилла, инженер хилла бохуш цхьа планаш тоьхна, шен кхечу къаьмнаш муха ду гоьндахь даже суьйли кхинаш санна шайн на перспективу хьабаьхкина бац Ӏама. Мелла катоха гӀерташ ву, хӀокхара болх бан хала долу дела. Иштта напрягаш ю хьуна, ма-дарра ца дийци кхара. ТӀаккха юха сан цхьа жимма вист хилча цунах, делахь иштта хьуна ма ловво, хьан Къуръан доьшуш, кхин а доьшуш, эттехь хир дац хьуна, боху цо. Хала хир ду хьуна, болх балур бац хьуна, и начальникаш хӀинца хьоьца кӀеда берш, иштта хьо дӀаваханчу, хьо болх бан араваьллачул тӀаьхьа, иштта хир бац хьуна, боху. ТӀаккха цхьа ши сахьт даьлла-кх со цигахь царна де хьожуш волуш. Юха суна цига хӀумма а ца ги, кхин керла дальше хьожур ву-кх со аьлла, цхьа начальник участкаца хьаван везаш вара и цигахь. И хьавеа-кх. Цо чӀогӀа салам делла, мера а кхетта, хьо-м ханна воккха а ву, дӀавала, делахь хьоьга, хьо-м жима Ӏийна вай дальше, иштта хьо молодёжиг хьажа а хьожуш хилахь, иштта, типа, царна тӀехь старший а хӀоттош, иштта возможность ю хьуна, цхьа а проблема яц хьуна, Вай хьуна для начала, хьуна гӀолехь меттиг лур ю хьуна аьлла. Йо, ас мели, йо, на начальника метить деш ву бохуш, проблема ма елахь суна боху. Сан йийр яц, иштта-м ша хӀара даржа диттан дальше дӀавур волуш ву бохуш. Къамел деш лаьтташ юккъехьа, хьол, обедна хан ю и. Цхьана буьххьа, цхьа балкон тӀе цхьа ара а валий, оцу балкон тӀехьа иштта цхьа ухӀума ю йиллина, оцу у тӀе дӀавуьжу-кх и. Лакхахь тӀехь. Хьала а хьаьжча, суна ги и, субханаллахӀ, хьажа, хьажа, цхьанахь чукхетахь, ма боккха сингаттам бу аьлла, хьуна сагатдо-кх ахь, жима сагах. Ма майра вара аьлла, дагадогӀу хьуна цхьаъ шолгӀа цунна кхераме долу дела. И дага а деана, со хьалахьаьжча цига, ас я тамаш беш цхьаъ аьлла, со хьалахьаьжча дела, хьалахьаьжча рукхара. Хьалахьаьжча, хӀокхунна ган а гина, хӀокху начальникна, цхьа вон мохь туьйхи цо цуьнга. Оцу гондахь хӀинца цхьа зударий хилча, боху, ша хӀинца воккха ву аьлла ву суна, цул-м цхьа иттех шу воккха хила мегаш ву со, цу гӀайна. Иза у лет 30, за 30 ду, со кхин а воккха ву цул. 40-м хир дац цу гӀайна ӀагӀитара. Суна алгӀа, суна товш хета декхар доцуш, агӀор цхьа вон мохь туьйхи цо. Юха уллерчуьнга бага туьйхи цо, и ахь цу тӀе хӀунда валийтина аьлла. Юха дӀаваккха цигара аьлла. Юха цхьа хеца а велла, иза кхин а мохь битти цо цигахь. Сан Дела вазвар со цигахь хилла, цхьана агӀор хьалзайн, девзина дика а хеташ. Вукху агӀорца ма хилла валара со кхузахь. ХӀинца хӀокху накъостий, оцу бага корта вон йиш яц хьуна, дан хӀун тӀера дара аьлла, юха нийса а дацара. Кхерам болуш долу хӀума а дохуна хилларг аьлла. Юха дӀавалаш чӀогӀа ма тоха аьлла, иштта цхьа хӀума-м элира ас цигахь, и бага. И аьлла юха, да, ас аьллачунна реза а ца хилла, и дехьавели, кхин соьга хьо вогӀур вац, цо а ца эли, аса а ца эли, цига ара а ваьлла, хьавеа со. Цул тӀаьхьа кхин а хилла меттигаш, вежарий. Валлахи, оцу цӀахь ерг именно шайн кера баьхкина берш буй, уьш ма-хуьллу и деградаци бу, охьатаӀабар, ламат беш. Хьан кхин дан хӀума доций а хууш, шен дан хӀума доцург бен оцу стройке ца вений а хууш хьийзош бу. Каменщик, главный каменщик ву, цуьнца пхи-ялх подсобник ву, оцу пхи-ялх подсобник, цо ма-дарра ахча дӀалуш дац шуна цигахь. Царна доькъуш ду цхьа кӀеззиг, цхьаболчунна дукхахьо ло, вукхунна кӀезгахьо ло. Хьалех дӀавала олу, кхин деха а доца а дац. И санна берш дуккха а бу али. ТӀаккха шина-кхаа баттана хьан бохуш берш хуьлу. Цхьа шайн вовшахкхетта бригада елахь, церан а хуьлу. Ну, валлахӀи, дукхах берш, хӀинца хӀокху Зелимхас ма-аллара, шайн цхьа специальность ерш, ма-хуьллу шайн бригада вовшах а тоьхна, частный белхаш дан гӀерташ, я иштта шайн цхьа вевзаш волу мастер, цхьа начальник вуй, оцо шайна бага еттар йоцучуьнга, цига а вахана, цуьнца болх бан гӀерташ, иштта дӀатасабелла, иштта бригадаш ю, оцу юкъе нисвелли, цига нормально дӀавоьду. Ца нисвелли, иштта и мел ю унижениш, оцу дӀа мел йиттинчарна хууш ду цаьрца отношени иштта хила езий. Иштта и нах охьатаьӀо безий. Уьш гонять бан безий ахь ца бохьа, хьайн болх хьуна, хьалха, политический хьо кхетам хила вац хьо аьлла, дальше хьан карьера хир йоций хаьа сан, иштта хила везаш ву-кх цигахь. Нахаца оьхьаза вуьйлуш, сийсаза вуьйлуш, тӀаккха хьала а волий, шен балха вуьсий. Юха царна шайна тӀехь вукхара до бохуш дерг, иза вай дуьйцур дац, царна тӀехь иза ду кхеча деш, масала. И так, по возрастающей ду. Цунах, ю, оцу цӀахь молодёжь болх бан юьтуш яц, шайн гӀуллакх дан юьтуш яц, иштта хьийзош бен. Цунах дукхахберш Россия боьлху, дӀа а хьа а боьлху. Амма бепиг ца даккхал, гӀело луьй аьлча, кху тӀехь Зелимхас бу яц де, цигахь яц, оцу любойчуьнга бепиг даккхало цигахь шен. Болх бина, чохь даже бежана хӀума лелийна, агӀо ело цигахь. Меций сагӀа доьхуш шен хуьлийла вообще дац нохчашкахь, и товш а дац, оцу тӀе шен хьал далийта. ТӀаккха, дӀаваха карьера аьлла, я Ӏилма хьаэца аьлла, и меттигаш юй аьлча, яц, и наци царна хаза тӀулгаш хьала а дина, цул тӀаьхьа шайна дӀахохкуш наци еза сан ма-дарра аьлча, шайша бохучунна тӀе а йогӀур йолуш, шайша аьлларг дийр а долуш. Хьекъал, кхетам а болуш, говзал йолуш йолу, образованный йолуш йолу наци, уже наци хуьлу, царна уже отдельно шайн независимость езало, царна шайн дайш хиллиг, шайн дин тӀехь хиллиг, воккхул юха шайна юкъахь авторитеташ хьалабовла, тӀаккха ас со алий шайна тӀехь го боккху цара, чӀагӀло царна. И дӀадаккха, и го дӀабохаба, и шайх дӀаэба, и болх цара, иза вай бухарчара дина дуй аьлча, дац де, вай бухарчий мича хир ду оццул хьекъал, кхетам. Ши хьал дина да, хьал дина да, хьайогӀуш институташ, шайн хӀу чекхдолу, хӀу чекх ца долу, хӀокху къомаца даьллиг, хӀокхуьнца ца долий а хууш. Вай коьртара а лаьцна, вай охьатаьӀча, уллийнаш охьатаӀа дуй хууш, вай масал а лаьцна, олу-кх для битья аьлла. Иштта назначить дина ду цара, но, алхьамдулиллахӀ, хилам царна нийса бӀостанехьа хуьлуш ду. ХӀара къам Дала мукъалахь царна къарлуш ма дац, я цара бохучу аьлла, хӀо сийсаз а хилла, оцу тӀулгех Ӏеха а делла, шен зударий дӀа а хецна, уьш оцу Иванашах тар а белла, охьаховшур бу, сан Дала мукъалахь ховшур бац. ВаллахӀи, го суна оцу вай молодёжигахь хила шорта хьекъал, кхетам ма го, хийла хӀуманна сатухуш ма го. Со цӀахь волчу хенахь маьждиг чу богӀуш цхьаболу кегий нах бора суна, цаьрга иза мажош тӀехула царна мел хилча хилла йолу проблема. Ас дӀа ца яьккхира цо вайн, но суна воккхох волу дела, наггахь бен со дӀа ца воьду дела, сайн аттох чекхдолар. Ахь оцу кегийчу нахах ахь дӀаяьккхича, медицинский маска юй, цу хенахь лелош яцара шуна, это 15-й, 16-й год ду-кх. И медицинский масканаш юхий лелар цхьаболу вежарий. И шайн дӀаяьккхина товш ца хеташ. 22, 3 кегийнаш. Суна хьалха со волчу баьхкича, маьждиг чу баьхкича, медицинский маска, хӀун хилла, шелна ца велла бохуш. Аса иштта приход тухуш дуй. ТӀаккха важа хаьа суна, цуьнан маж цара цхьа рейдаш тӀе а нисбелла, маьждигашкахь рейдаш яьй, хууш ду-кх, таблеткаш дӀа а йитте, араболчийн, мажош йолчийн дӀа а йохуш, хӀумаш лелайна цара дукха. Даже РОВД-ш чу дӀабигна ца Ӏаш, таблетки, оцу таблеткаш чу а бахе, цу чохь станокаш хьоькхуш. Кегайра цара вай молодёжь тӀехь. ТӀаккха цу хенахь ца къарбелира. ТӀаккха оцу цаьргахь дуьйлуш долу хӀуманаш царна шайна хала делахь цара сатохар. Юха цул тӀаьхьа жима хан ма яьллехь, юха а церан хьалайолуш хилар. Чохь шайн девешас, кхечара хьалха динарг ца тоьа хьуна бохуш, лаьттачохь уьш къарлуш ца хилар. Я постехь уьш саца ма биннехь, оцу постехь, оцу меттехь царна поворотник хӀунда ца латайра, важа хӀунда ца латайра аьлча, цаьрга ваша хӀун яхьниг латор ю хьуна ша, эрда хили, ваша хили, ягнера, я шен ца хаьара хьуна бохуш, царна ала дезачу агӀора шайга дӀавахийта, шайн чекхдолуш хӀинца такси тӀехь, со пассажир волуш, цхьа таксист тиъш чу хиъча, гина-кх суна цара деш къамел. Юха дехьа ма ваьллехь, чӀург хьовзаяь, обочин тӀехь чӀург хьовзаяь, именно цигахь тӀулг хӀума дика кхуссу дела. Иштта царна ша реза воцуш, иштта кӀиъ таӀош дӀалелаш, и молодёжь юй, 21, 2, 3, уьш гина суна вайн цӀахь. ВаллахӀи, цундела вай, иншааллахӀ, вай гӀуллакх болх дӀабаьххьинчхьана, вай тӀаьхье яйна тӀаьхье яц шуна, иншааллахӀ. Делан кхидӀа ду вай гӀуллакх. Даш едал Дела вай. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик, жазакаллаху хайран, ваша. Хаза эли, дика эли. АллахӀ реза хуьлда массарна. Мел окху чохь Ӏемина долуш, эмоционально, либо чӀогӀа дуьйцу, цундела со новкъа хета, со эса цхьа кӀеда хазар ца дийца, кӀеда хаза дийца къам ду вай, къам хаза кӀеда дуьйцуш цхьа, гуттар цхьа меттах даха оьшуш, иштта цхьа хьалкего оьшуш хьал дац вай, иншааллахӀ. Цхьа яхьъя бийхий, арабахий дуй, хаза кӀеда вай дӀакхетош хилчхьана Дала мукъалахь, дӀалаца хаза хьалкхиъна хьадогӀуш чӀогӀа ду, иншааллахӀ. Шога ала, кӀеда эр ду, проблема яц хьуна. Иштта хила дийш ду яра, шога олучу шога олуш, кӀеда олучу кӀеда олуш. Иштта цхьа тара дӀа нисса ди, цхьа ма дӀа нисло кхерш, ши метта. И дика белира вана. Соьга иштта цхьацца аьлча ас олу, собар де, цхьаммо шен цхьа политика агӀор дуьйцу, цхьаммо торговля шен хуучу агӀор дуьйцу. Со хилайтахь хьо дин тӀехь иштта хӀокху кепара дуьйцург. Со хилайтахь цхьа хьан кхиниг вуй со иштта дуьйцург аьлла. Вац, да, со хилайтахь со хьан иштта хьехар деш аьлла. Да, наггахь бен вай дист хуьлуш ца хилча аьлла дуй. Нийса ду, нийса ду. АллахӀ реза хуьлийла. Дела реза шу массарна. Иштта молодёжь кху кхетар болуш бу вай Делахь, валлахӀи, АллахӀ дуьхьа беза суна хӀара нохчий, кхера именно и къар ца балар дуй, шайн цӀий царна кхуьнан хила хилар. ВаллахӀи, со цхьаъ ву аьлла ца боху ас, но и 13 де чу долчу хенахь, оцу НКВДшникаш тӀехь динарг хаа ма хиънехь, сан Дела вазвар цу хенахь дуьйна безабелла ма бац суна уьш, и гӀазкхий. Со школе отличник вара, хӀун яхь динарг вара, уьш цхьа пионер волуш, со дӀавур ву аьлча хенахь, амма хьо комсомол вала веза аьлча, Дела вац аьлча, хӀун, ХӀа-хӀа. ХӀунда тхан да, аьлча, гергара нах цхьацца дӀабевлла да волуш вара тхан, суна и дӀабовлар девзара. ТӀаккха, хӀинца ма-дарра аьлча, тхан нана йоцуш хан яра цу хенахь. ТӀаккха тхан нана ялсанехь ю бохуш Ӏийна со, Дела волчохь. Жима волчу дуьйна да. ХӀокхара хӀун боху, хӀокхара Дела вац ала боху. Хьан мел долу хӀума доха ма до хӀокхара да. Муха ас Дела? Хьо Дела реза а хилийтина, хьайн нана йолчу хьо ялсане дӀаваха хьаьжча, хӀара Дела вац бо, аса-м эр дац, олу ахь. Юха кхечаьрга а го хьуна иштта понимание, кхетам, ша-ша эр дац бохуш. ТӀаккха хӀинца а вайна юкъахь хьалакхуьуш чкъор хӀокху хьалле хьаьжжина цара ца аларх, хӀинца дерг чӀогӀа луьра хьал ду кхузахь дерг, чуьра массо а агӀор. Но церан дагахь и кхетамаш буй аьлча, бу. Дала мукъалахь бу. Цунах даже со санначунах, кхечунах, воккхачуьнца воккха хила, жимачуьнца жима хила, цхьа шогачуьнца, кӀедачуьнца лела а хууш, цхьа хаза кхетамаш болуш, вай хӀара къам долу дела, цунах ма лаьцний цара вай юьхьанца цхьа. ХӀорш уничтожить бинчохь, хӀорш цхьа прототипаш санна, кхидӀа берш-м атта хир бара вайна аьлла. Хьол шул чӀогӀачарна хӀара дина шуна, гой шуна аьлла, масал хӀотто гӀерташ. Ла хила, иншааллах. Вайн хеташ де хала а долуш, цул тӀаьхьа вайн дика дерг хир дуй, Алла аьлла, аяташкахь ма-эллара, вайн хала хетахь дика хила йиш йолуш ду-кх вайн. Иштта хилла вайн, Дала мукъалахь, хьолла хӀокхунах хир ду вайн иштта, хала дала тӀаьхьа дика хир ю вайн, иншааллах. Шайн болх бе дика дийца аса. Сайд-Ӏали. Айва. ДуӀа хӀума дан дӀаязъе ахь? Абдулла, ца яза вуй? ХӀа, хӀа. Да, кху тӀехь тоам ма бигина ду, иншалла, кхо сахьт дӀадаьлла вай. Ткъа вай вукху кӀирнахьа вай низамехь ма йира. Иншалла, дӀахьур ю вай эфир тахана. Вай Ӏийд доллушехьа, юкъе ца ялийта, вай дистхуьлуш, вистхуьлуш, вистхуьлучу иштта хӀума дийр ду аьлла хьайиллинера. Алла реза хуьлийла шуна, Дала шен дуьхьа дойла вистхуьлург, мел верг, Дала сагӀа дойла. ТӀаккха сийлахьчу Аллах Дала декъал дойла, сийлахьчу Аллах Дала вайна тӀаьхье беркате йойла, сийлахьчу Аллах Дала беркат дахьаш, беркат оьцуш, сийлахьчу Аллах Дала вай Ӏибадат къобалдеш, беана а, бахана а хуьлу кхин бутт. ТӀаккха кху тӀехь вай, иншаллах, тахана тоам бийр бу. Алла реза хуьлийла шуна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.